Langa ia le va au manu. Ai whawhao le va au mala. Awa ua tō i tua a polima. Ua tino le soifua. Ua mawai atu le atuava ma le atuvasa. Tātou whtapa i le langi e mamā ma le soifua maua. I le whai ungo le nei masina lan piniki. Le masina lona se fulu le tausanga. I le alofa ma le anga le leo le atua. Ua mapua i nei whalamatu. Ma ua e tia i tonga mawhana. Ua tau le tō wha sa ili. Awa ua o ngatasi le futia ma le umele. Wala lango whaatasi le alofa o le atua. Ma o tātou manao. Wa afuai o na tua lunga le aso. Malo afua malo ua maua le alofa o le atua. Awa o le o tātou to e whailoa i le asalo na 5 Oktoba. Aso tau se fu maltasi lua whailua tasi. Tālofa lava. Ma o te Samoa vi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa o atu peiti wia li sini au se talia. Ma alua male kou whamo waru te si mali oiwa whate si mali tolu. Le o nanga lo tautua ina se tātou malo whapelepele o Samoa fitua so le vaiaso. Lua se furwhai tū la. Te whafonga i tala i me o lo tupu i Samoa le a tupu tau tupu. A o vi ingo le atua so i fuepe o na langi ina li telo au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se Italia. E whatalo whatua i au na tofia le atua i so se whatatapua ai. La wafionga pātele mākusi Hazelme. Pātele pa io le tu ai nga sa umalaba. Ai mai sen mawalungo le ekalesia katoliko. A fionga le seo le ekalesia metisi le sunga le tau simtanga luenga le ekalesia Liverpool. Reverend Whanguto Malatai ma le presidente le au Sofia Alfani kasa lautele. Sunga i tau simtanga luenga mfalitua. Ai mai sen mawalungo le ekalesia metisi ma lo soifua manuia. Fatalo fai sunga i to ino le ekalesia e whakasama o latou falitua. Sunga i whawhianga inga mfalitua i mai sen mawalungo le ekalesia e whakasa. Sunga i whawhianga inga mfalitua ma le mawalungo le ekalesia AOG i le itu pālangi ma le itu Samoa. Sunga i au na le atua mfalitua ma le mamalo le ekalesia Sofitu i le itu pālangi ma le itu Samoa. Kalesia Emmanuel mo le maua Iova le kalesia Mamona kanana fo kalesia sofatasi. Umai kalesia o ala tua le tapua inga Samoa i le atua le maua suapu. Fatalo fatu le nganga whaaloalo. Malo so i fua manuia e lau sunga visita fale whelava ia mosa ma le whalitua ia vae. Fatalo fafo i le nganga whaaloalo mo o tau umalava i le suafa. Man malo tatoli le whangaloina fo ile tapua inga nei tamama tina malo lo man malo ue Samoa ia salinga suo le taitai au nga luenga fola Reverend Tavita Roma ma le whalitua ia tailua Roma Reverend Sava Iloto ma le whalitua ia Paris de Loto na mula ulusa ma oso pali malo so i fua manuia tina malo lo ia Pevi Tautua ma wese aso faumui longo tai au mulipola fale o manu sava inaya. Malo lava le onsa. Le whangaloina leo sina si o tātou watunu. Oe o lo tapua ia whaiwa o Samoa ia sa uma. Malo le onsa i soifua matua o lo ia i o tau. Malo le onsa i mo i lātou uma o lo fia ngai pia ngasi o tino. Tau mia pia i whalaefo ma le apopusi o tō whanga. Ia whanau naunga. Tangi pia i le atua. Fo i mene malo si ate o tau. Whatalo whailau mai moa mai lunga o penga te whailangi. Whatai fui fie e vea nei po kalame ma wata wha solo. Manuia leo ma wai nātu nu o no sa ilinga manuia mo a inga. Malo so i fua manuia i lau fionga a ngasu tau lasi si haosi. Whatalo whatu fo ia saufa inga kenswo. Lau whitalenga whale ono Filipo ma le tau si a pernise. Fatalo fafo i le hama malo se tātou malo Samoa malana masiofo. Fionga le tui haana, tui maleli whano vale toa so ala uvile lua. Pa ia o ainga ma o lātou tama fo i ma ainga. Leu so ngā pule mtu mua i tu au ma lātou ainga li taima le wa afoti. Mai se tapua inga na i tātou uso le motu sai a sua ma le vai whanua. Fo mai tu langi sa ole msale au mua ma lau niun sai lua. Le fio fatu i to fele ula la au namtasi. Ma upo ia te oile mo tsa.
Tatou por kalame oe mal tu la fono lo fionga sa o le so tele tu fele. Pia foi le sunga ya su avivin tu fele. Titi sa al malo si la futalenga montalo me se pulenga titi sa sunga Kristu ya mes foi la fionga le au pepe. Ma lo la va soi fu manuia. Ko famo fionga atano Crichton fatalo fatu le nganga faaloalo. Fatalo falvainga fa fai el tautua SAMOA. Fionga tai Professor Dr. Afualo luanga lau manusa le wood. Me so tupu mai o le tunu o lo langona nguina le vaeng fa fai. Pa angal maut SAMOA e o lo tapua ia fai vod po kalamine. Lau fionga le usoli. Lau sunga Tuilaepa fai ai mal falitua ia mangamu. Tapua ingal falitua ia ana rosa fa amusu faleonu. Ia mahalo lava le onsa. Fionga al presidente o le Kalesia Katoliko SAMOA e St. Mary's. Fa'alava au palo penese, ia whapea fo ino fualo. Tina matua ia te maseve a pulu wa ai sola tala i tole foa, tama matua ia mana ia ina whale whawhale ono. Whapea fo ile fionga ia ka volu, ma ia toa ma le whale tua ia lusia ma le fualo. To filau ma le whale tua, afa masanga lau fili tafinga sa wao ma le whale tua ia o laitai, semi masera nantun, lino le alino mal faletua ia epi tau pa usa o leonge tamoto mal faletua no uma ake ne se tongia pa uli penesa malaina ti umano la fa o tofite male ainga fa uli male ainga ma lo so ifua manuia vai to vi filemoni filipio male tau si ia pua lango si ata mal faletua roki fale ali i leo tatonga soli afo mai se o to uma lava o e masanin tusi mai wale maua fo isuafa le nganga fa alo ma tau te fatalo fatu mo to uma tapua inga le Kalesia Katoliko SAMOA i ruti hio talenga il fale fitu ya le li o ainga ya li o voli tufunga mal tau sia na tia male no falo le li unga talto falta ulangi ropeti Stuart to le forma le tau sia lo minga talenga ile tau lau niu to fa no fia na uma mana ia fionga ia sula te simale no fualo. Ma lo so i fua manuia, tapua i mai fionga ia tanu ma pepe sopo tafia mali i tonga tuki, male faletua, male no fualo. O lea ua, sifunu minute ua te ainele i Tuilaepa i sini Australia, to uma o ele i ta ua suafa o e fia por kalaminei, ia nganga faalualo mo te SAMOA vi ingo le atua, ma tau te whatalo whatua i anu ia mo o tau umalama. Ia, ma lo foi whatasi mai nei foi fiafi. O le tato o whainga nuenga maasani. Le fio le tato insinia numeratasi a maiko tole afoa. Le fionga i le alosina. Le sunga foi le presidente o le Kalesia Katoliko. Taitaifono o le puleanga Katoliko SAMOA. Fionga ia afualo. A futialo lo tena faleono. Fionga ile ia tole afoa lua moa, tole afoa le lua. Mai fasto tai ma vaipuna. E pue fo ile fionga ia ale alosina mai i oi sale i moa ma Australia. Ia malo ne tangata ainu ili ngano ali tia sa mainaya. Mai sala i lua sa vai. Sapali i sa vai. Solo lufi. Fale hapuna moa. A oli tatu la spese mato te fatalo fatuai. Topa ia mal tō mamalu. Ia ilo nganga faaloalo e. Neia samu ni muli o masina o kitopa. Fatalo fatuai la wa fionga le alo sina. Fiong futialo. Prestene fo i oli Kalesia sikolehat. Me android. Ia alta ita ifono al puleanga SAMOA Katoliko. I me android ne. Ia fapia fo ia lau sengal ka ngalo ale ngol ko ingale fionga telefon fionga telefon ngalo fa ka fa mai do mo telefon le lua ya lau fionga le tapa fa sena ya le tama fa sa le tu malo ya o fionga fo tu ya ana ave au malanga len tu inati ya ton mai pea. Ia alfa ululunga le ainga malosi. Laufutalenga la ulu o tau lau niu. Ia ma laufutalenga fo i tupai fia i roa. Ia al presidente fo i le Kalesia
a Katoliko Samoa i ruti hion nei. Ia whaurulunga fo il pokalame maut Samoa vi ingo le atua. Ma lo lava le soifua manuia, le lua ba se lua. Ia ma se au vavai aku ia o lua se wa whai o lua mwhala velave o lang kam whai mo le aku. Ia ma lo lama le sa ungo le wa whasau sau fo i samwanga i lau sunga lano le malia koa ai nuu. Le tau sala fo i o le tātou polokalama i linga noa sa wainaya. Ia le wa umana e whaaturi ma fo i ma sau tūlanga fo i o pa ia o Samoa i o tūlanga whalupe le koe kauau whanga ingas mako upu. Ia ma loa malele. Lea ua whaafonga Samoa i le ngaka ingei ia whelama kawhale langi o lo mai mo mai ai. Lea whainga luenga le kua kupu fo i maainga. Ia mali mamalu le whali upolu. Ia o lea ua umanga malele fo ia sunga i le tātou tausala le sunga ia i ua mali atoa. Ia o sa upuanga ia masala fo i whapena fo i le kapau whaasinga i le whaao fo i o nei polokalama. Ia tole foa, sa ia tole foa. Ia soifua manguia i lau fionga le kausala. Ma loa le soifua fia la malenganga o pavea fo ngia fia fi sulu mai la makida inga au le sulu mai la. Fafikai ia. Ia o fatalo faku ngai le ngang falalo ia pe fo i lau fionga kapau whaasinga. Fatalo faku fo i lau fionga e. Ma loa le soifua i lau fionga e. Ia ma kawaka i fo i o wangei fuafuanga uma wa whakaoko e lau fionga. Ia walama le kaukoinga o le atunu. I so se mea le ngaka i le kala mai so kako malo. Ia whape fo i le kalesia. Ia whape fo i tala lau ke le peo fo on kako soka i emi Samoa. Ia kaloa ia maulunga pele o ingo le masinga mea kumau pele o soifua. Ia o whakalo whaku le ngau mai, whakalo whaku fo i datali i po le li o Maiko, ia po mahalo fo i o le malamalama. Ia ma whape fo i long kausi o lo kaukoinga si o tātou ala leo ngei ma le kako YouTube. Ia, soifua munguia. Ia, mahalo le sau noe, au whianga lusina futiano. O le te mantua pia mene futiano, ale leia la makaloko. E sao ninga a koa. O le makaloko ro inge. O mkwase se al whenga la makaloko ringa. Ioi, iua, mule ngā kau whara i roa kumu wangaro na ungoa. Au koe whaingoa o le koe inga. O le koe inga o le mea e whinga le e maua nunga nunga e. Ia, o pei o kau whama mainga ia. E nei fo ia sui whaasara laua futia. Ioi, e mo i lava e whakakalafu. O awa wika mo ia. Ia, te manatu ia e pei esta langona awa vai atu sa valvali me lau whionga la rosina. Ia ia langona ia tau peo. Leo sa vali meia tia tatamatu lau al whafunga anga le tino. Me le mana ia imo meo o le memo le finale tamai moa e laka lalo le atuai ia maftanga mamatua ia e peia e dese atali ma se tama e finale pe se whainga avo ia le lawa o matu nai matua ia o vai atu lawa e savalivali me peo o savalivali me sata o bo e se tangata ina le e mawhana ia upu pe foi la le tunanga foi le sunga ia en ia le ngangala ma le tas me taulia lava ia maua pe tātou, le ola man malosi, whapena fo i e, ma whaina whanongolongo ma tātou fitu whae. Ai o manole wala o le atua, ma o malai o upu. E te whiwe, me lo poto, ma lo to mai, ma sou i loa. Ia, e o manole wala o le atua, ia ona. Malola ia lea. Me la lea a olo i te mi whapene. Ia, e whatalofa atu na maru le atunu, whatalofa mai fo i le, pa ia ma le maru le atunu, wa o to tele o tangata. O tangata, o le atua, nofo i whale si nuna nunu fua, ma mea tālofa ato le fua, ma loso i fua, tālofa futialo, tālofa e nu, e whapena tātou, ia tātou maua nā nganga,
Maro so fu la te fa ta lo fa tu i le pokalame ua fa so faina o le maota o Samoa VIIGA o le tu o tangata Samoa ya e le se mau ka konga po fiki po a o le maota o Samoa e iai o na VIIGA e le ala e fata tano foi ma le fionga le profesa ia faro la son mafi o le mau lava na le fionga le profesa ia faro e ilo na taltonunga e fa mai mau mila na i turatasi tata noa ma le mamalo le tunu ulunga le moto Samoa VIIGA le tua o nā e tali tonu i a maua se VIIGA le tua pe a tata noa mai lunga le ia o le VIIGA na fionga le profesa fa pe na foi mele i nei malo soi fufu tialo malo foi soi fu e o fionga le tausala le tatu pokalame sunga inu ya tau fai fa malo i le lofa ma le anga le o le tua e sini man taua i o le mawai atu ma walunga pia lo na anga le i lau fionga le alo sina ya o i lava o le tamama tua o fa tamata fo i e tatu pokalame nei ia fo i lo soifua e ui lava ni tinga soifua matua ia o lo maua pia le tele o le taimi tele le amanoa ma futai mainga mwhanau ia e mes fo i o kalesia ia manu mwhala po te pitonga mes fo i lau fionga i le tapau fasina to le foa ia ma lolo on sa o inga ai ke yang pila lo koe mangero koko koe sa ia fo i le atua le te fo i o ngaluenga o taleni manga waa fa taleni nai fo i lau fionga to le foa ia wa fo i o unanga o le ngata o unanga i tono e kalesia le o unanga fo i malo le tunu ia au tau singa fo i o ahinga matono nuu mafio ang pese la le mo le toi fa talo fa fa alo le malo le tunu leu mai fa ngasa o solo pe al tato por kalame ia se o fo na maua se ava noa tato te mafuta i fo i man tai sili i le fionga i le tai il mai fa fai le ta pipi le sunga ya tu le epa i ne fo ia so ia pese le mo to le malo le tunu
ua sifunu ma le fami no te ua te ai nei le Tuilaepa isini au se talia le viiga o le atua soifua na lagina le ʻaufaipi katoliko mai pai ai savai pe ona outou maimoa ma silasila mai ai malo le atua i lou alofa malo i lou alofa i tagata agasala ia viia le atua faafetai le alofa o le atua ia o loo maua pe tatou ni malosi ma le ola nei ua tatou iai me i le vaiaso i le aso mulimuli o lenei masina o oktopa ia o le masina lanei o oktopa i lua fioga laufioga le alosina pea foʻi laufioga le tapaʻau faasina o le masina nei ese loo alofa i ai Oisot. pauā lea o le masina o le tausaga e tāua ia te au mau ke alofa lava i ai o le masina le oktopa ke lē ia o mea lelei e whanau mai le masina o oktopa. Me leo ke alofa ia oktopa. Ia, o le masina fo nei oktopa. Ia, o le masina fo nei na o whanau mai ai fo nei la. O le mea la leo te alofa ia oktopa. Ia, o le aso fo nei o asoifua mas whailunga ina. Le ngata fo i le asoifua i le masina o setema. Ia, nei fo i masina oktopa ono sa le stato pokalame wa soifua le masina o setema ia ona le sa fa mai ia fo fai pokalame wa soifua as fai longa ina ia le ala fai longa fa tasi le so o masina o setema ia fa pena fo nei masina oktopa fai lana e soifua nei masina ma walo wa manoe ma le masina o setema ma wale manoe tusi mai ai lo suafa ia ona fufunga lo ia tu le lo suafa i lunga nei ai o le toe foʻi la tala ni masina oktopa masina nei e faatauaina lava nei masina e le mo i latou uma mo saʻiliga togafiti ia me se foʻi o le faamaopopoina o se foaʻi ia e lagolago malosina ai ia le kanesa le vaenga o le kanesa ia po o soifua maloloina o e o loo ngase ia mawai ia foʻi lea foʻi i tu o le kanesa po ngase o le tino ia o le kanesa ua tele lava ia tagata ia soifua o malo le atunuu ua whanoa i foʻi soifua ia ona o le kanesa pe la a o lo ia oktopa mai lava i le aso muamua ia e whataua ina ai so lo la e ina o se lipine lanu piniki ia o tele fo ina whaingoa ina fo nei masina o le masina piniki ia o le whainonga na o lo lango ina ma o latou uma o e ma o lo a afia i ngase o kanesa ia le ngata fo i lo lango ina ia o lo lango ina fo i o sina sa ilinga tupe po sa foa i tupe ia mo le tonga fitinga lava o le ngase o kanesa e ngata fo i whaitawina fo i o tonga fitinga ia a o mea whainga luenga fo i whao ngai tonga fitinga ia o le nei fo i whaamai o kanesa ia o le whaamai fo i lea na maliua i fo i le tamao na ia o tamai olive o le kanesa pe i la e whaitawaina i lava fo i te aule nei masina e langona i fo i le lota whaavau ma le anganga fo i le au misia ia nei o e uma o e ngase i le ngase o kanesa ia au te talo lava i le atua ina ia maua se fufuo fo i o nei whaafita auri po nei fo i ngase ua o vaaitino fo i le tinga fo i o lea fo i tu ainga o ngase o le kanesa tele ia tonga fitinga ia ana isi kanesa po o tutino fo ia o suso tinase i vai ane fo i whaafonga mai le malo le tunu ia tele ana toe fo ia i le lelei toe maua le whaasini ngā malosi mai le atua ia a le tele lava o kanesa e solo le tino ia e se ase ala vana toe i use lelei e u lava i le maliu pe i o le ala o whaataua ina lava leo nei masina o oktopa
Ia o la ua fo i lea lango malosi. I sunga ia li ima tamaitai fo mai o e o lo sa ili i se tonga fiti e tonga fiti ai lea wha mai ti ngā fo i male o ngaonga ua tele so i fo le malo le atunu o e o lo ua mai mawai. Ia awhai fo i o lo e mafatia fo i ona o ti ngā kane sa nei fo i taimi. Ia i le nganga o le alofa ia e tamana tuai o tau talsanga talo pe i le atua e sosoani mai ate o tau. Ia mauan malosi ia maua fo i se whaasiri ngā fia ia a o fia ngai ai fo i ma tonga fitinga o le kānesa a lei fo i le atua i sunga ia li i matamaitai fo mai ia la tonga fitinga sosoani ai fo i ngase whainga tā o le kānesa pe ona iai nei masina whaamanatuina lava nei masina o Oktopa ia i le lalangi atoa ia o lea e te whātāuaina ia nei masina ia ona ua malanga ai fo i po walauina i le atua se sa pele fo i nei ainga ia ona o le ngase o le kānesa lona lua fo i o le masina Oktopa ia o le masina fo i nei e saua i le i a lea ua tawhiri saunoa ai fo i le malo le atunu ua o la vainunga le awhetala al tau le ia o vātu ma le awhetala ai le ni ana la tau whai o ia o mo whaamani ianga o masina Oktopa ia tasi nā mea o te fia i masina ne Oktopa e mau ai whaamani ianga le tasi al tau sanga i Samoa e kele i fui po kele angi parolo ingi o skadi ia kau kele i o ai e sanga siaki Malora bare ai u ia tasi vo ina a mea tāua fo i e tupu masina Oktopa ia manis fo i mea tāua fo i tupu fo i masina Oktopa ia masina ne e fia i fo i a along whānaua le malo le atunu e o e tu i fo i e tua oi ia ma ku ia ila ko pakeke vo ia wa fo sina Sailele fo ai mai le malo le atunu ia po a fo ia ni me alofa me ai mo na ia lo fo infana ole ale atunu ngata fo ia tato Samoa ia Australia ATUA pe fo i ona ia fo nei masina Oktopa ia o se wa una ia fa soa tun masina Oktopa ia o lo loa muli o whamanianga o masina ne Oktopa. O le masina nei e ulu mai fo ia, lau la au fo ia. E tutupu mai ia moi fo. Leo la fo. Wala vai loi. Ala tua Tuilaepa noa. I le fionga i la rosina fa pe foi le fionga tapa fasin. Ia pe la te la ngolango ina nei masina lang pingiki e pe ona o fa so atu ai o te fatawa ina in masina ne Oktopa fionga le alo sina futialo pa ftai sa no ai no le la vai fa fonga mai le pa ia mal malu le tunu ia wa fa longo a mal malio le loko i le usau noanga a fa sau fo ele ka mo fa le lo fionga mo lo sunga fo e mongia o e me umai e lai se mele yo o ai le sawanga e mo ina mo e ke le me kupu fo i a mele fo i pe e o me memoriale o ke fi io che mi io come fan o Oktopa io me ko kup ia e saua fo mal mele ku ako ke topa ia saua lor furu vai o no nga fua mai ia la ia saua lor furu ga e pie e fa pegar fa gole ole ia ka ko ke sa u fo fa pe me fo ka ko fa ku yo furu e malolo ku yo covid ga u fo le ko di ku yo covid ia malo sa no o se nga tala pupu aku nga bo umanga sa ngoi me umala mai i ngai masinga Oktopa ma longa kaua ma lo sa no la fionga le alosina talo telefone e te fia fa sa
te fia sau noa ni masina Oktober. Masinga piko sidi ane ngal leir kausa. Nau te mawhawhau le, vai te mina maliwai la uso le kānesa. Na maliwai na waru Amerika. Waru whaalua Amerika, ngā waru whamawai. Ia, o fo i mai loa, maliu loa koe aru loa i longa sauhinga. Whaalua langa waru i Amerika. Ngā la waru ki whamawai, walongo mai fo mai. Ia, e kasi ale vai aso le o lai. Ia, longa mai loa lea, ia mako ia ngofo kui whafo uso le. Ia, au le kulo ni sila pikilo ki ngā maolo Amerika ku elo makua mo fa ma vai e ya ke la kala la ola o vai ele le mai ola e makua ai ar kane salo ki ngo ako e va ku ia futi alo e mo meo le tangata mo le mai de a ngofo me ko kongo le ia aku kanga kai va ku me ai e nga va ku pi fifi o ko kongo le poko aku va ku le ia ku me ai ia e le mwhainga e ko kongo e muli mai ka ko viki. Aru pinga le kānesa. Ia maku langa ia mea whinga le kāra le kuna wapenga. Ne mga e whai le kalpu, me whikai kasi fō mai peka ia Amerika. Ia kam kau kia whai le whinga le striko whale mai ia kungu. Ia mana ula kua whama kasi aku le fō mai o salo ka kala umma. Ka kala umma mask ma o ngale. Maka karangoa le peo lauso. Ke muso kilo mai a se uso o whai aku ni me whapenga. Ia nga maka karangoa le. Mano ki kala ka mapese, mapepese. Whamangaku makala aso malaiki. Umara lea whama vailo iai. Waula koe foi. Lalangi le tu ia tu ia. Koe lele mai ia. Ia ngā foi mai ngai. Kasi la so nea kamano maliu. Ia o koe lele lo Amerika. Ia o ngā mea uma. O le rofa. O le lofa. Ka umala i whengoinga uma. I ri mai molo o ke mea ke ngofu ai o. Ngana walu ai o ke whenua ai whasi mākala. O koe lele mai au i o skari a whenga renga. Ia ka umalo maliu i whaka koe lele rola i ne. Ia o le mela lenga. Maliu fo in masinga lea. Ko sala le mea le saunga ainu kako uma o iau kako o kako whangau, kako ki ngā, me sea tina, o maa liu le kānesa. Kānesa leo le susu, kulau ale whawhonga tunu i tina, tele tina o awe ai. Ia, o te wharua ina fo e sangwanga ainu, maro la vale a whina le manatu al masina nei. Ia, e o lua masina lea masina e whina le whamanatu ai le maliu o Yesu. Ia, wapea fua e le masina e whamanatu ai le whanau ma Yesu. Pio masina te tele ia. E whaatase lo ma masina vina le tuto tasa maro Samoa. Te silala umam talanga. Le ala o taua e nuu whapea masina vina i sawili ale o palolo. E siri on whai noa masina ai u. Laisi i palolo a 99 ki ngā inga o wanu a poe whaakari palolo. Ia ai ua te tātou ni Australia. Le ai, te manatua ia taua whorisanuanga le hainu. Ia, te lupo whentau sanga me se whai ngā mālo. Whina le lātou te maua se manatu le lei. Whai si awala ia, tofusia o mā Samoa. I le fwoi taulanga na Malielegao. O le paloro. E tasi a tausanga, te whanonga e tasi tausanga. E o whanonga kua ngā poisi mako anong me se wali inga. E di, ai a lako i se paloro. Au ia, peo whakaulonga o laki palora. Ia, peo le tūlanga na ne masina. Ia, o e umana maliliu i o lātou a inga i le kānesa, ia lota tele. E le se kānesa whaapea te iawo oso mai. O kānesa o mea fufuanga mamana le atua. Te le awale ave i le atua tātou. I le wapea lawa e mai kānesa ngai atua. Ia lea whaapea wa ele anga mai whatamala. Lea a whaia wa mau o kānesa. Ia o nalo ia i whiawa le tua. Ia tātou ia whaatua tua i le tua. Wa ngā ke whiku ua le oki. Pe a le malama. Pe talenga pina le ne. Mai atu si ia paulo e whamai a paulo. O le manuia ia keriso lea. O lo woti o lo manuia lea. O lo wola o ia keriso lea. Ia o tātou ia whaatua tua. Ia awa pewa a mia le tamā, por tina, por le uso, por tu whaafine, por le talii, por le afine. Ia tātou on sai.
E le o whaapitoa manu ia tasi le whinangara wheto tasi le tua. Le nganga lawana, la lawa walawina o le tua i simatata, a walau lia loe le tua te aru nunga langi. Ia on sa. O le walau dina whina o le tua. A mu ia e walau me le tua ngā lufu te aru. Ia, pio tali atu nai whasoa le whiunga le tausala. Ia au le kala angar kanesa. Ia te muso tautala lai loa o malalangi ato tana angar kanesa. Ia se foi ia winga kanesa, se foi winga le asole le piniti. Se foi ia masina matulanga whatunanga o se foi ia tunu umais whaptonga. Ia pia whaapitoa lava. Ia tātou nei. Ia wapena pisa hamo. O vai to nafi le ofu meo papa stui malanga vaenga le pink. Pink lo loa lato koko sa mo. Ia o le lai whate tali papa stui se ofisidia. Po le ala le nganga kanesa ia lato. Le uvatu ia tātou MAOTA SAMOA VIIGA. O le lofa. Le ngata le pese leftoa o mātu fina le la fionga ia paia. Mai paia zawai. Mai pese o malo le lofa. Malo le lofa. Ia fe mai malo fu le lofa i tangata ang sala. No tātou mau tangata ang sala. Ia ona le fa malo mai pese le. Fa malo i le tua. Le lofa ia tātou tangata ang sala. Fa tai mo lo noa ai nu. Malo whaafitai mo saunanga mātango fie. Ia e tangata pu e pia fo ile. Nei māsina lona sifuru le tausanga o tātou audia mari fia lea ua tātou whamawai atu fo i nei aso i nei i tūla. Ia tātou tūwai fo i lea ile. Māsina lona sifuru mari tātou i nei tausanga. Ia lava le atua lana tausinga e mamao le Januari anga i mai i le nei o katopa ma le amatanga fo i o Novema ia e whaafitai lan tausinga langa leoleonga ia le ngata i lua soifua ia soifua le malo le atunu ia masau fo i whaatau wa ia sanga whaatele i lava le VIIGA o le atua ia latu por kalame al MAOTA SAMOA o VIIGA o le atua ia ona olona lei malona lofa a o tatou a talitalia fo i tatou isa le vala mai fo Samoa ia al peselea mo le atua ia lo faanga mo ila to o malava o e o lo mafatia pe ngasi o kanesa ai me se fo i la to e wa amia fo i soifua o malo le atunu e fo i pele i ainga ia ona ole fa ma i lava o kanesa mai la to uma o e o lo mafatia pe ngasi o tino ia tawia ina ia nga leile atua tauru tarusanga te fa fo i mai malo si ate o tau malo le atunu mai e matua te mama tina matua o uso matua ngane ia mai se fo i ona i whanau pele o e o lo mafatia pe ngasi o tino pese le amo o tau uma.
Tois fuluma le 2 minuti o Natalia o le Tuilaepa sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au faipese kanana fou mai mangele o kilani pe o no to mai moma sila mai ai. Ia le atua ia i au faipese ia wa le langina o vi ingo le atua ili nei fo i aso sapati po le aso pa i o le atua. Ia o le ala a tatou anga ia tu tatou asoifua mas failonga ina. A o le fonga ina atu la asoifua mas failonga ina o le malo le tunu mal masino Septemba mal masino Oktoba. Ia wakule ava noto le afoa i te fatalo fatua i tau autustus. Ia o te manatu whaftaia mo le avanoa inu. Ia te lea te me whetatu po kalame mo momola o loto o fia. O fia na ia woa ia na amata mal po kalame o whapena o whaatasi mai. Ia le watini lo fia lo wetu. O toi whaatalo whai lesi lesi. Longa vinga. Wa matan whea le whanin mato vasenga. E taula ia un mato maftanga le mato vasenga. Mato te whalongolongo ia papastui, ia whalongolongo fo ia professor. Atonu fo ia inis tangata lelei mato te whalongolongo ai. Ia o miti Edward e mua mai lava iswitem. Ia mua mai nei. Ma lava le soifua ia te oe miti Edward whapea foi la ka arona. Paftai lava la ka whaatasi mai. Ia o Solomona, ma lo Solomona, isi teme misi Solomona. Ia leo te tustitusi e lalo ia aso e na ongai ia, ma aso na mai ia e whaitofa. Te tanu atu tustitusi lalo e teme te whairoa po ai e siri non teme na mafuta mai e tato poklame. Ia whapea fo ia upulasi mawala, whaptai lava upulasi mawala, sa pati manuia te wafionga moto viingo le atua, ma lo tau tua atunu, whamanuia le atua, whaptai mo whamanyanga upulasi, ia whapea ia Benjamin Mangalo, so fua manuia te tatou polokalame mtongo fie, whanonga atu, whaftai le loto toa i lawa whionga tole fua, whapea i wa se tolu, whaftai te le lava, ia whapea nā fo na whamalotu tatou polokalame, Mangalo, ia whapea nā fo ia lau i le savelio, nan menen whai mea savelio nafi, O lena o whaia te a savalio a. E tauna wha savalio pe a. Po ide le i vanga le wavili mai. Tauna wha ana avele avanoia savalio. Lili mai e tato po kalam. Ia, lea e whanonong mai a savalio. Ia, o mna tau sala te wala au mai. Pe watu ale avanoa. Ia, o te manatu ia whaftai lava, mano lava le whinau. Ma nei ai o tau whinau ngai whai e mawai mere le. Whinau ngai o tangata tama mai. Tanga fai tō wha. E le whina vene le whia malo. Whina, mato leo tātou e lo i oi Samoa. Tātou le whai manatu. Pa pena malo lava savilio. Ia mese lava Bert Joseph. Ia lo whai vālea Bert Joseph. Ia whapea fo ia. Ia whina le ia. O Berta le saumai oi Amerika. Mao tele mea saua ia. Sunga ia Bert Joseph. Ia o tātou mato la senga le nā whina le inu. Pena whaatasi mai ia o te lewa aia kia e seta awhamsanga. Te lewa aia tisi matu wahanga ia tonu se teimo tātu pokalame. E nā whapenale na awa me tātu mafuta whaatasi, tātu mawale nganga o le tone iaso. Ia o ni te tena se whina ngalo sesi a tātu tatanoa i porkiki. Ia o le whaafonga nei tātu mātua, to telo ta māma tina mātutua, lo whanongolongo e tātu tatanoanga, tātu whitosa. Ina whaftai ai nu? Ia, malo sau noa ia lea o le tatou iai le avanoa o soifua mas whaidunga ina le malo le tunu. Le wa iai tatou as whanau le wa uma ona malau mai ia ai le ilawina la as whana. Ia o lea la o lea o lawina as whana. Ai o lea whamanuia atu le fionga le alo sina. Ia tatou uma lava leo tatou audio tatou a soifua malmasino Septemba malmasina ne Oktoba. E o le iai ta mamatua whamanuia mai i tatou as whanau. Ia sanga tatou maua pia fo inisi as Ia o le as whanau mua mai a Septemba. As whanau mua. Ia o le tina, ia po le whaletua fo i o le awhionga i le alo sina ia futalo. Whaletua ia Ana Rosa whaamosu whaleono. Fitus fulmatasi tau sanga o nona soifua. Whaletua fo ia tu ngā ita Maria au malesulu. Ia mai o ilano ma Australia. Ono fulmatasi tau sanga o nona soifua. Ia o le fionga tapa whasina ia to le afoa. Ia o le kako wha kerekara. Ia
Ia tole afua sai a lua moa tole afua le lua. 5 tausa. Tausa ngā olona soifua. O le fionga ia su la deisi mānaia. Ia ua 5 ia tausanga olona soifua mai masina o se tema. Lea la ua au lia mai le fionga ia su la. Le si fo ina asanga fou. Olona soifua le ua ia ile 5 ia via le li. O le atali ia Joseph Wesley Joseph Momuta le mana. Ia o lo atali i matua alea. Tolus fulma le valu tausanga o tamai olive. O le atali ia Michael to le afoa. Ia po tato insinia numero tasi. Tolus fulu tausanga o non soifua. Ska mai insinia ele se insinia makua kele fo. Ia o le afine ia Natasha fo i vau ese to le afoa. Luas fun ma le iwa tausanga o non soifua. Le afine ia launike tui mai oi Samoa i vaitele ia whapea fo i nei Australia. Luas fun ma le tolu tausanga o non soifua ia le ali. Nisi foi o e na soifua mai masino se tema wale maua foi male yo mai foi o lato i le tato po kalamine ia ia le atua ni to aso soifua i le masino se tema ia o masina la nei oktopa masino el palolo o le tina malolo man malo ia pevita atua ia o na soifua nei ia whapena fo tina malolo man malo ia mawase aso whaumui ia o lona masina whanau fo nei o topa whapea fo tina matua ia laina yang ia whapea le tuangane ia tui whare whalusa au marisulu o fo ia lona masina soifua fo nei ia whapea fo talenga ia pasu i levi mai whale apuna ia ma o i loto whanga, ia i Samoa, la soifua fo i masina soifua fo i nei, whapea fo i le tina ia le tausi ia nā tia tūlua, ia o lua 5 le ono ia tausanga o soifua nā tia, ia ma loa soifua manuia uso, pea fo i le atali ia Eledais, Momuta le mana, iwa tausanga o soifua, e whapea fo ile fionga ia sua makoka mai oi fongasa vai i savai. Pea fo ia le fionga i le whaletua ia vai lupe maua whaleseunga mai fongasa vai i foi. I Assembly of God, ia masina soifua foi nei, ia malo unei foi whaatau vai ia ua 5 ma le ono tausanga foi o loo foi ola mai le aso sale na te ne aso luas fo malfa e vi ia ile lo fama le anga le o le atua ia me se foi la to uma lava o na soifua mai ile nei foi masina o ke topa wale ma ua foi to swafa ia vi ia mfa tai le ala fo le atua ona o le soifua ma le ola mo o to awa wa mai pe le aso ma le aso a le avanoa leo la tuinatu le fionga ile alosina o ia o le tamama tua whaamanuia ia tātou uma o ia na soifua mai a setema ia man masina ne oktopa fionga le alosina ia wa aftai ai no ile whalaulo ina fo ipo le whailo mai o ilantou ua ile lei masina mal masina o mawai atu o la to soifua ia mai ka waku ese umalevo soifua oi ai pe e ko ke le kwa ile limis fulu ngai mu oi ia ile kali konga ia o ke limis fulu ia wa fai kau Malielegao pe ke ko mo se si limis fulu Malielegao wa sa o se si selau ia kako kuri mai lenga kuri mai wa makanga ko soifua mo wola mai ia sa kako manga kunga ko fo ia lea
I le kulanga le whapea e. Pei ka kau le ango i ai. Pei ai le ango i ai. A le la kau mai limu se fulu o i ngā loa. Ia ngā mawhau lola i. O ka koi mua le si limu se fulu. E le ai. Ia lo inga lau whai kau loa, whai mai loa le si upu fo i ngari. A le si fo i ka ngaka i a kia. Futi alo. A e limu se fulu loa. Ai whaapopo me kausanga o lo olanga. O le kaiminga e whaapopo me kausanga. O le ngāu a makanga e laa e kunga mau. Ia. O longo winga. I kere loa a whai kere au ria longo sifuru. Ia lo inga a whaapopo mai o lima kasi. Ia ngā lo inga la ia. Ia ko iwa. Ia. O la wa laa o maso fo i e kere whai kawelo kunga mau ala me mao. Al kaiminga a maka ngā whaikau, e pei fo la ulangonga le okei. O le awa ulangonga e kau marikingo ia. Ai le wala laka kere mai. Ia ai whawhetai i le akua. O le whaopopo mea kausanga me le mea i kako makakamako e misi ele au makua. Lima sipuru anga i lunga. Ia e whawhekai i le akua. I le kele o kausanga ua fōa i mai. Kako ke koe mafo fawai. I whaale kongo leo langa, au kaku kalevou. Ia ma kaku Samoa i loa, kaku saungi i loa. I kaku ngā malanga sā leo kaku saungi ai. Ia ai o aso whangau umalawa. Ia o whaamunguianga ngā mai lea kua. Ia le mela lea e whiawhia lea nganga. O le ke rua ko urua mai i. A o masinga umangi le ke rua soifu o mai ai. Ai wai lunga o mo liba sifuru. Ia la whaida o ringa i aso. Ia le wako e se fo i si aso. O le wala ala o wala kalaka mai a. Ia ai ia o whai misui o le ma ko MAOTA o SAMOA VIIGA o le ATUA i Pitwell. Mo mori a koe mai le ka ele o le anganga. Whamanguianga mo i la ko umalawa. Ua ria mai o la ko aso i fua i le ngā māsinga o mawai. Ia manangai fo i māsinga. A lo whangia i le kua. Ia whaafua roa ma whaapopo pēr nisi kausanga sa kele o lo kou soi fua. Ma ia whaapea fo inga whaamanguia i kiuke ma whaiva o whianga iai ma o kou. Leo ma pui e le kua o kou i so o se mea o lo o kou iai. Ia ma whaiva fui o whianga i ma o kou. Ia whaapopo inga pero o kou malosi. Ia whaau ngā fo i lo kou soi fua. Ia mō kiuke whai a wale ki ngā ingo a inga. Ia kausinga o mākua ma whangau. Ia ia kako mangkua pēr. O le atua o lo iai le ola malosi. Le aso ma le aso. Kaimi a uma le aso. Ia whawhetai i le atua. Ia alafa i mai. Ia o le aku i le kua. I kiuke ma whai wala a whianga ia i lea kaimi. Inga ia whaamanguia mai. Ia o le tala la la whai aku se pese. Mori a kwai o mako o lau whaanga umalawa. Mo i la ko whaamanga kuinga o la ko aso soifua i le ngā māsinga. Ia malingai fo i māsinga. Ai a manguia kele o ko aso soifua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia waso fana. Manuia waso fana. Manuia waso fana. Manuia tele a soifua, masa whailonga ino le marua le atunu. Pese la leo saunia tato intinia, mo le atua ia lo whaanga mo ilato umalawa, o e sa soifua mani masino se tema, mani nei fo i masino Oktopa. Soifua
5 minute ua te ai nei le itu la 5 sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au fai pese me tatisi. Mai le ekalesi i tanu ngā manon, le afi o ngā tanu ngā mango, pe ono o tau whaafonga ma sa mai mua mai ai lungo le tātou wana hata. Ia, vi ia le atua ona o vi inga o le atua. Ia, wa fo i le wha mawa lunga ina, wha mapue ina pea. O le vi inga o le atua e ala le prokalame, ma o te Samoa o vi inga o le atua mai sini au se tālia. Ia, a o tālia i pea le fiso tai mai le whionga tustala ia tano Crichton, ia o te te tonu, ia o le tātou prokalame masani, tāla le tō wha pe i on masani ai. Ia, mantua fo, ia ele o sto wha fo i ongo vivesi e fo lala. Ore. Ai tala mai le tō wha inu. Ia no whai loa mai sa veli o le nambat fisiri. Pe ia wonong kong lai ma wale palon. E reo mau ki ngoa. Pe ia leo tali mai fo ia Miti Edwards. Ia oi me li pongi resi palon. Ia o le nanga o le lava e whalongonongo matu visenga. A la tala fisiri. Ia lai mai a la tau. Ia lai tau mai a. E reo mau ki noa na. E reo mau ki noa. Leo pe fefere ai Australia. Yo fai no mai foi se tasio paanga ia te oliva tele le talenga ia ka vao ke ti mangalo o le uso le fai fai di finga le lawi lo yona ke ti ia le talenga le ta vao ke ti mangalo ia le patalo fa mai dunga ia fina le penchimen na ngoa ta le ale dunga tato ma lo la so fo ta vao ke ti ia ele fatalo fa me lava tau so matua ia yona no te loa o yona ma do si te le fast wa be lava fast me o le te fatalo fa me ia sia uso ia cha ia ni si me ia te loa lava ngua na nganga le tua pe fast pe HRPP ia mo le fair fun ia mo fun me moni ma fa mauni ia manuia sio tato tu no ia pe o foi li kola fo o le vengi me o polki io me e le hanga i fo ha ko io ka ku si ai O lana o matamata le saunoa ngā lau whionga le alo sina futia. Na o matamata i le whaalawi loa le maeng whapwhai lea le fasti o i fasto uta. O lana o wawai heti fo i o lae e alala mai ai fo i le whionga le fo i nā vea fo i ma whongwhitalai vai tai mutuana. Le... Kola fo. Ia tole fo whawhis. O no wing. Ia la fo ia tole fo ia pe ona malia. Ili se mea le avesi ai. Pe fast, pe HRPP, pe tautua. Lo lango. E oe. O le ngu. O. Ia o le te mineia, o le mana na o nei tamamatua ia fiala fan. Ia e le ai ma se tamai e manatu e si se taua fina le a fatu ese tu lava enga. O la tau ana nonga. O le fiala fan. Me ia maua le mea sao. Nanga ese o mai tu malo. E i tu malo fina le o lo vivesi. Ai e tu malo o lo fiala fan. Pe fina le e tu malo na le tau mai ai o lo iai le a fina le a ia tatau. E wa ale fiala fan i lo tamamatua. Mo le fiala fan i lo. E te vai ai te lo te mi e sa no ale sunga te te sile Tuilaepa o le nganga lava le tasi o le fiala fan e a fautua mai foi a tatou nei ia tō fiala fan tu mai pia le porkiki ia mātou ona e le mawhaina alofia me nei futiano e le mawhaina alofia a o lona whamatala le isu e le lei e Samoa e le mawhaina whaapea e te teo mawhale sesi ia wa a uma foi lato tēm ino atuile o lato maralo e hatu isi o le mea lava tasi le mena na e tā ua tele le mena ua sau noi foi ainu ia ua mawai atu foi ma manu ale atu nui whafu o sau whai mai whono whitalai lea sai ai i tutono nu ia wai le se nu o le fast ele se nu o le HRPP o le nu o le alatou o latou nu o tupu mai e o le na ele atua ia le la whaatino e latou o se whaataita inga le lei lea e o e whaitangai a ono le keme o whainga whiliwhilinga ia ngai ele pāno kalilo ya auro ke ele lo me el ko inga po fere ke paro kai a o ya ye mo mo lo me ngai nu mo me ne yo fa manga o me yo por kiki ia nga sa ora le me ko lo e kisi pe tu langa na wa te lo to te mai te o pe o tau tara ne vai aso na o mane vai aso le o te tau tara foi vai aso no sui fito le fo
E le te tia o tu maulanga o te le manatu taitai o ni whaafitau lia mea. Au te awa te le mamaro le tunu a mese ta mama tina matua. O lo tatua i meia i tato pokalame. Ia, e lai titi tato pokalame, e lai titi fo i e whanongolongo. Ia au le atua. E te le? Alfa ia rai le whanongolongo mei nisi, a lai whanongolongo le atua. Mane anganga o le ri. Walawa na. Ioe, pe tu langa na ia manatu e tato uma. Ia, lafu li mele fe mei te vetua pe a. Ia, ai nei manu wauru. Alfa ia na tolu pe toa iwa toa ina. Mana ino matua toa iwa lai whanongolongo mea tato. Ia ma uso matu whaafina lo tato fitufa. Ia walawa na le fe mei te vetua. A manu maroro se mea. Ia tato, ai nei manu wauru. Molin vi inga mi whaftai le tua. So atu le tala tu ngā awhale. Fiona tausara. Moli ho langa whaftai le whionga ia ko le whawhawhis. Ka kei loa le li a o vem whong whakalai. Lang kausinga fo il moka. E se le manga i o le ko whaalka ko makua. E whai malia ia sa solonga le leia. Po le ala vale bevesi o le moka ia ai. Whaololo ma au wale ri ma keu ia e masuinga maria mea Nia foi la wali ali mai i le media. Ne wala ko fas. Ia o longa alo ia ai ongo fo. Ia le o e ngā lua ia i hecha pipi. Longo winga. La hecha pipi ko inga. Ai langa o longo ku ule. Malielegao. Le la wa ka wa ku le ku o fai ngamalo. Ka wanga pe longo. Ele se ku o le wa le. Ia o ku fo la ko va. Ia lu fo ia i fa ma popo. O longo ku wale fai feeling al ka kai. Manga ia ke le whawhakai a whaafunfonga mai fwoi le whionga a kore fwoi ia. Mori a kolo whaanga ma whawhakai fwoi ko whaai i lau whionga i kore fwoi. Ma lo fwoi kau kua le kungu i aso. I whawhoro pere kua lo soi fua a o whai au marolonga. Lalka unga nuna. Malolo mang malo. Eli malo sa nang futal. Te mana tua le sifuntangana. Na matuai leo leo la vai le fina le mistale ya olo le mistale ya le uso ya olo ta uso tu le ni tamari ya matolia foi la te la te mina o olo la sa vea ma tua ngai ya na matuai la unga olo i le mele o tangata mamai yang na alu la nga olo i uma tu nga la nga fa melo ma ta pa fasina ya to po fa fiswa mai olo o udah ke la nga mai ya na ta muswa le le yo te la nga fa la witele lai asa mai o udah te la nga mai ya ono to ina le saru bicha ya le melana te manato ona memory mali na ato ina mai fai sa te do te mi te wale la va fe to fa fisi de fa ya la wa va ai tama ya la soi fu ya litio vo ya to fi abia to finga fa pe nei te ta ia le to nu ma le fa man na me nei o fon fetala ya o ta ina al parlamento ya litio ya to fi tu de epa te ia le parlamento Samoa lava le to fa lava si la fia leva na ia to no al parlamento lava no si la fia le to nu ya mai le lava si la fia le finale le fionga ya to le fo man mo fain a vai I longa lava nu ma to te leo o isi matai fo ina o fa di ia la aku fasna leo aku fule e le se mo fas ia pon HPP fo la tu ne le HPP te o fa di e ngalo ya la to o la to o fa te inga o alo mo fa na la iti me nu por le mana yo le nu ya le fa ye le tapa au maneta mari se fa te inga le mo lu mana ia a mese le nu le pesina be bella te le ftavinga le I de vale o fino le suer fast ia ma suer HPP pa me ma ti no futialo o le nu le ma le tu malo o le HPP ia atu mal HPP lango le na to lava le cho sai ia o te do ia e to palot o mal HPP il HPP mani ila na ba ai le palot e va pe o ta fa ia tu nei no va ana fa pe na mano ma se suer fast I le tu malo le ia na me ka ke pe a kur fast kur fast ia ma batu foi la tu tala inga ini ya simi ya wala lo tanga tu ya me abedan ekis mo ya so atu na ma no de sa no tai foi le
tatou filafila foi ona o le ta upu lava e aunga foi me whaafonga mai foi isi foi tu malo wai e foi na isi tu malo nis foi a fio anga ua par fonga va ia ono ne ia me o whainga palota ia ai vi ele atua i le sosoani foi i le fiong foi ia po le ia tole foi ia leo mana ia foi lea tiro mata atu foi i lona fio atu foi i whaamaupopo foi lea vai ia te au ia, o le mana ia i o stangata ai mamalo na loto. Po a lava ia whaatusa po la fo ua fika i isi tangata. Ai a whai lava e mamalo loto. Ma kua mea noa, mea umai e te whaia. Wa whai le te whaia o ia i lunga o lou loto ma. Tūlanga whabena, ia pei foi la ona matamatama. Ia tele fo i o filafila fo inga o fai fo isto ina ma ai te au ia pe a Maria i lua saunoanga mana ia tele na ia tele lea in tuala ia lea e a roi whalongolongo tuala ia lea e whiwhiringa tangata ia po whiwhai e lana e kisi ia wal manui o mano Samoa ia e mes fo in manui a fo i o ainga ma tangata lava ia molumana ia ai o lea ua tatou whatatari pia fo i tatou tustala i lei. So tai mai lava i tatou tustala. Ai o lea sonafi. Ia sa whaasoa mai ai fo i se tasi fo i o malo lea tunuu i le tatou pokalame. I le solo fua fo i le omolianga i whaasanga i le minsta o tulisi. Ia po le fionga fo i ato susulu. I le molia fo i le o le avitava le ona. O le ana sa to e whamanatu mai fo i whaasoa mai fo i tatau paanga le sona. I le saunoanga fo i le whaasui pale mia a le fionga tau whapito i a fia me. Lea sa i a saunoa maalosi ai fo i ao tūlai mai fo i nta upule i tono pale mene i le talanoa ina o le toi whaonga ina man le toi whaonga ina o le afo o le soifuanga lue foi o le prestene o whamasinonga whanua maswafa le fionga e afpole ai atila. Ia le ala sa tatou whaalongolongo umalava foi saunoanga foi a le fionga suipalimia. Ia le ala whape anatala oti. Wai pena tele talia ina le. Ia le foi lawa tūla i mai ia lea whawhitau li foi la i le fo i minsta ia ai le ai se saunoanga whaparimia wale parimia ni wa le wa parimia ni ipi mana ia fo ia saunoanga lea anatala ot ia o le morianga lea atosusulu o lea wa whaamanga lo uma a lea ia fo i morianga pe tolu e pe whale na ta ua fo i Tuilaepa vai a solente ane fo i Samoa ai fo i le wharamela i le morianga lava le tas ia ai. Tara atu le awa noi. E nrua tō whaanta upu pe on whaasoa mai fo i stasi fo i o mano le atunu ia whaasoa e fo i toa ina ia malelo matua. Ia e ua fo i feita. O fionga le alo sina futi alo. Malo sao noi le fo ua whamamla mabaenga ia. O le o ke le mamla mai i le kulanga le po le halea ia inga le palmeni. E winga la i kaksol kulafo. A whai pe mau aku lau Samoanga. Nga moria mo fo i me whapea. Ia a whai la Samoa ai. A whai la sa maungi ai sol kulafo. Ia pe whapea ngame. O le alua kaksol kulafo mo. I kokongo le palmen. Ia le wala koe mori aku whaalua. Ia o ke le loala i le mera lea. Po o lea le kulanga nga whai e leo lea. Nga mafuinga le whamaungi inga le whamsungonga. Po o le mea nga su le leila o vaenga le o ngā wai. Ka wanga waku ave e su le leila le kulanga i le o ngā le li. Ia
ka le lo ia i se kulanga whapea. Ia la e malama le tunu, wa o me fo i whapea. Ia langa mo ke le ame fo i kupu mai i ai kai mingi o pāloka ngi. I whamsingonga le whaongainga o whamsingonga mama. Ia o kupu fo masalo o ngaka. Ia e rea i o la e sila le di. Na foi fai unga komolai sa foi fai unga whamsingonga ia. Ia pe a fai le lava moli mau leo. A fai le lava moli mau leo ia. A o ke o fo i leo. Pe a fai o lea o le meanga la vei si po o le meanga. Nga maua o la ero ka vale. Sa maua la e alu le ta ka vale. Ma tau lia foi o le taimi mua le na wha maawai mai ai loa. I lona tofinga minista. Ia se i Kālia Italia whamasino. E o le ala sa tatou whatatali umar whamasino ngā wale ana. Na o le ana whamawai ai lona tofinga o na o lea wa maua o nāne. Ia ai matau lia foi ia o le whamasino ngā lava le ana mafuai foi o na ai ai le whai ngā mālo le wa iai ne. Ia an whapea lai e mo se foi le e whaaleo ngai nai foi pe whaasala ina ia lono winga o se email whai ngā mālo le hei ta apipi ia ai tu sol tu langa le pe ono o whasilen whaaso mai le mālo le tunu po foi le i mānai o le saunoanga a le whionga le sui palimia i le ia whia mea i le teimi na whamasino i nai na ia tala noi nai ia whepure ai ati lai tono o le palimene. A lea la ua tūlai mai fo i lea mea onga i ne minister. Minister. Ia ai lei se tala se saunoanga wha palimia wa leo palimia. Whionga tole fōpe te whia whaasoa. Ma lo lava o le tasine o fisili na mana o te fisili le sunga ia Tuilaepa. Leo na tauni te fisili ai i le tūlanga leo ali mai nei i le me leo sau noa ai nuu wal me moni lava futiara o sa e leo ia e te lo le ia morianga o le me ua mauti noa na whamawai finale na toe whamawai mea tō susuru lea i mai lana tofinga minsta ina uman tofi minsta na whamawai mai finale e tu lewa noa si avet whamsnonga o lea ne mena e tu mai na whamawai lea na te loina na te loina lava ma fuan whamawai la na te loina lava wa soli le tulafono le la sa no inu per tulanga le whamsinonga le na iai wa le whamamna mo le tunu na whai whamsinonga finale ia le whionga le plestene o whamsinonga na mai leo le unga o whamsinonga iai pe ta iane la i tu tonu o le palimene iai fo i o la tau fo ia tulafono ia maua le lua vai tolu e mawhai iai ona ave ese le final plestene le temi tonu ala na o lo o whapena ona i aifia me whai ma sui palimia o le HRPP temi na o le mea watupu o fia me la na matua fia nau ma losi lava e whaatea ese le plestene o whamisinonga ona e le mawhai ona whaatea ese le plestene o whamisinonga ona o leilunga le whaavai tono le me whai ia po mea whina le whinga whaavai o le MAOTA e le mawhai le ala pasia mai le kōt ia le ala tau whatustosa ai nuu le whamisinonga a Cedric ia patulau ia po le sunga ia tutusuru le ala mai lole unga whina o manos ia leo whia me a whai na tāla le uno le leo po ai maliu o le ala me la whai no va pelo leo tangata lai oi fina le kafai ngaka po kamalala o le pango ka on o case lava letas ale peo na le sa o fisidi sa matua i di kaka i lava le fionga ya fiembe a vea masui palimia o le HRPP ale tunu i lalo fainga malo le HRPP le ala na fai le palota tala lo Tuilaepa palota o ia fali lilo ia e palota i fo e tele leo ngao atila whamsino leo lea moli mawai lo leo fina leo le fionga fia te vasue
o se pelestene mua lea ua bawe ai le maingo whamsinonga. A le aia ma se mea whaina nga venga le pelestene lea. Paual mea ono le leo po ua ka whao vale aku le whailanga nga venga. E pe wana kuingo ai o le mea lea. Paua nga, ai leo se mea ko whamsinonga. Lea la ua apply mai nge ua kupun mea lea to susulu a futiara. Lea la ufisiri loka ngaka. Sa ini nga ele mga upu lea. Ai whaingal pāloka, ele maua lua vai toru. E koa kele aku ia whaingal ele maua ngu mela pe ese ai. Ongar koa kele o le mamalu o le tunu i kongal palmenga e te paenga le iai. E la koa ke langolongo inga ia le whamsingo whaingal o le pleskenga o whingu. Onga e kari kongu la ko e engo maka ki a maururunga. E mo le whaingal ngā venga. Lea nga le mawhaianga vese. Lea na waku lai melo ia whingale ia toisusuru, le mea lea, lea lawa tātou whasinima, o nā le mea na whina woti e oi, e se le place tēne o whamisnonga. Ane sono mua ia te ia ilona minsta, Lewa ngungu. Lewa ngungu wai, lea lawa ngulu le tunu, futialo, awape o te leo, le moni mau, o ngā, e loka. Mai ali unga loka, ale loka, e aide tu la fonga va pe a sala. E mau ki ngoa ke sala kule lua afe mon kupunga i lunga. Ma ka lia ke sala le lua afe mon tupunga i lunga, sala tupe. Ia ua a whainga lolo kofi. A whainga lolo kofi. Nea lai sa wei lola le unga lea. Ia le mo unga. E le sisi wha pe ke whai aku le unga. A le mo le unga. O te kūlanga le ngei. Ia, se fisilia ku le sunga ia Tuilaepa. Ia, po le aso ngā iloa. Ia, langa le ngwhai medis kanga kea, tō le fua, ngā whila koe ngofu le mfua whamsingo. Mike? Usal, oie. E mana ia le tūlanga peona. Ia ata tūn pe, ma taun tā stato pese lea lau. Sunga le insinia Mike, ma stato pese ai se taliu atu ia ata noa po ua maua se ama noa le pionga tai siri.
2 male minute ona tale o le Tuilae ono isini au se Italia. Le VIIGA o le ATUA soifua na langina le au fai pese me tatisi mai tanunga manono pe ono tau mai moama sila mai ai atan telefon. Ya terminele wa ta mai atu a finale wa o le wa sekseki mai le fionga ya atanoa mai Samoa ya te atanoa wa mo martato sound ne temi ya ya leo lo mo ngaku atanoa malo lava ile va ku fo ile ia lo tau fitu na ia ko ile tato me pu ya tele de tu la o le fiafi o tali ai fo ile le temi o le tato fesota inga o le temi nei ia le mai a lava ia le saminga lo tu sa fa te muina i pe te sai le de fo tu la o le fiafi ia o le fainga lo tu le le sa faia fo ile ele ka le si me tu tisi ia mai le fionga o nu suatia ia sa awai mai fo ia man le kale sia mamona ia pe ona ia fo ia le la to fo suile pa mo o le bang fa fai o le nei fo i tu la o le fiaf ia o le tulanga le na le pe ona ia le nei fo i taimi o le tato fa mo ia ma o le lo tato nei le fai o le fai le io le tali fa lo fo ia le vanga fa ku fai le HRPP ia wa fo ia la to le fai ga lo tu langa mai fo mai le si tu le tato o tunu mai le fionga nu suatia ia wa fo le fa mo o le fai ga lo tu le nei tu la o ia la o fai fo i fa lo longa ia mai ti masan ia pe ona ia ia ona anga i mai lon le o le fion fo o le teta i o le tuangai ia le sunga ia Tuilaepa Sailele Malielegao ia wa fo ile am tali o le tato por kalame le nei tula o le fiafi la o fiona to le fo ile nei fo ia fiafi mal tato fesota inga ma lo soifua ya ma lo for soifua malangi mamai lo fionga le atanoa te sa te miniata no fai uma fa ia tato si o tato le tulanga mawulunga man fa tai le tua le mo ma ba fo ma maru le tu no yo fo ringa la de ia e fa pena lava ai le fa ia le panga ma fa mo mai panga la iti luma ia e finale fa fia ma maru le tu no ia mai alole ia na mai le panga ma ia por te siri fu ia tu le epa pi fa tali tato MAOTA SAMOA VIIGA le tu ai mese lava se faanga lau lang lo fa pena tapo ia tato pokalame fa tali se te me su mai le sunga te sit ia e ser mana ia o le ka de siero si i mai o i tua e ka se metis o le ia le kale se me tu tisi mai le fionga nu suatia ia le na fa tu da fa mtalanga wo te fa longo la va fainga rotu le mai da songo fua e tau le asfalele fainga rotu le chapipi va termina le wo la late no manava ia le fe lo salio e rotu atu lo rotu le ia va le faila no rotu atu nei langa le fa tato pokalame finale la ufionga tanoa ia te lo la tato tadi pe e nei mea tutu au te amata mai ai e fia mai le pangamafa ia se le ai am salo le tualanga le wa le foi lungo tanto telefo le fia nei o le vaenga foi le o le tua inga le ia nei le teta i o le tua mai le sunga ia Tuilaepa Sailele Malielegao i le whaonga ina fo i lea e le vanga whapufai e le malo, le whatuatua i le tua Samoa tasi o a fo i o tupei e ta i lua se lau, le lua se lau wafe fo i lea le ua umona whatulafono ina i le tala whatatau au tu le tupe, ia wā lea sa e le sanoanga fo i lea sa o maua mai i le taitai fono le vanga whapufai e le fast fo i lea ua na o whaipule o tu malo fo i o le fast ia ato ai ma le fitu le ia ma le fitu le o whainga palota
o whainga palo taraiti le o le ato e whaia wai ia le ai o ia ia le manatu fo ile le o le tai o le tuanga ia o le whato sina o le whato sina le mele fo ile o whape mai wana o la tau ia ato ai malato fitu lea o lo whaia nei le a fo ile le whainga palo taraiti le fōlinga mai ai lapi o ma oti lava fo ile le ia tangata le o lo fuafua e aluanga i ai le lua sala ua fe ai le ai tu malo le o le vango fa ku fai le HRPP o te masalo tasina na vaenga po ile se toe fesilinga ile fionga ia le fionga te tai chili o le HRPP ia ona o le vaenga fo ile moa ula valaia moa wa io se o tangata palota ma tangata no o tanto tunu ona o le vaenga fo'i lea o leo te manatu o le malo o ai lawe tu lai mai le malo Samoa e taita ia le malo Samoa e le sa tau na tiu fa pito tasi fa pena i se me o iai po se po o ai e a hui ave e se e o ai ave e se so soani o fo'i le ave e se so soani e pe o le una manatu iai to le foi le ile vaenga le ia ono le wai nei le manatu ia o le fast o fai pule o mo le fast mai tu malo le fast ia mani tu malo le o le afo o le taito fitu le o lo Sailele nei o na to sui fai pule ia wai i lo wa manatu le na fo ile o le fainga malo mo le malo Samoa ATUA ai le se fainga malo ko le ona oni tu malo ia wai o la le fai tau ye vo le pe tu lai mi se fainga malo e se fo le mea ye le la to fa mo wala fa sia nei lai tu malo le sa lango ina le vaenga fa ku fai le si vaenga fa ku fai le o le mena e le langona fo le whatever it is e le tau ona o le fa o la malo lo le si vaenga o la fa tu le si vaenga ia isi tu malo e le fa tu pe isi tu malo ona o tu malo la de te mai mola tu ia tai lo ia se fina lo al manda ia le fisili ia o vaenga le nai le pe lo to le fo ia lo yo foi tu pialo malo o tu ma le lange ma ai le neki na o le tai soi fu manuia fo e lo fionga atano ia me se foi lo sunga no le nei tu na o le fiafi tanto proclame wai ia ne tato felo ai le vai asole ia o le fana la le vai asole na tato tala no ia o te le fa le tonu tato so tainga petai ia fa tai o le o mai to fa le le ia le fa ia no tato so tai le nei fo i tu na o le fiafi ma no le sa no ai la fionga le li pule atano ia fa fo ile ma lo le atunu mana ia fo i lo fina ngalo le te lo la fa leo atu fo i le fionga ia ftialo ia fa pe fo i le fa sina ia telefona ia le na fo i ia fsili mana ia i le fionga taita ia pe maua mai tata wa bano ona o mantua la valea atanoa ia le malangal matonu ia me fo le kire hu le po fermu wa malangala o la kapi la o le sino ia ia la le pasi fa pito mo o la kapi la to ia la le matai fa ia vati matonu wo so ila o so tono le pasi le o la kapi ia la sa uta po inga nu ia sa o mai matu o nu i ta vali tano ia wo mai nei la wa va vele sa o le pasi ia ono fo lo la ile MAOTA le fa chat ia ua ke ia la le matai le o sabani matitilo atu ia ua saule solo nu le ua saule ino nu ia ua fe mea i nei la matai titilo atu ua saule solo nu ua saule ino nu nga atu ia la sim taito ina na e o ia na e anu al pase vai tamaiti ia ua ke ia sto ina le buku a le o le matai le o sabani o samal pase fai mai ka mule ngosko inga mai saula ko ke fea ngai male au kengi male au kengi wa ma ia no vinga i o tulanga na le wai o le ala manta to fa longo lava sau no fo ia la uli e na o le fast
mai tu malo e fitu ia e moni ma maoni lau saunoa ia ole fato sina lava le au keengi nga ia ai tua le malo le atunu ia i lau ekisi ia fa ia ke fia la vea le keengi ai malo saunoa tano pe lo que tole fo ia lo fion putialo ma sunga nu ia le tau nu mai fo ia le te sili ia wa foi le anterior tato proclame le nitula le fiaf ia o lea ua toe sefulu ma le fitu minute o natale ole i tulae ono i sili au se talia ia o fatalia ai foi le tatou proclame ma le fionga le taitai sili ia fionga le foi a Tuilaepa sunga ia Tuilaepa ia le atua o lea ua vavaai atu foi suro le tino ia manuia lava mea uma le anga leo le atu tiala ya fatalo fatu nei tula fiaf alo foi ele fa o wina pe le proclame fa maluluat ya o ya mo foi fenga lot ya sa fe lo e foi ma nisi foi o lotu o mai fenga lotu ia no to muria ile ali ala panga solo tatu fatalno ya amata me mai o to ia fafatai le lofo le atua o tatou whelua i le nei taua fiafi o le sapai o le atua ia matou te fatalofa atu fo'i lau sunga Tuilaepa le alo le mali atoa i lau fionga fo'i le launga fausia ia e le koe au whangainga ngi pa ia mangi mamalu wha le malo ia whapea fo'i o mamalu wha le atunu al akako o sao ia le kako proklama ia la foku le fionga ia ko le foa ia e ngā sau ngoa e whaisa kako fsili i le kai sili ma lo lava fa tai futialo ia o to ida foi mana o vai latu fisiti tele am tutonia ia lau a fionga te sili Tuilaepa o le mele le ma to te fisiti mo mua tu lava ile mele le pe folinga mai tua inga ia lau fionga e tu sai male le mele le na e sau no ai o le miliona tala a le sau vo dua se lau afetala a le sau le dua se lau afetala e fa pitoa lava mo na lufu lono le fas ia faatase foi manu foi e fitu le fai nga palota le la uma to manama na e sau no ai a le fai mel fai tonga le ala vaenga le ia a le e mato te fielo o se fato sina le tu langa i lo sunga te sili o fa fonga le maro le tunu musia sia mata upu e mo kwa fa ko singa le mele o fai mali fa taira o le miliona o mo tino o le miliona Mariela. o le lato folfolanga na fai a Malielegao e le miliona. Mariela. Na fai le melea in ia mawai palota a tangata. ali Ele ngangana tu sa kau fa balea. Mariela. Le pena alofia le na mea. Ia mai ia foi le foi fa fon mai. Ina watu ni loa tangata ai to sa foi upu a mai mako ke i folo nga mea. A le matua pu le teknologi fa ni ono po ala to folo nga sa fai. Mariela. Ani lo la wafele o kupel malo. Mai o proclame foi le ai tu malo o proclame uma on fa yoi fa tulanga mai el matu foi vai ngai to sanga terwai ali na fa tulanga ai ia komiti atinae o tu malo uma tata ia le pepule ia ma yo yai ia atinae tu malo e fai ia mai lo le stala umlana le stala umamena ele fionga ele minista o tuitama mali le sa fa sala la watua sa ninga sa faya ai tu malote ta silona wenga le lawo mai fakingo ela o me sa mato fa ta otoina a le la pe wa alo ia le la fa sa waile le 40 miliona lea
Anta waile os por kalame lato. Ele o fa o mato por kalame. Malie. Ya manatua mamo mai o tau ina ua whanga solo ia le whaturangana mai no por kalame wha matala. Ele minista o whai malo, ele teimile o minista tina. Matamata e ma whai pule o i ma pule nuu. E o aku i sili ai kukuri mai ngā, e sili. Malie. Ele whai lasa alo tuela o whasala launga meia. O mo meo tapenanga por kalame o atina e tumalo. Le lana umalo on fatulanga masaini ia proketi nei e tumalo. Ia tulai mai loa male mele tupu a ese matou i longa sefai unga e o mai ngeia e mako ke mkwa ofo ni fai unga. Alfa msika ona iliu fa vaya. Malie la. Lai masivai ngal fa vaya. Maria da. Ale tulanga lale na ale umatu o es. Atu le malo sa fatauto le se lungari. I lalo le fare ie. Ma ua alo ia el fa msnanga. Ele mfaya ngaki e kua upuia. Leanga lesa kako vavai umayat. Malie. Ele kan fengai foi mal favai. Moida. Ole tulanga ia ole kofi al malo e fai le al malo. Maria da. Fai le al malo ele fai ses. On le la ua fa maunia ele famsinonga. Ele mfai nga vese le me amiokong. Malie. Malo kofi e se ungari. Ale ngali o tangata whai ngā ruanga alwai ngā wha upwhai. Malie. Ale ngā tūlo ia whai ngā ruanga. Moilde. Ele tūlanga lala nā, ele kai on talwhengai le mele u whata oto nei alwai lea. Whai mai la tofi na uma na whaali tono le MAOTA. Ia mea mātango fia ia. Awa le mea umang mako whaka ki ainga. Malie. Te fono le fai pule ia tofi mai foi le tumalo ia committee le lasa mato talanoa i fontanga le taluai le utau avelato ma fai malato alofanga le wasukasi milionga al mele wa fa'alu i wale fa'alu il prokeki wale se miliona Malie la. ya mai ya fo ole pa pepa uma famtalanga al fa'ayoinga le la o mengi ele ai masembea wa kapenga inga o famkala ole sia tu matou mai famtalanga o ta iala lea i masemeka si ukapanga inga. E malafo i nofo mtanga luenga ele ilo e lato polan me afai. Malie la. Ia ina se me utapena inga. Ala pisi soloa ia la auli. Makala i ole a maka. Ia ma ole a wakofi fo ia el committee. Malie. Ala amaka i tu malone fitu. Oi, sorry. Le ko ia ia whenga palot. O le mea whavalvalea le mea le na. E le kaunga maka i. A wai le iai, ele o iai ni Fai pule. Malie la. Ele lang fai pule o le whakat. O se manatu whavalvalea tele le manatu. O le vangaro lua. O le foi ua kofi ako e lato. A ua mai ai la kofi e lauri. Malie. A le maka mabariango le mingiska. E angan maka ngaluenga mlang maka whaioi o le oka.
O la ule e avo o le miskao o fatoanga a o le oka sio o le miskao ngwale ngafa ma meia miskao ki akai ma pulenga i tonu no o avo le langa le ngaro ngofo mo variango mo fa manga ale e ko solo e laudi e le ai se laudi la ma ya o e mo quale ai ma se lalo tu la fono fa capeneta anga fa pe fa se mele ale ko ko la capeneta wa fa fo mal ba fala ole e anua e la ko la audia e pe o ia le pule capenet ale tulanga la na le o ia wa ngofo mo vala au ko inga mai a ko mikila ia wa nga kofia e afia mkaule ele kaunga sa fo in kaule ele fengo ko o makai sa fa ia ya le langa bala waku a ka ofio singu ya ko fa sala la o le ngu o la amaka il ko fikule ale le avango ya ko malo ya kaminge e se fulva la ole ke ya le la waru fa sala la o le kaimi amakai o makomoria lola e famsinonga la fongo i lalo il fa vai ngo lalo il fa vai sa nga fai se fenga malong i mea fai longa kangaka Malielegao ole fai mea fai piko se isi ku malo ai le mga isi ku malo sa va pele o ma sa mo ngai mea o me fa kamaki ya ale la ya o ma ki fa kalkali o mo foi ngalu la o ngai fo e sa wela ko kolanga ngai e fa kingo lor melia a lo male morianga ale vanga le nei e lo mal fam snong mori la lo fa va wa soli ku fo in fa vai ya ale talatula na ale la ke ma fa kalkali e me fo eu cop fo il fa kaukonga mako e makwale ia mas awala e kawan ka fia sesi fa kaukonga mako der pule abuse of power e le valanga mako moria fo i do se me masang ia salo male unga fa msinonga fa kauko e anga mako ngofo e fa penge le fa ko mako longo binga wa mako wa mako le ko fa pune a kilo la ia la nga va kwai ia leo ma va kwai ma pa ia ka fia pengi me fa ko ngu ele o inga ka le ai se e kale sia kelsia e se vai o la o malo o ka o ko alo ko kuri i al menga mangu fai la o malo ai so sola ina ia fai kiu ke ka un fai na mo kwa nga ia sori pala fa vai al mela nga ale na ka penga ia malo ale fa sa o mengai anga mai fo isi e nga fa wa ya le mo me sori nga kula fongo i lungo isi sori nga kula fongo Malielegao mela nga ele fa yo ngo foi le vai nga ngai ya o se fam talanga na inga ia ko si le fia Fafkai. e mako ke le ngofo fa ka kupule ngi winga pa a fa penge makavale ele malosa mo kalu nga fa kula mai Malielegao wa kupule ngi me makavale fa penge Malo.
Maro sa no ero fiong te te sil Tuilaepa. O le so mato fasili o le wa admit mai ia le fiong ai sa fapito. Ia fia me fa pea o lo malu fanua falanga nu ia fa pea foi le sunga ia lauli ia male fiong ai le tinu por talenga foi le tinu o lo fa pea na sanga le mu ia fanua falanga nu al tele tua inga lenga fai e la fiong al te sili e winga i tupe o fanua o ia se fuanga e no fiong te sili Tuilaepa e tu langa lea wa le tatu lunga famsunonga wa tele falanga inga oe le ngata le mele na fa le ngai foi lo fiong au be o empale mia te mo fia me le lo mana kes ele faina batu le kes e batu foi wa fa nga ngata ngon mele ale ma fa maria ya Malielegao. tai le ko ka kingo mai la ko fai ko inga la ko fe mai le la ke fai as ko a le mau fa solo ya se i mang ngaku pe ya mulmuri se uma fa nga pa lo ko fa ngai ya le maro to fa ma ile fam snonga le a to sulu le to a matu ndua ngulu a matu fa fonei ile tu langa le bo pa motoria le fionga ya fia mesa ve ma sui pale mia ya te o te me pa enga to le bote atu le sa fina woti al fam snonga le a finalo o fandua ma swafa e ale tai poliplesteno fanuma swafa len fa pe lo la ya ana ta nei la le fin le pole ai oti ya le se tala ya le tu la me nei o nga le o setri kulowa o tu uputu sa o fesili le nga o nga fa moniang o nga ai anga la ve nei la se kanga ka vale nga le o nga le ya ade sa nei fai unga fa mata la lo fiong te sili e o se to mo fai nei lemta o pe a fai to te pale mai ale unga le o ma fai ya mai e koluisi morianga mo mo i wingange fa pea Malielegao. fai ya ele kamara kamanye ya moria e o ngang convicted pa mauniel fa salanga al melga lega mga kuya ele kirkilo e lo yosiri kalwai al mele kong fight e mangko bola fa no langon fa msinonga ele li pokki al lo yavak lo yosiri alo wenga o nga kong wale o kupuai fa le kong awa ele lo yosiri le kalwai vakule lo yosiri le weya ngai mangkola kuwa ko lo yosiri nga le ku mayele si lo ia fo le nga fa ko inga le malo alo inga nga le u fa yesu inga ia le la u sawai le ai nga ka kingwa ko su ale la usau wale pasala ale ka kingo ko su sulo morianga sa moi le alo winga fa vai mai lunga lipoki yang aba ko le toni jan alo che ya ka ko ku ye le kuwa ya la tu no mole tu ngulu le maro le tu no wa la no sile tu lo fiong te sili ya sa no mai ngola foi le mele ya nga fa vai fam singonga le ungola fam singole ilungo lipoki wa ba kula lipoki ke wa ese lipoki me ma lipoki le allo sil kalwa malo ya te tia mama fasidi le vai tol taimi le fa tai la mortadinga meta fasidi lo fiong te sili Tuilaepa o le ma fasidi le ave tua le tangi le fai pule fa le le fasma e o fa le alupo le ma to te iwa to ave tua ya o te le wa tustusi me fo malo le tunu tatu pokalame o le ma onu me le wa fai la se sila lo fiong pe o se fa to sina fo nei me po se me finale wa pe wa le mo kwa manga o ale ko inga le mal fast
E ave se mai ngoa ia. Inga ia maloi la ko. Ve mai e la rupo. Le lae sa makua malosia le mako ke ia. E le mwhaianga, whaia se suinga i le lola paloka. O le lola paloka le o kangaka ia ngai ia le whainga paloka kele. E koe whaawawa i le whainga paloka le ngai. Malielegao. Awa, o whainga paloka e afua mai i le whainga paloka kele le o whaka o mako ngai. Wala kula fongo, e le mawhai on koe suia le lola paloka. A le koe avel whamusingonga, ka mako malosia le mako kike ia. Ia, aronga uinga kilo lava ia ku. E maka ngai la koko e loko e beso. Ale melana ngā aronga uinga. Ua whaisi ma mawhaku le mako. Ale mako o se whainga lenga whai. E lawa kilo. E o ngō ki e lako whainga paloka awa. E whako ai loang. Ma ko voi kako. O kako e se le ngoe. Ngā voi ngā kuwe kongo le. Ia le ngoe pe whangau. Ea, e makua e koe sui e makua. Masala la vei o kou E le mawhai papastui o na atunu nei e matua ai. Wa kuwai o e la onga e se foi no ngoa la u fai. E foi la oa. Oro ngoa fai ngoa ia e pinge. Ala nga mau la lo fa mo ngal malo. Ya, ai ke lo wo kile. Awo makua. Lo winga wo talo po kausanga, po le lua kausanga. Ai o kilo le ankololo ukama. E ngoe a Sailele. Sa fai fiau i whakoia. E nga la suia lolo ungo, wha mga kuai e fai fiau o Sailele. Fai ngoe loa. Mai whanau nau tainga si o tama. O kai wali malua o ke whaifiao. Ia, ale langa nei ngo ia Sailele. O lako ila se aso sue. Mai lo pepe whangau. Au ke loko. Mukwane ia ma se ngo Sailele. Ia nga e pinge la iai. Pese ingoa fusu le ingoa e pine le. Le wai ingoa fai whea. Ala whakuro ka maa. Pole ale me mana oa is ia sio u anko. Ia ola e alu te whewhiau. Talu te aonga malua. Watu leila o nasa au to ina. Ano walu malua whewhiau alu se kalesia. Nga o se lau kangaka. Ana loku le sa o yenge. E lusa la wafi o la kungu akon. Malielegao. E kere akula le au loku. E lo kulanga le yenge i los kama au loku peanga o walu i malua. Ale mo, ya, sana ma. Le kupunge. Wako ake ke yange le vai. Ala fa pe ia kaka ia le fast. Mal ko inga le. Ele mga ese kaka nge kaka lu. Ai fa ko ai lo mulmurif. O ko ke le yo kaka lai makai o ele mga ese nga ke le o ilo. Mo sui nga sui ngo ko inga lai o fa la lu. Ai fa nga ave e fa msingo nga ese le lo ai so e fo o che makai lai la ke fa up. Ai sa ese ngo kusi e lano. Yang o mai ia lea, a mai la ko pepe whangau, ma kusi ai ko kongo ingoa. Ingoa ia e ko kongo pepe whangau. Wale ilo ai o la ko ingoa sa o ia e wha ingoa ai. E ki ngā man whangau. Malielegao. Mano. Mano, sao no? Toi dua matu fisiti, e pupu wa fisiti.
e le fisili umi. O le matufisili e fina le ai fe matufisili muni. O le ua whanongo wala kalaka kwa ko viki loa I tonga ko viki e kasi. Ia a le ua tatala tātou wa awhina e mo tūlanga whina le e se tūlanga a fefe lau whionga tete sili. Vai muma na mātou nei Australia mo tua mātou pala ai ar whamai. Ia. Ia, te la taimi el mātou tualalo a ko o le puipuinga. Maria lava. La ua umana watu mātou tualalo. Ia langa pulean malolo inge. Ia. Te lea nei mātou tualalo fo ia I le puipuinga I awane I Sawaises. Ia. Makua matua malosi le vainga la tola mai le kuinga. Ia. Ai pawale mea. Ia kele sia mai poke le lafi. I mo ile. El tausanga le fatausanga taluai. Na upu AI. I. Ai watulo nei vai mai le e faisi mawa e le mele o mai ai. I. O le plata. O kuilo o koko. Ngala le sia mafu ngala en kuilo koko. I sue le siama le o ke le vea. Ako foi mai New York. Como sala se siama go pikia ko Kongo le valele. O so wai. O la kulole au kilani. Kuia foi le koko. Ai ile tulanga sue. Lala ia se siama. Awa amolo le siama. Na mai lola e awa I mangeloa ia kui es el felma. E kui e makau po le kui e pe a mai umala vai la umalo losi e tui I siama ia. A fai e kui e kulose vai la au e pe ai. O vai la unga kui e loa. Ara mela kupu. Ua fiu e so kai mai e le se siama o le kokoa ulenga kui ngai le se siama o so ai. I le koko le i au kila. E vai mai lola e o mako paso. Al mo kua poko siama le laki. O koko ia e kui mai. E mo kua le oso mai ia la e lafi. Ia, o vakulola. Ala me ko me ko fai. A voi la melanga. Ile ko waso ia ngai ki ngai. Kala uma mai ia vai la au malosi o mal fale ma ia tu ia yo Le la wa uma ngai so ia ko le wole ko ia so pu ia. Olonga wenga. A kongwa o pe ngel siama le. O yo ka ko me fai ko make a. I fai ko make. La fil siama. Alanga winga u foringa mai ua pe siama. Langa lenga o vai piko malo losi nga kongo le IV. Fa solo mai ya ke oe. E ave melola la mega so ke sin mai kia. Sin mai pola so fin ngalo. Ava pe e ke mga o ko kui pe mau mele le. Te ia la e la me. La ko kui o mo nga ke ele kaya. Ai ava pe e ke mga lo le ko kui o. Ya la ke ngai. Ava ko lo o la le ku le o lo kui Malielegao. E va meno le. O le kule le. E ma kwai lo le ya. Kwale ya se me ko wa pe siama. Malie. E ma kwale fa ka make. Wa wala ya se vai la au ko o vai la au mai nga pingi ai oe.
Wakakau ala ka pe sia. Ale kulenga la. Ako e kui ngai oe. E longa winga. E o kia ima bacteria lele. Wako sone, e foi langa bacteria lele. E oe. E foi sia mai ko kongor kingo lele. E kuia oe. O le vaenga le o lau vanga au. Nga ke kilia ia mo meo o siama. O isi siama. Siama leanga. Apa ia se vaenga le o kingo le e fiafe siama ia ngo foi. E mo kele ala e o sapu se siama fo. E rakula fo pe yo skange sa fasio kilo ele. E a vo siama. Longo ela siama lele. Ai e fo siama le. Longo vinga la ako e kuia. E kere la siama lele la pepe yo e. Longo pa venga so fa yo ni si fo siama fale ko ngo pe siama le sa ya. Ava la peranga ya kamanga. Ai siama ngai puia ulunga. Ya lo vai mai la. Ya le ka malo sia. Malo saudo. Ya menua la bala ya sauno mai. Ai siama ya foi me foi lá nga el cuile o le Covid. Le ai el cuile o le Michela. Ya. Ve ka Michela. Onga e o so fai aquele o iloe e siama foi ele vai nga pui la kaur kingo foring o Michela. La a o so fai o lo el Michela. Ai lo siama ia foring o Michela. E que o que ala ele ko so o Michela wala o lo e o camp e o kau. Foring o Michela, nga lua kwa pe lo e que o que ala ele ko ve o Michela. O ya maro sauno. O le mato te vai atu ia e whinga tāra wana a whia oi langa le mato vai atu le au kaua le whinale te vai mesi le o tua martina pa ia lau tau maria. O le mato whisiri muli lawa e lau whionga te taisiri whaftai tele moro vanoa. O le mato whisiri muli a. Se lena ave lau lui oi le whionga ia whia me leo le seleina o le whina o le au. E whinale le kanesa. Ya au neida. La so muli sa matano neida so muli. O se le ele o fia mepe o me lai. Leo kere fa koinga. Ele ya ka uia o masangel au da. La fata ma se mo. Kale ke ngai i silo matua fia me aki dia ngolo makua. Ya le te lo a futialo. Ya tapo ayatu umatato temi fa tele. Ya, wale lei whafkai kele i loa manoa Tuilaepa. Wa whaafonga la tunu i lau whaasoa i le nei aso i au fia fo i au whaafonga sa moe wheta whalalang. I wa manino fo i mata upu o lo ta oto maisi o tato malo. Ia, lo whangia i le tua lau whionga. Whaafuoloa pelo soifua. Manuia ngā nuenga o le nei vai aso. Tato toi whelua i fo i la sa asau. Soifua ma i manuia. Ya. Pa pera voi o whamanguia ku nge kula fiat. Tai. Ale na lo ta o te vai mesi le whamarumadu mai o runga. Al menga leo ke malo sia. Tai. Nge kula fiat i soifua. Ya, soifua lama. Manuia le fiat. Se furu maleona minute ua te ai nei le itu la e ono isini au se talia tatou po kalame na male afionga le taitai sili le fionga i le faipole ia po le taitai o le vaenga o lo anga ia le malo le heita apipi in nei vaitaimi le sunga ia Tuilaepa awe lua fatia lofa ai ono Dr. Sailele Malielegao e pe ono tau whaafonga ma mai moa mai ai e via le atua i lana pule whaasoifua ia o loo manuia fo i whionga i taitai
ia whapea fo i le vaenga whai a le HRPP ia au te tonu o le pesele o le avai ai foe mo le atua ia no whaanga i le fionga i tai sili a Tuilaepa ia po papastui ia ma le vaenga whai i le HRPP li liu mai whaua upea tato pokala. le tasi minute ua te ai nei le i tulai ono sini te talia le vi ingo le atua soifua na langina le au fai pese e whakasa mai ke taperi sini au se talia lalo le teita inga le sunga i le whawhengainga ia ia kopo le malfanga malfaltua ia malo whaftaitele mo vi ingo le atua sanga whamapu e pea le alofa ma le anga leo le atua e ala le langina o na vi inga ia a whafonga fonga fo i le mamalo le atunu ia malo lava le on sai i la ua fio le alo sina futialo fio fo i tapau whaasina to le afoa
mo le whaafoeina fo i o tātou mawhtanga ma le taitai sili ia po papastui. Pei fo i o na lawi lo ai fo i ma fia i aile whanau e ngangana ai. Ai, whaatai mo tapena ina leo tātou sili. Ia, malama fo i le malo le atunu, me se lava le whaasau ni atu fo i mo pai ngā pālota. Ia, o lea ua, awe le wha i pālota, i tu malo i fitu. Ia, a le ini whai pule. A lea e nofo ia i tu malo e sipun ma le valo. O le matua whailonga whesiri te le atu langa wali ali mai nei. E sa oa ia kala ko inga mako o le whai a valea. Ia, lele wo mai le au kengi. Ia, mana ia di musifin ngalo le whianga lalo sing. Mana ia le belea na tato tano ai, le mtap mo mua le tato tano ai, le saudanga le Tuilaepa. Ele ia mase me o sao niam to pena ina. Na o whaupunga ai ave ma patulanganga fina. Ele ia mase mea o tapena ina, mea tutupe. Ya ida ya ngai tele me yo pokalame futiaro. Ya awene isa fanga le mele o le kalapelo. Tau favalea. Mo ka favalea kalapelo ya finale ona se ya la ya le mamaro le tunu no vinga le fa manino le me ya le sunga te tai silia Tuilaepa. E le o ya ma se me o tapena ngawala to ile to non malo. E le se di poti mai se me o to ton. Le foi fe tu le final le mtanga renga por polisi le mtanga renga. Ele o lofo ia se mea. A o tapenanga ia waro. Ea te le rona futialo pena tupu lo vai temi o vea o e maa o ma final le ma di o le maru malo. O vea o e ma di maru malo. Pena tupu ia to inga por kiki fa pendei. E alu se tala inga alai de lo fo ia la final le fatul sino namtanga renga por le anu ta upu. Ane o halu tua to e sau ma mene Papea o final o itu malo e fitu le tofi alo tofi ato le sia mistalia o finale o nano ta unga futialo e to inga por kiki fapea o a fa upuange me o la mio le kom ia kulo wa fa fonga anga la tunu o fa me piu o la fonga umanga ka unga fa kingo me le wa o kai esa kai sa mo foi ke le os ka sa ngalo kola ele me fa pe ele me fa pe nga kupu ele ken penjo fais al mai ken fo nga ko le fo ku sa mal sa wa ba nga fo e unu se ele ni ma nga fa fa nga ye ngat pawal me malor sui o e fo ko fi nga mi skama ele yang me fa pe o la fa de fo ai o la ele yang nga me ya o fo ngai me fo e o fai ele fa pe fo ke le lang o fai o ka sa o ke fa o kula i me e ro ya ko fi lau mal mang fo fai le ya ma va ai ya le o fo ya fo ya ko fi lau le yo fo ide ia fo ide sa o malo ia tam se ia ke funga ku pola ia le fo langa o inga pen ka maka mai le me o nga ua ke ua fa lava ia ku pola i me le nga pale mia i lo ai mo fo longa anko kam se de lo fa ia le o ke mangkuanga le fo ngal ko inga nga ia so kai o le wa maka nga ofi me le ulo kamera o le upu nga fa ia longo winga i la ula fika ia le kong wala le la wa sa ngel kamera ia wa le ko mo wa e kupu se me ma hal was ko inga ku ma ia manga al malo kofi ia manga fo ia fa malo sko ia sa o al kaminga nga maka fa sa wa me uma ka ia ka mai maka fa ia kofi ka penga me benga ia uma lo ia so mai ka mses au uma ka ia le lang so fo ka mses ai ke wo disi vai ka nga lo i lo e ku pola fa inga lo sko e kala ngala sko
E o sa oala, o i kam ainga, o fafo e whainga, ingi o po e protiki walanga lewa, o whaia bahenga, le pio so ngai, kasi alka ka ia kama ainga, e ave whalua. Pio la ukariakunga, sa lengi me whape un kupu, ai i le kula i mai le mele le ke whausile i fo, o la wanga whauinganga, ua whaimele kong, pe aku ua i kaiminga o protiki le ia, whaimele kong, whaimele pio, kau whaase, Sol kulafong. Sol kulafong. Ia kule ber sol kulafong o wala ia bo ia kulafong o ngia so e whaia ia. Ai kau adungar kau whaawadea. Kau alu e kele ala kau ngai mas me whaapale ai. Ia manoa mo ka kupurkara. Pe ia lana fisidat futi anu. Ia. O no leo te mawhau lena e tā ua whaapea teimina o whinale o tupua. Tupua lea whinale tamsesi. Le lofi whaa. Pero teimina le tupua. Tamsesi le lofi. Le lofi. Lea la lena so mai loa lea ma kupula efi. Lea lea te saunua mai ai, lea saunua to ina lea. Whaapea. Wa sau lea. Leo wha mai. Wa makanga. Ofi mai le uro ka mele whali i. Ia o longo winga. Pe i sau wha winganga. O la kou ia ka maainga. Ka ia lea kungu. E po le hala vai o akua whai pule o ai ka mainga kai. Ia le mongi a ka maainga fo ia kupua e le kulou. Le i le koko. Ai mankuinga. E le kamsese. O le kupuola laga sa uai mai i aaka. Ia le anga ofi mei kokong. Kusala. O inga le waka kala i roa le hala. E ofi mei a so skanka so ka imalo. E pe i lo whauinganga le kala ko inga. Ya, dia lau manino. Ole fionga palmia na taimi o tupua tupua tamsese. Ala lo fil fa lo fil tolu lon tadi ya finale ya le sa au fa tasi male to me ole la le fa na wa ya tupula f. Se te finale le me. La fodinga mai la le alapi sai kongol fale ie. Ya male kamela. Pa fo mal fale ie. Lea lau vai a kulo lea lapi. Ua sau le kamela. O ngongo mariu di kong. Ai saka kau a lea lapi. O ngon whai ka awhi. O lei whalisi a lapi. O lei whai ka mainga. Lei mka afa. Lei kumudi whangu. Lei mare koa. Sa kau a langa kilo. O lei wa so au ia. Au malu ia mare koa ma kupua. Sa ka walang koe kilo koe inga le ia maka afa. Ia po kumudi whang. Pea whaapea e mongi le. E whaalawe la. Wa mga awa ia e whakaungu le. Whalot. Le whakaungu le mele e whamerikus pa ia. Wa whea o ia lava o kupura e whia o le kupua lava. O le kupua lava. A hapea au sa i sei umanga ia kupua lo kupura e whi. Sauro kongu e vea ma palemia. I lunga le upu kama ainga. Mo ya ale aua mo ku ula pa fapea wai o ia le pare mia sa ka kwa malo silon campaign o ka mai nga na vale le sa ia makaf le sa ia kumirifa na ngovinga la nga ang fakingwa ale kaudo o I kongwa na nga form le HPP nga kongwa nga form le la sa ro HPP le fi awala ia le ka e ki ngā ngai loa koe e le alapi, or ka mela mea e apea koe kua kurisi alapi, wanga le mawhaia ia, kua kurisi alapi. Nea la maa whanonga formula HPP, e le mga o mia mea ia. Pio le, ngai sa o le sa. Le sa o le HPP, o le a ia kakau, makaulia la, i le ala wakupua ngai ia whinga le ia kupura efi. Awa le au ngana mea? Awa le au ngana. Ioi, o le angan mea le wha o ngai ngai ar kupua. O sokro lunga kawa ma ko filau ma Tuilaepa. E laku, ia ngalpingi mai ko inga. Na ngalau wha awai ko inga le mea le manga o le kungu. Mea mong. O le aia kakau. Ia, le anu kako sauwhanga uma. Kako wia le inga ko sua whakamai. Leo kako sauwhanga uma kedo mea. Karu ai le leo ko inga me le kungu. Ia, pero kari e kunga e pingalongo te kamela la ia sa kawa le alapi koe vai disi alapi maros le o kamela ke mingi
O ka kon kamela. Mulong ka marosi ya la fu wai fa fo ya. Ya sko ingo final o Tuilaepa. Ya aku kamela ko. Paula mea ka ko kufa ka se ko nga isi kamela. Ya ke bang ko nga fo ko le fo ka o nga mo ko fo ya. Ya ko inga le o le lua. Le lua o diango. Ka ma le lua ko se denga ma vai ku. Ka ma mu amat. Ka ma mu amat. O ke man kwa ngai vai ka minga. O ye fo ila le lua nga ko se o i o diango. Ia man ko ngro ne. Nga kala ngo fo ila ye ni mela le. E kawanga nga mai pese se o kama ai ngai e palmi ia fa me lo ia le jola ko oi o mga ko si a mala ku afa ku se le winga kala o la ya o malo ia maria ko ale fu la ko palmi ku po maka afa po a wala mala ku ese fu manga yo ka fia ngai me nga o la le mga ko uko o le ko lu si wala ne o la ku ia le la wo sau ka mi ia le wa o ma lo la ko ia le ai halu ho ia ka ko ia o vai nga le ku e fai le ma lo ko palmi ngai me fa penga ma mi ska ia a fe le mena le ngo ku ko ma fu ma ya o ngole o le ala pi mua ma le kamela o nga le nga sasi mai le mea le la wa sa ngo nge fa pe mai le telenga ya pidia mo pidia e de rumbenga ai le lua me sa vai le vai mai le o pidia ala ula le ulu ko e ulu si la nga la ka ngo pidia ai la nga ke lo le ya fa vai o sa bo mai alo le ya ma de ko ma tu pu le me ole ko e fo ia le fa vai o Samoa i le mea nga kusi ngai ko inga ia ko rua ko inga ia ko rua ko inga ia se la rofa ia Samoa ya le la wa ku rai mai ngai ku langa la pe o le we sa no ai futalo ma ngai ia ko fa langa lai loi ko inga lai ko mo fa vai sa kusi ko inga ia ko rua la fa kasi uma mala ko ngona ko ka penga fa vai le nu mai alon media o se la wa e qualify ko kongu palmenge wa be fu ia mau ka kumalo o le fa vai nga sama ko finga we ngo wa kumalo le fiong ka pa fa singa ya maleto sama ko finga we me sho vanga fa me un mano le so o lo ya finga le ya kupua pe so le ka o mare ko fa ku le ai un mal media fa vai la fol palmenge la la ke minge wa anga fa pe e de fa media ya o le si venga kamela o le si kemi o le au ngā le kemi ngai da ya o le ai loa le tunu e loa le tunu ya fina le kama inga nga ka una bor fa vai o la fil palme ai le loa le tunu o kama inga ya o mena ya misterio lilo na yo le tu pulanga ai mane ya malo sa mo ya malo sa no ai lo fionga o whanongolongo lava o roa whilawhila fo sai fo i ma mea wa tuanai ia o le tuanai ia o ngai whau ai fo i lumana ia lea lau o tatou ia i nei lumana ia a o kau whangalongalo fo i le tuanai lātou ia ai mane ia roa whilawhila fo i ngai lau whanongolongo fo ia ia fo i la le longo mta upule fia whailo atu fo ia o lua ile wala falafongo filaflafo ina le na fai nei awai tatou ia o le tatou te ngalulue tatou te tautua le malo le atuno pe o te fatalo fatfo i lau fionga le alo sina futialo po te fatalo fo i lau fionga le tapao fasina to le fo ia o ngata ia le lo fatalo fa mai fo ia te au ai nu se vangai la ma si ule sa uno so ile fio ngai ile le alo sina ya futiano le alo malieto ai se la si ule no ma fa vai wa le te fa longo fa me o tu pai fielo o fa le mo fa ngongo le o tu pai ilo wa lo mo tangata ni tu pai ai le fielo le la wa ta mo ai no malieto au ma fa
ai nu ai u. Ngole sa ko palo. Ole sa ka no. Manai tu sa lea tātou te tala noa tātou ia whaatai fo ilo fionga le alo sina i whaaiaea fo i le alo le mali ato. Aia te au ia, au alava le ai nuu alava le ai moa, mo ukalia alava malfia fia, po fia po le alava po le alava. Ie le ia se sina te avesea o le ainga sa mali ato. Mali. Ila ua uia ilo. Aia e mali le mea lea o te whaanongolongo ai nei. I si fo i vaenga whaasala. Tātou la, tātou te le ngangana whaapea. E pea leanga o le whalangina lava na o lau fionga le. Futialo o le fionga le alo sina. Pea fo i le whalangina fo i le fionga fo i a tole fua. O le tapa au whaasin. Ai te whanongolongo i si... foi male mea foi le vesi ai nei foi ia le malo le tumu e o mai lava nei taimi fa tau po fa potonga fa samo ia te fa ngolongo na i si va fa sala fa pe ia o a u e tau lo nga fa ia salmasina ia o te fa ngolongo foi o a u mali e toa mai alunga le ubu e kaura ia avi ia le atua ele maua i le tatou vai tatou ofisa faasalau ia foʻi tu ai na lagona faamaualuluga faapea o le alava o talanoa saʻo ia le aga o lo fioga futialo o le alosili o te talanoa foʻi ia tole afoa ia o le asilafia uma lava o le tapaʻau faasi ia ae ele ia te au ia e tutusa uma lava tātou ma le mamalo le atunuu. O le leanga i o le mea o lo whapea mai. O au e tauro ngafa i asala maasina. O ke lo waka uma ngafa le mamalo le atunuu. Alai whaafunga fonga le mamalo le atunuu. Ia o isi u whapea. Ia o au o ape ono. E mali a koa mai alunga le kumua i kau. Ala fo e whaafunga fonga atu fo i le mamalo le atunuu. O le ainga sa mali e toa. E tūnanga la whapea. E tatau lava i vahan whasalau. Aua nei la tau ngangana i lea ngangana. Se po ai a oe, po ai a oe. E le kau whaafuruinga le. Le paus fia. I o sa ua unana ia langona walanga lewa. Mana ia le lua saunoanga foi. I mea na amata mai ai foi. Whaamai o Samoa. Wai e mana ia foi lua saunoanga. Le ngana fo i le valto ina leo te pua i lunga fo i o fono palmene i le si foia e kaunga kulo wale fa fonga malmala tunu e tauna na alta le tai pua ai mano o kaunga fa sala tau sa e le se ngana tau sala ngana to ina na o le winga lau to e fa mana tuai mea ia mo meo o langona o langona ua ova wa mawala lo mai ao le langi. I langona ia. Woso i loa ia upu. E kauro unga whaia sarmasinga. O au maadi e koa mai alunga e kaura lo ia. Ola una ia. Ai pe kirua fietala. Ma se lua tau wha. Ole mea nane le tūlai mai nei. E ki ngā ngare makai simi. Ia fo i ia ol tria ana nei. Ana e se lo nei wa matai e se tu langa le i ola wa na ia fa so atu ai o luo kama matu le mea ia sa no e ko le fo i kulanga le le tu langa ia manino wai peo le vo sa no fa enu ia te le mana tuina mane fa mta te fai te tau tala mta fa pine fialo se u lava se sila se sila nga tele ia nga po le tu no ia i loa le wingo le nga upu mo le nga la upu ia i loa le me na mo wai le nga upu ia mana mana fa la fa tu nga ngo le nga fa Samoa o me monia ia le fa funga mai to tele o tangata ia fa funga tatu po kalame o le tausanga lea o le fitse fulu o le ono se fulu ngai lunga nongo winga o tangata matu tua ma tau lia e futi alo o le mea whapa ia mata mea lea aua e te tautala i se mea ia e lofa o tangata o mai e whaonga mai ainga aina umala
le mana o le si ai ngai tu la la to tu lunga lesi pau de mea mauti noa fa fetai ai tatu tua a mar tatu anga nu wa uma ona fausai o ma tu lau pua le tatu anga nu leva pe wa ta oto au se ala ho Mani. ele ai sesi na te toe sa ngole ngole le fai ngā malo tatu atu nu na fai mai tatu a o matai o matai lea la levo sa no nei le tu langa lea o mea e tofu a matai mana e lato falanginga o falanginga e tau mai falanginga le to inga matai e te iai a fai alo falanginga e pepelo e tau mai ai lo matai e ke pepero ngā anua lea le kupulanga ma whanangia oe o pepero e vai a kora usau mai se matai e whanangia la kongu o pepero e re ka uolo i ngō makai e ka uolo whananginga wa lo usau fui ka mo pepero whapenasi ata lea o te tamwhai mea o ta ua whananginga e whananginga la lea le mafuaina whananginga o whionga lalo sina o mea na whaavae mea tatu tua na muai malai e whainga o tatu anga nu le lau sau no nai ai nu fa pe o tangat e le ai ya se se le eso na fa sino manga yo e mo so o nga fa sa mo pe te fa na nei a kan so so nga fa ai nu ia e la ko ai nu e kau de mare ko kau ko pu e kau mo e kau uma pe nga foi lo fi nga lo sim yalo e fa pe o fa langinga la i to tonu afio anga o ida a sa o a falanginga tangata ele ia sesi e tota mai langa de sesi e no forma fa ngasanga se falanginga ele fa pea o se falanginga na masa nei nei o falanginga ia na o mare temi o utua lunga atu fa so lunga atu no tale no atu i lunga atu o falanginga nga ai fa longo le falanginga le per falanginga le ya male toa fa longo Samoa no fo la no fo vai lo na ero le sa ili pe le alma fuanga e ta o mai ya le mawa lungo ma le to ya ole falanginga le mataafa fionga le fionga le sit ya alo to tu son mataafa a kala fu nga fa mataafa e ka o mai a kamalan e ka o mai dungai i menga amaka melenga ngu o foi ya finale le fionga ya to milifano so e foi nga fa le tangata e ka mai uma o se le vinga no fa makalanga e le ai ya la se si ko ka mai pe a sa o fa langinga a tangata sa le si la tangata e le makai a o va lunga no fia makai e mari ko me lunga ka dal ai su ko no makai e lo se mari ko a e la kala ngo i langa ngafa o le fesili la alu loe fai so makai e ke ngiki e mea e ke le sauna makai o lisi ngu ufa ko ngike o e nungo lo koko e le mawhai e kopu ale ka maari i e nunga ngu e ke le sau mai lo makai mai kua e sau e sifi ia pia o whapea o lo ango le makai de suafa lea ka ua ia pia o ngai sau le maro makai mai kua sau a mai pe fōringa mai wa sau kukusa malo ango le makai le suafa ka ua konga pia e le mawhai ke sau su e so makai o ko ainga i o nga kukusa lai le palmele sa ngoi a ora ke mi waru le fi kangaka wo le finka kar o vai a ko sa fa fa i mai ma ko le ke ro le ko kongo le hol futialo me mua e vai po ai ka mari i le ko kong wai ku la fale mo matai ai le makai ia mana malama le langu ke melanga e la ka inga ngo makai fa sa le ya lo ka mango ka ka la meya pasale ko inga so se kai me e ai o fe ko esam o lai lo de tunu o mea le ku no ngominga ia au vai ne be sian melen fa maurunga ia mena le levo tupu mai nei o le ku ko le e ki anga sa o longo ngoi yo o mo ai afa mai o mari ko mai lunga ku ya anga nge ai ala se kuya anga lunga wai ngo ya mo ala fe ko fa makalang se kai kainga mela le ka ko ye fa longo ai se ka kala fa mo lunga fa pe e ka ko sa fo ye fin ka kere le me file de ma ne ya lo swafa e le swafa tonwa no apply do le la no tai pena melen of am foi de aso tatu proclamenu pena tatu i la fa la lupo fa la fa la lupo makai dai fa dadu por ta o finale
E se ale mea na e whanau ai. E se fo ile sofa matai le te matai ai. Ai matai le to tonu le afio anga lea. Ia, whaangaroron mea na e whanau ai, mali mea na iai. Lewa e matai, rongo winga wala vele kongo le. Sofa inga makai. Le mawhainga e sau i sisingu umaso makai. Rongo winga la, ai kau kala la whawhale arupo. Whakari se whaiso makai whale arupo. Pe ai kau kala rangungu. Ia, a whawlawe leo kako. E lese makai whale arupo. Amai, nango a oro grandmother, o ai, a whako. Alu loe whaiso makai. O ngai saure e kau kala iai o oe e le mawhenga e kau kala e le mawhenga su e mo e ia kelo sua whamakai e le mawhenga kau le lea kau le lea sau whamai o a ol makai le whia e ke kau iai ai lo oe se makai peo le vinga ngai me le whi me nei le vinga tala ainu pe fōringa mai ko kero kanga kai le o makai iai a upu whasinga malo si kere o sa peo e lima o ngua makai futiala e lima o ngua matai e rin kama i makai fu ia e kasalo makai ke le ngā whanga ngar tole a wha ki wharo alo o mai se makai nanga e le upu e le whanga ki ngāre se wheku e le whanga e alo ki ngāre se wheku e kupu ar kamari i rongo e o whiriwhiria e o iso matai e wha o whiriwhiria tole a wha o ke alo ke mafuka wharangu ngā nei te mine ai ai o matai tu la fale e o matai ali i sinu e fina le tu langa le fo i tono le afioanga ia au te le o whanganga ai sea e ni mawhai ta te alofa fo i le mamaro le tunu a wana nelo te matai mai ai ia ai vai aku ia mako ngu o loke sisi paelo mai o loke sisi paelo mai o i disi ngu ia anonga fia i rau a inga e anu funele ia sa whanga o makai leo Whai mai, ia, e kai nanga ia, me la ngai ka wai, kasi ni makai. Kasi makai. Ia, pio so soani aku le long tau pua. E sa ngoi ngari ko le fo. Ai le pau fo iso ia. O kasi ngā mea ka kaung ka kouloa. A whaer ai ngolo ki ngā, au whai mai. Sa o ke ruaku o ke makai. A lo koe mai makai kula whare. Ia ngō mawhau la ia. Ia e fua, le la o la ko ngai pe me ke sa mo ia. La o ko ngai la mo kai kula fa la sui la o ngai yo wa. E le ia pa se mo kai kula fa ma fa upu. Ai a fa se mo ka fa o se mo kai fa nga le masang ia o kula fa le fa ia fa au me pe. Ia la o ia o ko ku ava po la se mo fa pe nga. E le ke fa ko. Ia ale ke ma pe fo la me ke sa mo. Ka mo fa kai kan me la ka ke ia. Ai a whaia mei o ia pāu me so songi ai. Alwe whai mea le ainga, kau kua le ainga, ai koe pe whai pe makai o nuu lako. O ka kia ia fua iai. Pāu mea le wako o la kau kua ia i nuu e. Whai roa i le whaongasi makai ia ngā mei la ingolo ki ngā pesi me penga. Ai o ka kia li o ia peo le mea ngā. Ia e. Ke muso kau kalako ho i ngai isi o kako la ia me aku ia e pe e ka ke makaburi fo i i polasi si mai fo ia le ngangu o ia i le swafa fa swafa i nga faila matai au sau lo fia o sau lo fa ko lo ki nga e no manga faila makai me lo ki nga pinga le ke mina le faila makai ia fa melo makua se o kama ke de manga o ke makai o fa ko ia la fa melo kama ai me se o kama ke de manga ngare kasia makai o ke manga o ngo yesu ai mawa yesu o malia ko do lo ilo kinga ia nga walo le fa lo makai mo lo fa ngongo ia le la makai a ko sa mo sui fondo makua oi o mo mai fala nginga ya o factor ngai ka ngai ya fa mai e finale fa ka wo yesu ya le fa mai ya finale ya sino mo ko ke se o kama o ke musu e ke makai ke do fa ya oi e polonga le mea e polonga ya na e finga unga le ngai le kam fa ya finale ya maro finale HPP ai fia sa o makai ya arulo samo ya o aula le o plano quero chamo
Danga foi danga ole makai sa e ka kawango foi sa. Kawango Samoa. Ya, e wi alanga mau kula orang Australia ma. Mau ku mo me fengi Australia. Ya ai ya kia waya. Nangor kula fong. Ya, la unga fa so aku. Ya o kawa kere an makai so kinga. O Yesu. Yesu. Ya la mo Yesu. Akara mo ya Yesu. Ya. Le kau ko fa Yesu. Yo, ai leo ai u. Ia vai. E malo. Ele singo makai foi ole a pi que kakafale hiku mai Kasi ai foi ya. Oi. Pi que kau manga fakau va mai. Eu fui balu vai. Le ai. Ole ke dal fakaro fangalo da vea da tau sala. Ya e kau foi ngamalia tau sala. A mo fo do vongo on sa. Le ai ia tala lava tatu te. Mali. Suai foi va foi fa fonga mai le manu le tulu. Ana ye yo lua sau no anga ile. Sua fa matai ia ono o luo tama matu me. Ia pi wa u de foku akau kolokolo aku. Oia. Kau kolokolo aku lungale ia matai fo yo nei foi. Ia kasi ai foi ya kule. O nei foi fa tau va ia ai o se o tuangane foi. Se o tuangane matua. Na matai ya ola ititi. O na matua inga e onge le ni tama. Ia o lo tuangane matua la ko ako e mauale le kama le sikama wi ia o wisi ia pe na fa matai ya la le grandfather ia si ona atali ile le ota le ua ia li ile fio anga so la ititia ma le tala la grandfather awangi e makaya se makai e o mai ala le taimine wa so tongane le ia ona tua atama o le sale mo e la no na matai sale mo e ngoia le tinganga e pe se matai fa pena e o le tinganga mai nai ia man matou no lai o i sale lua o i matai fo ia fa sal mo di anga ia e fa matai o mai ai le no ia tau le lea fa matai i sale e tofia ile to ina ia le tau le lea wa tau na matai ia ona fa matai ai fo ile o se o to ngane ile murianga ia ele fa lawi ele ola la nai ngo e tele fo ia la matai al mato ai ngan fai pe fo ila al matai le te matai ai fo ia ele matai ia se o to ngan ia o le pasui mai I mato no fale apun ia na matai ai fo ila langa o matai al no ale to ina le al mato grandfather ia a upu fa pe nisi a matai ele o la nisi a matai na tasiale so fale na le tale ulo ia di ia e tau fo ia el man ia pe o ro sau noa awai e ka ki alo fange ka ki ro fo ile ia o le o tal mea ia alai e sui povi alai sui povi mai o hoi ia a se foi fa pe nga wa se o por pola yo e tasiale upo se mat grandfather ile ia pe la le wa matai e fo ila ia ile ngole ai o le sa o ngala ba o le ngol mato ai nga isa pali o ai nu po ai o nu sa o ngala va na ia a metaulia e pule la va ia wa ma ko wa ia mo sa lo le ia le sta ai o ai nu fa caia ai ai a lo la vai e tau fa tau hal ai nu ia wala vana a sa o nga tonu ana o le no ai o nu po ai nu ai wa mi kusin me ke lo ko e wa o mera e nga pe foi la le mele e fi fa pipi e ko e mali to fo i so fa la e al fa la nga nga la di ala ele sta la a wa ulai mo ko i scala le ale ai wa ai nu
Ele ia la se koe vevesi mai fuai ke au ia malo ingo. Pe ese ia lo ingo I matamatai uman fai. Ia la pule ha ulanga lo o mga ska. Le ia ma se sinta o fia. A mea Ia ele le pule le oe. O la uma le skala. Pule la oe pe fa pu pe o me ai nu o la. Ia pule la oe wa a o fo al kaimi ke manga awa ie. Ka wa ko. Ia me fa nga wa ko. Ia pe o me le ia kulo fo ile la uli le fai pule ma le miska. Ia o pe o me le finga mo. O nga kasi hal upula ia nga la u. Ia u fa pi o ko malis mea. Pi o me la nga. Ia o era ko ele o se me fa pi o me ala nga ia. Ia le lai te mo mai la le mele talo do toi. Le la na le sua fala uti. Le sa le stale tono o final pe pa fa mama vole. Final le stale matai. Final le no ma sua fa tono no. Ia anela wa toe denaro I tau lumare la finale le fong fitalai ton fo fafis le temi fai fato tonga ina toe sau melana I tumalo sau lo no ngoanga la uli on male to le na tau fiat vai le tau ala mene ave le le stal awa afa pe umaya la uli le male to ona emo fro de aka ko fai pois finga unga wa ke ia wa ese ia langa la uli umole ainga e pio se me fingale ia pio se meanga pe se meanga fa mangaku fa langi langa lengo fa longo fa pe la uli o le meanga mai madie il malanga fingale ale nu uma o madie nga mai madie to ia o mela ia na mai la uli malisi swafa to swafa na mai na mai no ia le ia tu mai no lei ia fa mai lo la ia le o le o sasin le fa sa mai sasin o le la o le maleto o le facilite le ala sa tau ala na listala loa la o le maleto ia le la ngata I finau vai o te fa lo fo I da fioanga ma le la to falanginga ia la o le maleto nga lenga mai na matai no ia e tal fe ngai lei mo falanginga ma le ngoa ATUA la del malto le la pela de tunde nga lenga skala il laudi e te tau lava lanto e alu laudi ile ufficio famis-nonga fanuama swafa to fa sa no ngai mo laudi il maleto la winga laudi il malto no winga o la fele lei malto te lo mamaru le tunu o le a ele sa o le laudi wa tal fa sol pito e le se laudi se maleto o le finale o itualangi e to luara na whanau tama. O la uli lisi tama. Mo te lia lea, o ngai futo e la uli lisi tama. Ia, o la mani noai no tama. E le wha pia na la uli al maleto. A lon tama, o le maleto I tuanangi. Nea na e finale te whaasa o nele sunga ia Tuilaepa. Whionga te sili. Kako won ngoka. Kako won ngoka. Nongo winga. Na la uli lo loi la uli. Dea la na tu lo el to ina I malie. Malie to lea batu ye. Le laudi. Le fui le laudi Ellen Gray. Laudi foi le tato hero le finale o Blackie. Ia finale Michael Jones. Laudi. La mo ese le laudi. Le mafu anga ton wana mafu ai no fasa o Tuilaepa. Aro le stala. Ia terminei la. Te le lopo le stala periai. O ka mea ngā kau kere oiloa. O kere lopo o I skala. E wai skala no fasala. O kau fasala. Minga la fasala ruka koro uma. Ia. O le la mena na. O la hoi whinga o mene ngu ulang kouia. Le whioanga. Kulo le whioanga. E la e whapea me le whioanga o le sao ako kōlingo. La uli o le malia koa. Ia a ka kuku ulola I le skala. A whairanga whaere ngu a la uli ngālu le skala. A le skala whapupu. I o la uli ala le pohai. E reo ngu. Le sa o le tūlangana. A te waila futiaru. A la tula le stala la uli maletoa. I ona fasili leo leo tangata. Fasa lau loa. I ona atu leo tangata e whala velafi. Fai whamasi no. E atu le nuu e tusi la uli maletoa. E whala velafi a tangata.
Ia lai sa. Pe fa pe mai foi. Le o matai fa vai le no. Ya tu sia tu. Na mai mali. E le ngi kai fa vai fa mai ngafi. O le mele tu punei. O te fasa o ai ale sa no Tuilaepa. Fai me sa. Na ngai le mo tu pulanga e lumna. No minga na la mela te o mali to le lauli ai le o mali to si lauli. Tas tia lauli na mali to le lua i lauli. Le uso le o foto e lau. Le la sa wen nga fa nga tau tupu. Lauli le sa manan fa na teine le. Tau no mo e vai to e vai fina le vai tam soali. Saulo tu ya anga tamalangi. Ya e tau mal tu anga tamalangi. Saulo tu tonga matoi pa mo le mali to le tau da papa. Saulo ye va fina le teine le o ta ya opo. Oso malo nga va mai oi de pa. Ma wala tu la e pale tato te tala noa. E ka kaula ya tu la e pa na tifent le mali to. O mamalu ma sai lauli na te mi po me Tuilaepa. Ia le po me Tuilaepa le sa wa pasi ai no sa wa la tau mo le amori de te mi ne. Ya, o le ala te tala noa te itaia. O te fasa o ia le sunga te sile Tuilaepa. Ka ko won moka. I lai sa o le Tuilaepa. Ma ko ngale la wo pe wa. Le la wo ngonga I ni me. Konga. Le ngonga I. Ai ku se lo ngol o foi. O le fianga. Neve mai lei o le sa o o kusana. Ma ku nga fo ka ko wa u ye no makai. O le kiu ke ngal pulu ngu fai. Nga o mo fai makai o fa kumule o pepa e pulu ngu. Nga mai lo la ia sa ia ko sa abelo. Ia o longo winga. A fai la ko makai nga fa. Sa kawalang fai la ko pulu ngu la ko. Nga abelo la ia wa ku lo me ia ke sa ko. Ia ka o filo. Ia fai lo la vai u ka. Pela matai la ulu talo ni. Talo ni o falangi. I te tonu la tu le pepa matai. La ulu al talo ni. O lang falangi mai o talo ni. Alai ko kongo o pepa. Pepa salfa ia matonu. Pepa listar. O me menino na. Pe te falangi mai o tangata pe o tu fatu la fale talanga ia la ulu. Por talanga i le talo ni. Alai ko kongo mo lengo. Bio le mena le fatu sto sal media. Sa taulan tu a toi tonu la uli ma le to. O malol pisa. O malol pisa wa a pisa i lol kaminga i fa sa lo. Yang o mai fo la i. Ai fa la vela. No mo fa sa to fo fa fis. Yo. Na te fai mai lo to tonga le ai le fai. E na ta ai to ale lu. Yo. E to sa wala ya le. O me manino na e o la me por kiki. Fai a sao I, o ka se whara kongo SAMOA. Pa sao. Ya, e kaulang ole la le whianga fa sao. Ya, e aku le fa sao nungo I mea whamamau. Ya, e kele laudi. Yo, e fwoi lau ka sengi so whai a laudi. E longo vinga, o la sa whi ko le fo, ka hoa me lea le mua, loke rau. Ya, me la ngā leo ki whai a koe. Ma ngia leo ngoka. Ale tu langa lai le, a whai fwoi lai, e o mai lefio anga o sasi nei. Pina mai whapea o lātou laudi al maleto. Tautonu foi o lea o soi foi I lea inga sa maleto a lātou. Lea ngā o le mea lena awatu I a maleto o le laudi. A lea la fina mai foi la lātou pe la o se sisi aua. Ia a le mea o le mea lena awatu I a maleto ai. E le o se mea ai. Ia ai ia te au ia I pe o kako kalangoa inga foi lea. Ia ona o lo matai. Ona o fai mengile ile o ai u. Le la pa mo ma fa fonga tu la wanu. Da e sa tawala to ina. Ona ave ATUA le ngole o mulu. Da fa pe le nona na vatu. Ya ana no ana to. O le mena le te fe tu nei. E le va pe o te fa alo te da fianga. O tupu mai ala tu no. Ai ata tau tala noa loi me manino nei. E tala noa la lunga mea sa. Leo te whaadua ina ia Tuilaepa. E ui elana ta whaadungo fuina le e tau pea la auli maratoa. E le ai ama se mea whapeo a whaadina e futa i te tete. Ai ata tau woloi mea sao. I na walofa loa le ia lato. Nanga ele mwhaina e kantroi ina le atunu. Te mine elo o vailua ina le atunu ono whainga malo. Ya, te itala whapeo, te ita whapena, te te whanganga nā mea.
Yo e sa e te mafofau. Nanga te awa i le ainga. Awa peo a o le ainga sa malitoa. E le mawhena o whapopoa se mea. O ke awa i le ainga. Nanga winga. Tu pia e whai mai ai whina le apia. Tu sana mena le tupu nei. Ia, na wau a whai nei la ai tupu mani mele. E sa o le Tuilaepa. Nanga winga. O le a se matai fo. Ia, a mea na matai. O mana whai mea na mua. E lea se matai i mai ana mua i tau se la hauri o le malitoa. E lea ma se mea whtā maua nei ia ina o sau ia le whaipule lea. Tā maua le upuna la hauri o le malitoa. A mai nunga al whasolonga ka ngai kalaku nga whale marekoa. E lea ia ma se mea o ka o mai ai. Se mea e whinga ne ka mai. Kasi ale la hauri o le marekoa ngai ai. Leo anga ma maru lewa ia mori. O ma maru marekoa rongo winga. A e fia marekoa. Alu e whaiso marekoa. Karonga ia mori e miso marekoa. Malo sau no. Ia, taton foi whaatai mole. Tato flafla fo inga fo ilia fo nta upu. Wa manino ati li fo ilia mta upu ma nta upu lava ia nta upu e manino. Ia ai atala no ina ne nta upu lea. Ia ona fo ilia o iso le malo le tunu whapea. E loto le hanga ia laudi. E loto le hanga ia laudi. Ai e kia ua ia. Kasi ia ai fo ia tu nasa unuanga whapea e loto le hanga. Ia. Nango au le sa wale whapunganga. Me o to loto le hanga i laudi. Ine ia se mea to loko le hanga i se usa i laudi. Tato tala noi me nei. Whamaru loto fo. A tala noi me nei. Ono o isu ia le tala no ai. Ai leo te le nofo nofo o waru fese tala ia laudi le ai. Ono le a fia sunga ia laudi i isu ia le tala no ai le tunu. O taitala tangata le tala e finale e whaafonga le malo tunu. E whaamaru rua tu fo i e tau ia laudi. Wa atala fo le ngafa. E mo mua tau lau ngafa ia laudi e le tautou ngafa ia laudi. A le vinga lo whamtalanga. E pel mele e whai mene. E o whai mai nei o lo koleanga laudi. O fius o se me kongoro kingo e prova. E le masa o lo koleanga. Pa wale mele o te whaafitai ia vele nei a taitai. A vea ma taitai le lei ilumanai. E au nā fwoi me ia tala noa iai. Vea tu lai me. Oin tato loa o tato pale mia le ilumanai. Tato te lei loa. Tato te lei loa a wala le atua. A mamale loto tangata. Ia e tau nuu ai lunga tau unga me ia e loto mawala to te loa le atua. Pela nganga nā whenale ainu uwhaftai awa o whenale o Vailopeo e saunoa. Ona o au lepe fatu tu mai fa punga na ya le wo tali atu le te lo fa ya la ultima fa la fa ya malo e o le tu la fono silia na o manga kuai fo idea le si fa la un le mako kalesia e le mako lokura ai tu ai nga le mako kalesia aya nga umanga fa ka o kusi met fenga inga wai su met fenga fo fa ka ia umaloa ka pungi roa marikusi whapea markara le whailau. Ia, ai ngoi le atua ne fiafi. A whai e ke ika i lo uso. E le a whainga. La vidi mutaro. A whai e ke ika i lo uso. E le a whaina. Ai a whai e te ita i le atua. Oa sfurma le tasi minu te watea e le itu lai fitu. Te se le mo le tuailo whaanga, mo le au whaafonga. Ia le a vili tato titisa, so mai fo i ma tato telefon. Ia on mai a fo i leo tato pokalame mo ni tia. Oh, yes, so very so for me.
Se funu male fami no te o te ai nei le tu lai fitu isi ni au se talia le vi ingo le atua soifua na langina le au fai pese katoliko mai falise la uta pe ona uto sila ma mai mo mai ai talu ai le wa mafuta mai tato company malosi ale ditisal le fetalenga le funga mua vai maunga to famu talo talenga ya tuna matia lau to fa foto Samoa talenga ya va elua lau to fa fiu talenga le avamua ai ole auta mutau tato company malosi le ditisal wal fa lau loina lan company mana au omnanga ese e ono anga va am fa manuei nai le malo Samoa o yo alala papa au fafo ia ai mes foi o e o alala papa au Samoa mes foi tau ngo fio le so tai atu ma so tai mai e ala i telefone a DTC ia alfa nga ino la na upenga tfa ilangi pe ona ia nei on po ia malo lava le soifua manuia nei tu la le fiafi motalo malo le tawata i malo tau tu atu no malo foi tau tu e kalesia te ton foi wa lata foi fai nga malo longo nei po i la ftalenga motalo ia ai fa malo atu soifua maua ia patalo patui e la ufianga te sala la usunga ai u tai wa mai na si le va tele ma o taulo no papa tu loto sa no aga mata ngofie pai la fola ma amatai ta tu pukalame ia te no ko le o mai ona pa fonga ta tu tu ia e o mai foi na tala le pai tu to ai mesel ta tu pukalame de nefia e be no le pulenga ma ta tu company ma tu patalo pat poi a mesel le fionga ta pa fasina tu pure fionga to de fo ia a mesel le fionga la lucina le fionga fialo poi o ta tu pasalalau e telo o tato vai sta tasi ia tato sta pa ia ma fa so lungo le ia e mo ino na mato wa fatalo fatu pa ia su tato tu pa mo lava se talanga o le pa fe no ai foi le pa ia o na le tua o la to vai fa no manu le aso le awa to me le po ia me se ali sia tato ko longa o le fo wala lata le vai va o le ulu wa tau fata o to ia foi ia o le fo wala la te pai o tau sanga ma to foi o le o ia o ki topa la o sa wa tai au november ia wala la te me ale te no ki ma si fata lo fa to ai pai o na le tua ia ai mai se au sin i tamam tina ma tua pai ia foi o so tato o tunu ia pai ala vale ai nga mo la tu tama foi mo la tu ai nga e o so nga pule ma tu mo ai tu au ma la tu ai nga li tai ma ba futi pa pe fol tato motu sai a sua ma vai fanua po mai tu langi sa ole mo sala mo i tu au mala tau ma la nu sai loa e pa pe foi ava to ma di pa tu yo pula vele tama no tele o sa ma fa nga o si tato tu no ya no tu ya fa tu sala malo se fo ma lu ya nei mo le fiapi
Malo foi soi fua malange mau talo ne foi o fatalo fatu foi le pionga le rosina ia futialo na pionga fatonu ia pa pe fosunga ia enu nangang malunga talo e pe o tala masani e falonga tolo lo chifonga no lo le i o la soi fua de tua a futialo mo SAMOA yo está no futialo ne ina o mulkalo na o nga koleri kulo o fo la pe o mele o fa sa o fo le fa o kanga por ko fa fo nge fe filanga kele so fa o mulkalo ia e mo kwalo mo mali e pe o vai kai o singi fo le kausangi mo mongele lungo fungo la e manga ia fa long e mo mori mai ai e mori mai ma malo le ko mo mori mai ma malo le ti e la fa kusku saku nga ia malo a fa fe la pale tali me multar ia ale kali mo no kalo ia mo kilo me ia te do ia le nga maulunga ia le la tali me multar no vinga soi fua le di soi fua kai nga maulunga fa tai la multar ia le o mana e fa talo fa foi de pa ia mana sida sultat proclame me se ia bomba angol moto sa mo vinga le tua e lo sala lau so sei tu e fia ne la lan ia o tulanga foi o me alofa for titi sao ma fa mainga tulanga le ma fuentato ma futa le vai aso me le vai aso me loftalenga multalo tu lo lavo pa ia mo sa mo fenta ada ngang mo la multalo ia de wo te me tana no ai tama pia ia wa fu futialo wo levan fu spa unai apia ia ma nai ai nu le do pasai te do e ni tato tala mai na tato fa de vai maunga Pastaia tola fo ia o tulanga la volo yeti o matawina ale to tele o alofa na o siutatu tunu o me siutatu fa le monga ia panga solo le vai solo le ia pio o suenga suenga el panau o taiao le tele na matai ni si fo io o suenga ni so au ale na mata vai solo te tunei ia o mo suenga mata vo ile el fai un to sanga o le lava o tātou whanau maunga ia vai a male fia ho le tūlanga lo iai ia o le tau whai ai ati ia nuu mala whanga ia ia le fua e o le ngātai whale ia wa al vai aso le te atu nei to le fua te lo fo ina o maua i lunga le o pera te whailangi ia pio le vai aso le na tāi tātou palolo ia wa whioa i solo tangata tātou whanau maunga ia e o mai foi le fata oi palolo ia vai a rua le ai ia ia le tulanga voi le pule la vista fu le la lona va ia i sina paso voi le lo foi le va ainga ia e foi sa matua fa ka le ia tato palolo ia pe o vanga le mo e foi se ia wa o se tulanga le pa wale na fia ia le asa maua ia nai palolo a nisi o tangato ai e fa so e vo isi va pe ia tau se ia november wa le o mau i topa ia o november le fu ai ia pe o tulanga le na alo manu ia tato fa le mo mai no na tulanga o tele paule me sa ai sa matu fatasi le teto las foi e nailo e tai ia sai vo ngale tato a committee vai mo to tele ani so o ali in foi pule e se foi ia sinan to my time sa ia sa fata se foi e wai ia ma futa e vol terminator le fo ne pio tato foi vai mo le lo ai lo mo pela lo fa mala le o le tua o ape a mo fia le taulang e fa o mo nga luanga e fia wai yang poloka ia valele ma ia a mawale so fo malola temi o temi ia mawale fia to le fo a se vole fio ka lucina ma so ai no wa ka ku kile lo me tu pota ia ko foi el kala ko inga vo le ma sa ni ilo le alva la mele tu mawale fia malaga fa lo ai fa fera pe para mele tu le mawale fia multar ia o mela na se eu vou se lipe a ia le lo fatu lava ia o tuai mato viriatu
Ia tāua tele ia mātou tātou taimi a mese lava ia mea alofa o le titi saulo whapenao na tufa mai i a mātou nei. Ai mese foi se o tātou atunu pele o Samoa. Ai tatele o tapo kalame e o lewa tatalato valele e aso o vavai ai nao. Fefe tātou de COVID pon mea e la ua o keia. Ia o le taimi nei ia pe o le ai tō maua pe afua i kaunoanga le ofiso selfo maloloina o le lava e saunga le mu ia tātou tu. Māro. Ia ai o le talo ia aua nei e nei iai se taimi e fo lele e whaatanga whai aile me ngā ruenga wā o le memoria ia e saunga i rose e tasi le pe a fia istanga tisto tasi. E ala faina, te re ala faina ia le talo ai le tua ia mo i foi lau foi ngā ruenga ia ma le ofisi le pulenga ma le uro le soi ko maloloina ia ua watu ai e tātou whatutuanga ia ai te talo te fo i e o tātou tunu ni si fo i o fo e malanga mai ia ia upu vo i lea le tunu e ia ia le se tangate a fie totas ia e mo fai e o na whaare tonu ai le sua le lolo ia po se tūlanga lo ia te mawhtanga mata mo fie o le alolo wha ai so tātou tunu apa pele te iloa e na ia fie le wha mai ia ono sai le leile o loa lofa le nama te iwa ai le leipo o sefe ia whatua malanga mai lea ia whapena whakai ngai tō telo tangate i nei fia malanga tu wha maule wahanga tō mata uina tō le whaama le fionga raro sina ia mai no ole tō telo tangata wa tau whai le fia o atu i ngaruenga whai wha vai teimi wha vai teimi ia se i tū lou le whawhonga ngane turupi o le whasimano ia mata whai vaenga i ke kiwa sia atu tō soane whalmai e whoninga mai wa o te lele se leni whaina mawai mawai ia e whaafitai fo i malo Australia e wapi Australia le ien vaenga le ia maua lasa ngā ruenga ia o se tūlanga le leila e te hoi lele ka te ai mo whala venawe tō le poa ia lele au mai e whaaloalo a inga vo ia i manupalangi au lotu manuu ia aone whaasoa vo lele manupalangi ia e pauale me ia e alu whaasoa atol tangata lele masan ia a mai lai tō tō o pasimanu ia am tau lele au nu ia o vinga e makua tau se tu lole whaponga ngana tu tau le leile alanga pogi ia e makua vai le leio na tūlanga pogi koi ngā steak mai ia e kongu po se me manga ia le meo le oko pasimanu o a okai no e ke le kupu el pasimanu to le fo ia koi po le au malanga walo koi maro amutaru sa fo ka la fo me ko le au e kasi har sa unga i Australia lo ku fai palo ni fai mal pisisi ai le fefe o ka me ki finga le fefe ai apa ingu finga fai mai le ala ko va ai mai akia ia le ia vangai si met fia sa no vai feta lai mutalo tato fala vai monga si met mana fala ro ala tato vol titi sao pe atu sai pastai o na tu la tato pa pena no fai o na te po tu no ia me sil tato fisa ia pastai la ia te loari o me masani lava wa ia tato fala me finale tato melena tolo mai po ieise po tu mau pele tato company termine se fai la to fono whawhetai o le tūlanga le nā le sa toi sotai tu nei le ofisa ia ai lava le tūlanga vo i lea i anga masani le ofisa e nei te ua whaalau i loa ia o ki topa tūlanga o Novema mana o tār sulua na nei le teime i Novema ia o na fotua i mai lea o ata anta o tau ni le vo o lea masina o tātou vo i ai ia na whai lolo lea o tātou special lea ia le so tātou tino wa le i le vaenga le Paulo vaenga le matawina o le a fautu ale la ko me tātou kwere le nei o no whaunga ina o telo tātou apps ia i timi nei ma telo plans tele alfa mama venga le whaiona mau atu ia tu no mamao ia le tūlanga fui leo o le vili fu atu le timi leo le
I no mea ko le tai 5 minute e mo fo ele su 5 minute. Ia pe sila na vai nga ta o le fanga sol tim le ia ai mo pe ia mo pe to vai su ta tu tu e ta so fo le vai fo el fai lo le ta tu kala mi e anga i ki se masi mara nga fa lo Malo, ia, te loa ia, on sai lava tātou atunu. Pa wan mea lava, te mi lava vedi ai, ia le nā whala udoa, ia, pa pe nā fwoi o nā tātou to e ngā lue fwoi. A te mine, ia tātou atunu e tātou koe le māsani, pe eni suina muli tālu? Pafitai, o le whanga solonga le iai, le te wili nei te o tātou app le iai, o le tautuanga lava i le tātou tunu. Ia o tau whai lava e whaonga al tātou app le nā o le maiti te sao. Ia, i loa ina le telo tātou plans, e pe o le telo credits na e le whaonga ina le table nei. Ia o tau tele al mamalo le tunu o la tu whaonga ina. Ia le telo fontanga sa mātou awai, ia o e fu nisi o so tai mai. Ia mamomoni mele ngā whaftai. Pe o le ngā poilea o la tu loa mamauti noa. Ia, e se wha mama venga o tātou company. O le vaenga le timine, e tofu ale aso ma, ia maona fōi whamanuianga. Ia le nā fōi whanga solo ai lava, ia tātou apps le nā ele ngatai, ele app, ele lafo iau pe autustusia. O le app e whaina mata TV. O le app fōi e whaina whanonongo i musika, wa le fōua wala lata le teimi o le UC Mas. Ia, e te le tau anu su e voi le lunga e maua atua le app le te sao. Ia o te kani e lau plan e tasi a lau plan e maua e lau teida ma lau vini. Ana fo e sau fua i matatu apps na. O nisi app ta ua le nao le tātou My Cash. Ia o to tele tanga te whanga ina. I le vahenga leo le lafo mai o tupe pole o le My Cash fo le tātou wale fo le pole atu tupe. Le mawhai e o na lafo mai whafoia ia Sailele. Ia nga leo le whautuanga a fo e valusia ia le la au pa ia su tātou tunu. Ia download tātou app le na. O le app le na e whaiona maua ai le telo vaenga. Ia ai mixer telo tātou o credit na i le temi nei wa matua lunga le app le na. E le teime e le tātou unlimited le na e tasil tala. Ai unlimited le plan. Le aso voi le pise daily voi le Ia ma whaiona e la vato titi sao. E foi teime e ta o tuaile vaenga le na e whaonga le tala noa le 5 minute. Pe iau le spesona la fua alu sa maua po i mea so. Iau tulang voi le whaiona ona vili le 5 minute. Ia ano fua le 6 minute. Ia pi o le vaenga umale na o iai lunga tātou titi sao. Ia maltelo le vaenga le na wai umalon whailau plan. Ona whai mero le shake to win. Dona winga i lulu lau telefon. E te wai manuaro i se tupe. Ia po sisi whamuianga. Ia le tātou le whai unga o le tausanga malanga whaaloa. Mano, ia o te noa. Ale, leo tātou se atu lo tātou Sky TV mutalo? Whaktai, Sky TV o te mile nei wa ngātu le tele o lakapima. Ia mawaenga o whenga esi o tātou tunu. E fo ia isi vaenga ia sa matawinda. E se fo tō tele o le mamalo le tunu nei. Ai mai sa nei tangata fo ia le malanga mai nei e whainga luenga. Mai atu mamau. Ia e fo ia vaenga ia fia matamatai e le ngatai. Ia wapi o tālonga lakapi le na umatu nei. Tālonga Skotilani matonga. Ia wapena fo le aua Wales ma New Zealand. Ia le fo ma watu ia. Ia ata lela iai. Ia pio lela malanga tātou aua Australia. Ia i foi lele tu sai i Europa. Ia o tasi na vaenga la fia matamata ati le tanga te tātou TV. Le fo le vaenga le V8 supercars. Pio le tama i Australia. Ia e fo il matamata nei tangata i nei tātou Sky TV le whananga saulunga. I nā i Western Sydney. Nasa i ele pisi. Se tau wanga nasa whai. Ia o tāwalo Sky TV. Ia e matamata i hoi nei tele o tāwale. Ia i te opa pēr mea lisko inga. Te kawhia mosa tāwale. Maranga whalalo.
Ia, o te loa, ia, le whaafonga atu, ia, anum whanau o nei Australia, ia, so se tu laulangi, ia, a mana ia whailo whaatuk manatu talo, ia, sta vale o to ina, ia, ia, nei dawan wala o mele tu to ina, o umana avenan ta vale fo, ia, matulanga whapena, a mese la sana TV, ia, mutalo, leo ta se etu tato GPS. Tai, o le GPS o lo whangasolo pelpa pina, o le ngata i tātou cameras, mo si fia le tunu o le tau o tātou cameras i ma whaiona i loa i po filmi o anga i ni tā vale i e te sisila tu fo i fo lingo le au tā vale i tunu vane le fia fi paponga anga le tunu. Ia, o le tau o le vaenga le na, ia e ma whaie le a se masau salo. I se masau salo lai te i lo le lea le mele anga i le tā vale ia ma le tine tau nuai, ia po fi fo le meo lo anga i aire po lau tāwale le titi, po le lori so se vaenga. Ia o le tāua le o le tātou cameras. Ai e le vaenga na tractor so i lele na alpaua le meo le fia i lopo o fia o anga i ai. Ia le na fo na e maua i lunga i le teimi le nei. Ia alo te lea le whapiina ma tarusanga mai le mamalo le tunu. Ia ono le tau ngofie. Malanga whaalo alo tau le fua. Tai lava, manua tate le se mana GPS. Mutalo, o lea whai le titi sao le unanga lea whapio se ofisa ai whapipi iai fo ia kema le titi sao, e mawhai? Ia, e mawhai na, o le teimi le nei, e mawhai na whai le vaenga le na. Ia, e mawhai la i le, e mawhai i tausanga, o le tūlanga fo i le, matawina i tausanga walu ma le whaatala noanga i le mamalo le tunu. Ia, e a matan whaatala no momoa. Po le cameras, wa ele camera fo ele se tu lo fa fo anga e mas ni 360 lo no winga o le camera tu lo nga tono ai fel wa i uma kava uma i se te le fali ai fo ya le camera fo ele e ma fa ya na se va en a vo le fale e te si le o lo no wingo o le fu o le me na na yai manatu tangata e a fo le ina ya nga mo ya ia me foi lana matou tau mawhai e tu watu ia ni a wala foi lea. E sila ia ile mamalu le tunu. Pe tala fia ngai malona mana. Wai e, na mawhai le wa e pe au le mea, o se mea le ia e alu foi nunga lo mitau. Ia e fua la le a foi, fina ngalo ma le manatu ia i tagata. Wai pulia staff mea le la lona wa. Ia, na o se foi le fa e le tau. A foi ele uniu to fa ai tasi lo lato finangalo o le nale tonu male tau o iai ia foi ana o kalo titi sa fa pilo e pilo le vanga le na o le fu nai ia ona e ai si vanga to tele tanga te so te mai ia ona ese a mea e a foi to fu al tangata e mauna mana o ia la o e fili tanga ngai to fa ia fa o technology le ia to le fo ma te alo ma ai no e tu tiata i lua tolu ma sina ma sui mai ia ole tu langa le na e al ole alwanga i lumo lalan ia e ole device na ia tau sanga te le e o ma tau sanga le ni wo ia fu si vai fo o no te na ki sa se le ka ko ki o fa ka sia ma lalan i le ia e le se me la ko ka milo ye ole alwa i lumo le mele tau foi le fa ilo yo tatu tangata malanga fa lo malo lava ia te leo tali fisil le todos la bonus fulu le kema le finale le te sauno aia multalo e fia sona tau pataitai ia e fa te inga mo fa yana amata tu le le lua fe ole langa ole kema le na mo te fa nga ina po isi la le tau e matu po te malo ma disi wa e tasi ale kema e te loa uma nga umole o fale e pe o le ai e pe no vet foi e tu na ia le tau e fua po e el que me se que to yo le pa ia te pe ia le foi no fa tau masan a te le ala fa tau ia o te le foi so ia man tu sa e ngalu lo uma e lo pele ke anga malekemo ai mo fua ko mo sau ke fo ia te wa kele o kemos ia mo fua ko ma sau satellite o sky tv e kele awa
man tu ma pena tu dai ia ai fa pia wai loai fa nga ina mai ka tu ninga ka ko company ia ele ia se e manatu ati te sa ia tofo de ngongo ma sia nei ia pa u tonu ale maduia il tangata sa lango malanga fa lo pa taila ia le mo watu tari sit ia tatu lo bang muli ta patata noanga ia la se tala ma tatu wa hotel lava hotel ia ma le tala tatu va wa ia tatu ofisa me va le fa la lo mai multalo fa tai ia ole tulanga le na tatu lava hotel ole mata wina to telo le tu i le fa ngai na fo le fo wala la te fa ingo tu sanga ia e mata wina ele ngata le song fu e tau le stona o lisi wanga tau ngo fio le tau tatu tau mutanga ia male pi ole ti sale tenen fa nga pi o stona i vai te ingo le stona e sa was fulu tai au tau suma tasi po e po le wanga na ila stofi maisia so male so lua e a fa tau le a vo se ele a se me malo si voi la le vai se vale fa fonga ngale tu ia the spirits mai si va e tasi le tau fa tau ai mo fu ai si vai ia no inga e tasi se unga e lua lupe mo vai o le meta wa e pi fa mama venga e fa pa venga le ia ile mamalo le tu o si vai ngata o fa ngo fi vo le na fi ia ia mo vai ta to potu o te lo fo fa ungo tau sanga ni to le fo ia ko ni to mamao ia o te fu yo special fai ungo tau sanga al fau tuanga i mamalo le tu ia mo fu se ava no wa ai se poto tamam tinai o mai mo lava o tau mo lava o tau se me alo fata ua le ia ai le anga le umbai fo umba tau sanga wa pe o se ana i loa ave sto ina e a fo e mo i le lava o tau ma tu te mini o le tau ngo fi e tau ngo fi le tau tatu poto ia e mo fo le ava no e sa we fi ai ma fa longo e ona ma nei e fo o matu fai malanga fa lo ma ora ia o van muli na mato sidi de tato pokalame a inisi meu pa u ia mato ia fala lo mai manua mo temi multano pa tai o disi ava ngata wa to telefoni le malo le tu wa fetu ma fa nga ina o tato telefoni le a se lau fituiva sai il telefoni pa to telefoni le sa lu se lau faiva ia awalu lavo le mea lofa tiki sao so ani tātou tangata. Nā wa ia ile telefoni wa mwhai on whapa ula nā se lau ki tuiva. I free le data. No, wa tau sanga atoa. A tau sanga atoa lo no inga amba ua tau sanga atoa. Ia o se vanga tā ua le nā e so ani ele mamalo le tunu. Ia, wa tau telefoni ala tangata wa mata watu wa nga itai. Eu fatau ia le telefoni na se lau fituiva. Ia malu au isi vaenga e nā tō e whamanatu pēr ia nā tō ele te mile la fo mai Sailele. Nā tō e whamautu po el vaenga le mai kes. O le taunga o fia ma le vavel te mile la fo mai Sailele. Ia o mata wina i telo whalavilavi ai. E mawhaia na sau po fia ia le vaenga i aru sao ai tono lau account le al titi sao. Ia fai so se fale o loa, fai una tala aile, i eile ititila titi sao. Ia fai funa na lafo solo ia Sailele. O le vaenga fai leo le credit to le foa. E ma fai fai na fai ngā le si vaenga le antonu fai o misi statu pukalang. E fai na tongi e lau cash power. Tongi e lau cash power to le foa. Ia tau wha no ai fo il matu mali. E pa nganga to le fo. O pe ma sa ni matu fali le mele ai a pe lo cash po no vala au mai le wa pe lo ngotala na a telefoni ia ma tong e cash po. Ia pe na o le mana yo le pe ho le tolu va via. Ia pe fo ni si vai ngai smart meter so le fa ngai si tong i tai au. Ia ala ia le ta tong telefoni pe o telefoni le mele wa. Wala ta mai. Ia se so swadi po le ia o le nga le na tatu company na ia fa fango fie ia malango ile mamalo le tulu au te lo mai on pai la folo te lo vaina malanga fa lo ia fa taida malo ia o te manatu a mutalo tialo na tapo ayatu
Ia whawhitai o te masalo o te le to e aho whangaina le whaalau iloa al kako company o le ua manino le whaafonga anga Samoa i so se tafa o le lalolangi. A o whetalai lau whetalainga muritalo e tau whaamanino mai ma whaalau lo mai le o loa ma mea le tātou company. Ia iai le langona i le nei o fiafi. E momoli atu me le taele o le anganga le whaamalo lava le o sai, whaamalo le tautua tunuu, ia whaamalo fo le tautua i le company. Ia iai le langona e whapea, ia momoli atu o mātua lau whaanga, whai e o musui o le fionga le tapau whaasina, whapea fo i le sunga le alo le mali o toia ai unu e mātua te whapea toa i alufangia le atua, o malu mai le pōng sā mō na whaingata. Ia mōni malolonga le leile nei pō. Mo mori ato le atua lo soifua i au matiute mwhamoenga le nei vai aso. Tātou to e wheiroa i fo i lea sā. Pe a whina ngaro ai le atua i lo soifua. Ia maso mātou wala. Ia e le nei taimi. Ia mai le mātou laulau nei. Mātou te whapea tuai. Ia sauno mai ma e fetalai mai ia ona fa mai la i o le tātou fiafi. Kai ia manato lewa fana leu le vai te sauno anga matango fie o le tamamatua e la ufionga le alosina la ufionga putialo na tu fo mo lewa fa longo uma si o tātou tunu Mani ia e lo leo fa imasui o le pulenga mo tātou company el kitisao na tu foi la tasi lua i lo sai le ne fia le na foi le tasi le nei tu le vai ma tu talo foi le tua ia mo pea o manatu i la ufionga e me si foi le fionga i tapa upasina le suma ia e o le fionga tu sala lo tu vasi tolu ia me si foi le tau tuaina si utatu nu ma longo puiali i le tele wa na taua ia me se fa nga so longo ma le temi le tatu po longo mo le foi lo fa anga pa i si utatu nu pa io au na le tua e me se foi tamam tina mantua io lava loi o tātou tunu ia ai foi se opu wa e tau tamani ia pa manu loe po to al tau tai le atua tu ba ale nga fi mo le te mo le fia fa sta tele lava mo le avano tātou fa so tal so foi ia le vai se fo tātou tu sta pa le no le te mo le fia fi ia fa so foi ia so ia mo tano so se fulma le 5 minuti o Natale o le itula e valu isini au se talia tato pokalame na maltiti se almalosi pe fo na fonga ina mai talenga ia mutalo moli faktai te le lava le maro le tunu o e olo lango ina tato titi se almalosi o le turu ila vo palenia na ia inga i Samoa ile numera titi se al was futala nga ilunga o lau fo ina lango mai pokalame mo Samoa VIIGA o le atua ia malo whaaftai le lava le malo le atu. No, ia ai o le pese le e mo le atua ia lo whaanga, mo le whetalainga ia mutalo whaapea le ai ngā li, pulenga titi sasunga Kristu ia, pe fwoi la fionga ia le au pepe, ia mis fwoi le mamalo le atu no, o e o lo lango ina tato titi sa al malosi. Liliu mai, ia o le tato whaatatanuanga ma atanoa, ia ona. Ma e ai fo ile o tātou pō nefia. Yeah.
Le VIIGA o le atua soifua na langina le au whaipese mai le Uniting Church i Plenty Valley i Victoria pe o no tō whaafonga mai mō mai ai. Ia, via le atua i au whaipese ia oe o lo lango ina tātou pokalame ina o tō sifulu minute ona tā leo le itu lai valu i sini au se tā lia ia o lea ua tau seki mai ia le tātou tustala le fionga le alipule ia atano Crichton wa fo i tātou mafutanga muli ia pei ona masani ai fo i le tau alunga o tātou pokalame ia sātai tasi. Lea ua? Ia, te roa ia pinane o le ea e kau whafso tai atu atanoa. Te finale, te manatu finale ia lewa whaatoruna walau atu. Alang sa walau me atanoa a lo whapenana tatanoa maile te lenga ia mutalo. Ia te roa ia te itoititi ia walau me atanoa. En whapenana tato o atua pia tato pukalame. Ia te leo fo ia e le umisi tato whatatanoanga ma le fionga tu stale atanoa. Wa le tato e whira sorua ma le soruru ma le stofi. Ia, pero le tūlanga nai, finale a putialo. Ia, o tūlanga o swinga fauna lo i tato pokalame. Ia, nei temi. Ia, tama whailawa finale a langa e o pio ie. Tō tele o nai o tato a matua tausi ma tangata matua. Ia, fia maua lava ni mea finale tata noa iai. Le whilewa umana matu nai mwhai malini pole ia atanoa. Ia, le whaava noa mai langa li kio. Li kio la atanoa. Le joy o i final co FM i Samoa. Ia e whapenao le ngata tato tatanoa masani i. Ia la whalongolongo fo ina mamaru le tunu i Samoa. Ia le tio lea. Pia si swinga na lawa i tato na maamata ma ayonu u le vaiaso le o te atu. O le tulanga le leima tulanga. Ia tau amata na le luai tula. Ia le lima e le fitu. Ia o le sfutasi le tasi Amerika. Ia ale fitu le iwa tātou i New Zealand. Papena fo te me Samoa fitu le iwa. Ia o nai suinga nai le whai me multale. Ia multalo. Koutu luma. Futi alo. Pore sa o tala. Ioi. Ioi. Na o atanoa e finale o te malamalama ama o manatu. Paftai fo i netu stala. La le telestato temi tato talnoa finale. Langa o tele o niusia le weekend. Le mon mato talnoa i la solua. Ma la soluru ma la stofi. Nongo minga la papea la e sauno mai atanone. Io no mea tutu aare la mai nei. Tailo ya ainu. Ia, o te taritonu. O liana o wawai atu lunga i pengat whailang. O lai whai mai le iputi ale. A lai e fola mai mo me o ipu papa e vo i whai ngā lotu lea na whai o i pētesa. No na winga. O tuai mai ia tatusta. No winga ala e Kaliranga sua. Leo whato wha mai ia Joliana tu vai fale ia marolo whatasi mai. Toi whila e whule vai aso te loa ia Julian pefto asawa i laso. Tōna i mana sa, tātou whitawhai mai aso lea, ia reo whātou wha mai i wōpaanga tātou. Mani ia whitu sa inga nei i lunga leo penga te whailangi. Ta vai atu e sera tamimita vai atu wa when o masui le tapipi masui le fast. Ia tata noa, ia whi nau pe lunga pe o tātou leo toi fo i vasenga, whi nau lunga le point, ia umau foi. Ia whapenan fia e tātou mātua tausi, mana o mātua e whaitau tātou mawhauwhaunga, o le whaasoringo le ea, fai tau tātou mawhauwhaunga, ia whātou whamaini so tātou sui, atona i whinga wenga lea so tai au. No ia tātou whātali ai fo ia talo ia atanoa. Ia e toi whamanatu atu, toi le fuase i toi whawhonga i whorava le taimi o le ma le fua mai Australia ma Samoa. Te mi lewa i nei, le me te soi. Ma le fua mai. Ia, o te loa e amata le lima. Le lima e le fitu. Ia, penaana ona mātatuna e whema le litu stala. Ia, ngale luai tu la. Te mi nei, ia, wad whapoleina fona luai tu la.
ia ala tu lo fina le matolia e uma le wa lo finga venga yo ia a le leila vala ia e una o fina na o tuaina o mata a te miale le te e uma lo le pokalame ia wa lo le te finga venga ia fina le fa ngalo waso ia ma fa pena na ona foi tu langan tu fia le tua ia mai ale to sa foi le tu va ver le disias ia le metaulia ia mo o fai tu la te mo ia a fai tu la ia lava na tu la fa ona o disi mena o no mai tau nei a futelo na tatu talo ta o ia lo sanuanga le na fai fa pe ile tasi tau sanga ina le dimas fu tau sanga a pe no na wa tasi o tau sanga o lo dimas fu tau sanga lo dimas se fulu no vinga lo te fai tau mai lalo lo sa tu salena e atua tasi dua ia kauro le dimas se fulu no vinga la lewa koe fai kau lo koe saudara fa fera ka ko ie de koe kau mai lalo o ka ko la le kau mai lalo ia lo ke pa u mai o le mena le da o le wo kau ko ile la ko la kalaka ko ile ia la kalaka kunga lo la como sa o ile o uma le so de ola ia o pe o luala e si fa mak pela no kala ko sala ko e lufu ko lo la ai ko io me fa pela io po ke le vo ia pe lufu ko lo le wa makaria le wa fitu nei avutar ia matoria lima se fulu lo te fai tamu le la uma se fulu le on se fulu o ia final fast food ia la uma foi ia final matoria e fitu ia matoria lima se fulu on se fulu fitu não le fulu fitu não vingala vai passi de quatro e lo saudar e lo saudar do inga na saudar lo mando fu lima do lo fu todo cosa la ko lo fu ko lo o skip ya ka lo foi en u lo va ku de fafia de mo fa fast food on skip ya de fa ban skip we ko o manga ia fu o ngame ka ke ma fu fa ia wa ke ma ko nga le ala la kunga le la ku lo e ke mfa ya mo lim fu ia kuria kulia e kalvo e o la ni sfulunga ma fola ia poi che o ma wana lo fu pe io le kulia kosfu kulia fast food kulia lim sful che o la lim sfulunga ma ko ngale che mo wala li si lim sfulu se la u ele ai longo winga nga wa boi lo po fe o le va nga ke umai ia o nga fo ila ia ke a ka usia lim se fulu fa solo me melo ia e ko manga ku ai i le va o me le ku po hau me kere nga se kai mi le kalvo mal kai no kalvo e pi le ke pi o la fa solo a ko ia ke wa pi ai ke le am ia so ki mo se me a wa fo la ke le malos ma le se me ka se fa lo ki ngau lo len kalo me la ma ku mai se o amo io fa me mai sa u fa mai fo vaso e pa wa kala kai ka le kalvo me ke le le o fa so pu ko sa ka u me o lo ke le alu fa ma ia wala ka ko ka sa wa kai ka a wa fo e ka minga un malis ka sa ke le alu fa ma pe ke mai fo le ma no si mo ki a ke pingi lo di mo se fu fa so ko ai ra ku lo mo se fu ia ai pasi me no se fu che fa lo o saule o ese era war o la bonga o le kukusa le ar wal ka vale o mo me fo ngale o manga vai de ma pa o bisi da fi pe o al mo pe io fo ka vale a ko i ka vale o me manga mo le angal ka nge vai le angal pumping si wa me va penga i lo o ngai lo le lang ma no io ku la ile kai mila le wa ku ai ku fo kai ke o kamba ku io me o manga o mal ki ngal vai ia fa lo ku o ki nga kali fa lo ku o ma fa ile ngifo o be o be ga ia o e fo le pulo ka ki lo ku pe ko le mo o le ma o fo e vai e pe fa penga lo kamba fo fa ke le ami ka ke do
ai whawhikai rea kua i le amanoa. A wā anga whaapei lo mapafo, anga pu e au pe o le kupuranga lea e maua i le lua sepulu, kōru sepulu, whasapulu o isole. O longo winga lua kuaru sao i se ori. Anu. Ma lo lava le whasoa te tong foi o fe whasoa i lava i le alofa o le atua. Sai foi ma le ola tulu. Whaupopoi na peo o whai o tausang, o aso o tausang. Ia, wa o manatua i la, ia le tala lisi whai lau. Ia o le pule le atua. Ia e whai le moto. Whai le matua. Ai whai mei ia le kala whai lau. Ia o le pule le atua. E whai le moto, whai le mapo. Ai misi le pula. O le mesi mata ua ia. Po hala watau sanga e amia i tangata i le atua. A le mesi mata ua amia lau tapena sa le loto. Tapena le fina ngalo ia wafu il malanga sa. Ia marifeilo ai atufo i tamai lang. Ia wai ele inka ko ngufuanga mau ngei. Ngei mea ia pefo i ona o ta ua le vai asontene. Ia o au lea fatu a 5 miliona pe mali e saunoanga lau fionga le alo sina. Ia le wa matana haru le sipa upalai. Palai fafia. O mai fafoia. Wa uma plai ala e halua. La ka unga kure ua mea. La ka unga halu mo mago a fo i pa. Ia le alo fo le atua e mo lapa ia o. O nei whawhitau li uma po nei ti ngama. O mea lama na su el tangata ia. Ana tātou soifua mai lama ma. Au mai le ola mai le li o malos. Ia ai ona o le sanga whaivo i o le malos. Ia le wa whanau mai ei tinga. Sao le. O le hele i atu soifua tinga pe o soifua matua. Ne wa matan tinga ia ona o le whautauta foi ia ma tu le o teimi o malos. Sa o i disko inga e lo vai ale. O te loa le tāua ia tu ranga lea. I whina le whaafunga mai foi ana tātou mātua. Me se lau mātua le tātou pokalame. Ia o le tūlanga mawalunga lava lea futi aloma. Mai nu e hanawhari tātou whaasoa. Ia tātou ia tausi o tātou mātua. Ia papenana. Angale lei. Mafofau i tālai o tātou tano ai. 5 loa ia tūsa leo toi whaasoa mai lalo. Ia peo le tūlanga nā o papenana ia le tātou tūdoura. E a o tātou whaasoa pia leanga le atua. Ia e pia tauna tās tātou pesele e tō vai fo ia le. Tātou tatanoanga i le alofa whaasoa soa le atua. E ala le soifua ma le malosi. Ia ma le whaupopoina pia o whai o aso o le soifua le malo le atunua. Me se fo i tātou. Ia e se i tō ifiso tai atu fo i tātou tu stala. Ia tanoa. Ia e vai fo i tātou malo lo ai. Pesele a mo le malo le atunua.
fitu minute ua te ai nei le Tuilaepa Luisini o se talia a o fatalia pea fle so tai mai tatou tustala ia atanoa ia a le VIIGA o le atua soifua na langiina le au faipese katoliko mai fale se lauta pe ona o tou silasila ma mai moa mai ai ia i lalo le taʻitaʻiga le faipese le fioga foʻi le faletua ia vaelaa ia faapea foʻi ia lagolago sua a le foʻi le fioga foʻi ia mafesuaga ken potoa ua failagi le folauga ia ma le maualuga o le ʻaufaipese faapea foʻi le susuga le fesoasoani ia pio foʻi le ia ma le faletua ia a o faatalia le tatou taʻitaʻiga ma atanoa e atanoa a faafogafoga mai ia ua fia faafoga lava le malo le atunuu i lou siufofoga ia o lea tatou te nagata mai tatou talanoaga i le soifua matua soifua matua lea o toʻatele a ia malo le atunuu ia o loo iai o latou matua tausi faamālō foʻi le malo le atunuu e o loo iai o latou matua tausi mālō le tausi matua mālō foʻi le faafiafia i matua ua o nei taimi ia o le soifua matua i lē toe fia manā o ae faalogologo i ni mea faanoanoa na o le fiafia lava e manaʻo ai ia le tamā po o tinā matua pe kaikai masani tele mafutaga tagata matua ia o taimi foʻi ia a maua le malosi sa o faigaluega foʻi i le fale e loo tausi ai tagata matua tate vaai ai foʻi i le eseese mo mea o matua palagi ma matua Samoa o laʻu foʻi la maitau ia ia o faigaluega i fale tagata matua i luafioga e ese le tausi matua o le mea lea o le tama o le tama e ese le tausi matua po o se matua tamāloa po o se matua tinā e aluat e lē misi ia alo tama e seasea e ai foʻi alo tene ai lē toʻatele a o tama ese le asiasi ese le fai matua o nei mea o alo tama foʻi i lata vaai ai totonu o tatou o fale ia o tagata matua i nei e seasea la o vaai ai i ni matua tatou Samoa seʻi vaganā lava le matua ua lē mafaina tausi le fale pe ua iai sona gasegase foʻi le atugā e manaʻomia ai masini foʻi e feliuliu ai ai ma siʻi ai tulaga faapena ia pe manaʻomia ai foʻi le masini lea e fafaga ai fatuā maua lea o se matua Samoa i totonu o MAOTA ia o tagata matua i nei ia ai po o le tele lava o matua tatou e tausi ai le fale pei foʻi na tavaai foʻi tausiga mai o tatou matua matutua i Samoa ia o aʻu na o maua aʻe loo grandfather ia na iʻu atu a le ola o le grandfather i o i lima o loo tinā ma matou o lata lava ai i ai i le tausiga inā foʻi vaitaimi i le mativa o tatou i Samoa e tolu a tau mafutaga a le tagata matua o le taeao ese foʻi le auauli ese le afiafi a o nei tau mafutaga uma e lua e tatau lava ona i ai se inaʻi po le faalifu ulu po le faalifu tamu e tau lava na i ai se inaʻi pe o le inaʻi e manaia lava o le suaiʻa lata vaai o le iʻa a le faasua e faaoka se vane faafoga ma le atunuu ia pe falai foʻi ia o mea eseese a ia e tate vaai ai tausiga o matua ia i nei la sa o tausi matua foi la i nei i le tuaā la le o tama o tinā ona ia o tamaʻi olivi a le tama ona ia o tamaʻi olivi na tausi matua ai foʻi la i nei ma tatilotilo e se le faigofie o le tausiga o matua i nei
tele mea Mo e ngā lera kua ki le o ngā umu whaapungar ki pōti sururi ti ia au aso ia wawa ai mo po e ingi mea tafu afi ia ua i ka ki ala poa ia lue whaati ti e ki e pe o le mea na e tali mana ai le matua tausi lea ia ai vi ia le atua i mātua nei vai tangi ia tātou fo i lai Samoa wale ko i fo i se mea whaapena wana o lo rakua palaka ki po ke ko inga ma fa paka ma e langa fa lawa po ia fa tali e fo i le o le tau maftanga o mana ia e lua fionga pe o la wa na ia fa so atu mole tau si matua i nei fo vai tami wa tato ia a o le au ngomea o le fia mol matua e tau no e dala fo i le mulinga ngioli au. Ia o lau tali no atu nā tau tali e fo i so tai mai tatu tu stala i lua fionga. Ia o ke kalikongo fo i mele ke saungo i e unu ia wala ka kokupulanga. Ko ia e kalwhaka ia pia. O kaiminga e lua kule ki senga kamai vaikere. Ioi. Ia le halu aku le ike a kakou o riko le fo. Ia, o le kai ngafi aku lo le whafonga anga le atunu. Ia o aso fo inga. Ia, e whakalikali mako ai nga se iola o ngā umuisi ai. A ua fo e leise afikusi. E leise mea. Ia ngā whamele alu me se afio. Ia ngā kalu e male pulu o a mele e whai eira me lea. E whai liki. Ia, ke fiu. Ia e sau fo ira a kimu le po. E kango kue le ingi me ka foi da fi oka. Wa kiri ai le kuai. E ngai ua lenga kilo foi. I le si o ngau. Mo me vo e si oi. Ia ai ngau mai e ka me mai fai da. Ia ai e longo fo la kua me le e kua pa kua. Ia fai da o ka len ai ke o saul ko inga po lo mo ko fa ka malo si la inga po so ko so mo ko. Wa misi da au ko lu la si ko wa va ka ofi e pe kwa lo ia sa o le ai ia para po ka ka ngo fai ia mo lo afunga ia se fa ka lo langa aso fonga o mako e ele vai mau ke o ia e amo vai ia wa fo ringi pai pa fo nga ka mi ko lo fo o se fa ka ke le lo langa nga ka o lo me ka ika e o kai mika ke alu e au vai da o ele mo sa ka malolo ia foi le alu foi al mo mai mai ku ia ma ke ngo foi sa o alu vai po se ai ngo ia sa al mo pu le mai mo sa fi alu ia a foi ala ma o ko ki o i malu ke o foi le ke o supo ia mo ko ngari ai ngo ga sa bali ko ali ko ia ku se pe o kalongo whapenga. Amu o ke ringa ia ui alanga sa o kausia ia kama o lo kama. O ke ringa o ingale o mai lo whamuianga. Afrikaida. Mai lo whamuianga. O le ko ingala langa ka ingafi mo le ulo ua o le koe aonga. O mai lo leo lefu whaafai. O le o ngaumu. Ia nga whairo le wheme, alwe mai hipu o whae kaka ingafi. Nga mairo leo hipu ia, i le kafu i umoro kaunko inga se eu, a kangoi malala ia. O malala ngai ola, malala ngai lalo le fulefu ia. Ia nga wha o songa mo le kapa Samoa. Ia ka, pome alwe mai ka hala o surui, ia walu ia whai vai mai lau surui ame. E ka haai era kapa ale al koi. Yang ka maka i ka ko inga se le fulefu o wolo mo pusal le ai kia sa vai i ola me sa vai i mo fu ko inga ma me ko inga langa sa fukian lo ko fa i fa me ko inga funga ya sa wi a ola po i mo sa lo le fa me ko inga e va van kapel mori va pe se fe pensi o de kalsingi mo moriku ma ia fa ia kapel ka ko mori en kapela yo sore fe me sau ka moi e kasidal mai afu mal koin fa afu ia koin ia au ke fa ia o le ali de me ma ke alu ngai wa le ali al koin
Fai la si umi msalo pe ko ongo kakai. Alu nunga pe abo foi. Eu pe uma sangue foi lo kau ngana. Asonge mo kwa makanganga ko. O longo winga mala kai o le mo foi ngo li liu. Ia o lesi pe o menga ka ke mafo fau ye. Kusala. Ke mingi pe o sango foi anu. Sole amu ia ko pulang. Lai me ka kale fia kausika mai, mo kausiki ngā. Whai ngō fia me Ngā palaka kua ka ngō whongwhuka ika. Aia, ka lako o la susu o kulpusa aisa. Ia o la iai o le whalao. A le ai fwoi ka ki o so ka vele ka o so ngale au mele whalao. Aia o. Sole, e laki a ka lako i whale o loa whonga o ngiri songi whale o loa kasi ngu. O maua se whalao o kiriwa. Ia o whenkai. O ngi sole. Ka fiora i wha mongu ianga. Mo ile. Ia ko ni riu foi la ukala i mene. Ia o ngi foi. Sole. O kale ko fa yangi fa pusa. Ia fa pusa ia no ma kangwasa lele ma le sainga lele. O la ma uma o kalo o fa i sa pasui so se ko inga mea. Ma por no sa un sering pikin me ai via ia. Ia ese fa ngo fio le oranga ingi. Ese foi calo la ngale. Ia misalo ngol mo wa ia mele kal ngo ko. Il foi ka ko li ko fo. Lenga mo en u wa fa kala en u. Pa me la ke mo ko kilo ku i au ka fo en u ki kilo fiong. Pe fa fenga se e lo mo ko ya ova ngai mo ali de. Yo ta le de ya. Mo ali. E le svia ta wa le fa pe mai en u o le to tele lava o tangata mai tono fino tangata fale tangata matua le na nen whenga ringa to tele lava o whanau tama ya tu ya si vile ya teine api e mafuli au o tama ya kula ve o ya si nei la tu ala te mafofau pi o teine o whapui pi o e asi la to whapui au tama o i whale o tangata matua o le mea le ta wai le mta apu le tātou lei nei atunu nei whafu. Ia lewa no le lei lea. O le mea le lei eia nei atunu. Whawhetai e nei atunu. Tātou nofu ai. Ia whina le whawhaingo whi uma me uma. E mele tupe ale mālo. E awe le tangata matua. E lawa i tōninga o langa whale. Ia mana tau mawha. Whai uma whai ale mālo i atu langa. I nei atunu te lilo Amerika. Nei atunu tanu atu Australia. Te lilo pi New Zealand. I te tonu lau mātua Samoa, whina le iai. Ia ua whamanu ia tere la mātua Samoa. Le ngata i whamunianga i mele mālo. Ia are whanau le tausi matua. Pe lau lua whamunianga tātou. Pe a tātou le tū maanga wha Samoa. Tātou tangata tausi matua. Nongo winga le ngata le benefita le tina. Lai mua mai po le benefita le tamā. Lai mua mai. Ia ona whaangala ia lea. E se foi masapalai. O le ri matua, o le sia di. Io e midi o ngea la tātou. Tātou io mātua Samoa. E tātou le whamonianga i atu nuu nei. E le ngata e le sau o loa tari matua. A mai le mea, ia papa o lo tupere. Ia sau mal whanau o whanau. Ia longo winga. E sili na whamonina tātou tangata mātua. E se la male tangata fuina e fate tali al benefito si no matua e sau lo aru lo eisi ai e tele fero fata sa vai e la gloria ferang fakau ya e se fakau ngai e se fakau e me se le pe fa pe to do le di ngal mo kwadanga alo kama boron kinga fo ya o melana pe de tato melana va bei ona leo o mai disi tangata matua i lalo stepu mudi ia ona o tūlanga whapena ia anga fo wai de arofia na mea e tele o whamonianga mo na tangata matua ia e tele fo ia tele o mea whale tonu ia o lawa mea malo ale ftau fo i lisi o ngari whaingoe o ngari e lisi lea lofa mai whaanga kuper penefiki ale kankamakua ia ngaola i lea ko whakakati fo lisi whakaiaso ko e mai ia e mania foi ai intangat whapena o whaina winga tu leo whautotu tātou pokarame langa le o te mole mounga i tangata e whapena la to amio pate tali aso e benefite tangata mātua paufuna te mea e ongo kui ai
ia nganga fai lava ia lau fai foi malana mananga foi ia benefit ia na foi ia melana ta ole le alofa ia ale matua Samoa o se matua sili na whaamanuinga mai le ngata i lana lava tupe mai le Centrelink ia ale tupe watu i lana ulu matua ia le sia lii mo le sia lii a mesa la no fore si New Zealand lafo mai po Amerika lafo mai ia lana na matua pira tu langana le tala noa pa anga va ala va lo fionga la sina le tala noa no o tangata matua ia an ma wa vai mai nu kile kai da ia ta ilo ia vai tau sala au ia le fela mo kioka wa ki le nga au le ima e fa so solo ngai da dan sa no to le pa nei le fa ko po o kila le ulo le fionga ia fia me i de mera ka nesa wa le o kila ko le pa dis pa le mia le o kila ngau fikinga fa po ola nga ai fa me le ai e de o kila le ulo me o ia o kilo no ngo ia au dang ia na fai me ia tu level ma fo faulo la fuata ma se ngo ia o tangata on mari to ia ai nei la le sunga ia tu le pa ia so la titi fa pena fisia me se la le yo so la it ia mo matu tu nei wo sui falling fa pena fa la fenga fa ai so matua au le ia so la titi ia ma te le se lu atu mai nu a ko kilo yo waka ya so yo like kiki o fai nga ruenga wa onga fa so solo mai ia ma kan fongo o ka ko fero e nei o ka ro ka ia fongo nga me ia au ko kilo nge yo ma kwa suia ma kan mingi i kusala la minga la ukala peina le mela le wo le fer ka ko prokala a fai o yengi ka fo i lau ke loha u pesa mako fo nga lo so i fo mai pe po mako hu fo ola maka ya lau ke lo a ula e manga ngala ngo fa lo mai o fu kialo ia o kanga ka fo nga masangi lau ke lo ke le maka fa pe de ye se lai ngo ai manga ngo ki kilo ngo lu ke ngo fa le ngo nga i lo pe soli o le ala o so kwa suia mo kwa ko inga ia ko mai sa ala ko wa ese langa ba ai de kanyo o kalavu ia ai ese langa ba ai i de kaminge o lo mo ko pe fo la kilo ko si kanga ska kalo inga ya so ia ke o ko ai ko pa sole mo ko yo le lo ka le ai ese dal tangata final fe mai fa pe a o le vanga o ki o kalanga lo a finge le yengi e mela le o fai ka ko por kala ia fa mai fa me va lo a fin ia a fai e maria lo a fin fa me ia ka fefe ala ko e va ia e excel ko inga maria lo a fin ia a ko va ia excel ko inga so Lele ai ola yo maria lo a fin ele kanga sa uma fa penga ke wa fa sa o lu ko e maro te doa nu la te tam fai ta se stato pese a vide tu le ia te lo la ia maro lo tato senga ma tato maftanga te fai lo fa foi pe se tu pu tato tu stalo a wana ngalo o la solua e tato te tata noa i malefionga tu stala ia ata noa ia tu melo TV i la solua i le temi o le lima i le vaveao i le fitu ia atuai ana e ala o te pole e te iale fo lava e to e matamata ai pa wale me iai i ona le fatu stusa le teime Samoa ia petau ni mo le teime Samoa ia teimi le ia fionga tau sa leonga tato pokalame ia po fea i ele to whama tanga stato pese Luas fulma leona minute ua te ai nei le Tuilaepa sini au sitalia pisilia vai ai foi ia se tato fatalia pea le fionga tu stala ia to tau fai atu lo ia wa le maua se fesota inga ia le tato tau mai foi pisilia mo oto
Luas fulu maleiva minu te ua te ai nei le itu la e valuisini au se talia le vi ingo le atua soifua na langina le au whaipe se kanana fōu mai au kilani pe o no tō mai mo masila sila atu iai taluai o lea ua le mawapea stato whilo inga ma le fionga i le tato tu stala ya atanoa a tonu o iese mea o wha le tonu i Samoa i lana laina o ni o taumwhai atu lava ai le o maua ia whamalulu atu ai lai le mamalu le atunu ia tuli tau mai tato pokalame i le tae ao le asolua i le itu lae lima i le i o se taria nei ia wafo i tō whaafonga mai tala i meo tupu i Samoa a tonu o le a maua i nal tato tu stala ai mo ne taimito le afua ia matuia le avanoa e whaaftai atu ai fo i tō au tustusi ia on tato whaamawai loa lea mo nei po Whaftai mo lewa noa ANU, ia, o te doa ia le tūlanga na iai, masapu iesi meo tupu tato tustara. Na vili mua mai, ai le umatato whatata ngome titi sao, e tau vili atu e le mua mai se whito tainga, atona ai o le anga le lenga i Samoa, ia lewa lata fo i si ui el tato pokalame, ia o le fua pato whamai fo ia la ka arona, ia tato toi whai fo i tato pokalame masani lewa ia so weekend, ia mau fo lewa noa tato to e tala noa fo i la solua ma le solulu ma le stofi ia papena fo le sunga ia sa video ma lo sa video faftai lava ia faftai fo lo fa tupu mo lo fa tamari papena ona fa fer fan le tatu senga ia e de tawilo lava tamari o no winga pape fo io paso fa tamari ia pape fo ia so vale fa lava au ma lo lava ia so vale fa lava au ia faftai lava tai lava lo fiona ia lila sa fata ia wa tauna sa nunga peno te tata noa tuai fa moito misa ma sa vedio ia laila e malo lava le anga le tat pokalame to ni se nona fa taito ni se ia ala vidi meia atano ia se italia tu le tato wa tu stala le vo vidi mai te lo fai de tato tu stala i san tampenganga wa ia ia malo le ona saile malo le tunu fa taitile lava mo lato e o tustusi mai
whamanuia te lele atua ia te o tau umalava o e o lo tusi mai pei tono o tātou pō kalame. Ia a foini tala foi wale tau tamali foi whaafonga mai ia. Whaingara vale o tātou pō kalame i vai asa uma mai sa ui whaagani lava le fina ngalo o tangata ia le mea na te silfia ina. Talua i la lea ua mafuta mai tatu stala. E taitonu foi la amaua lea manoa te whaafonga mai tatu tala fo. Ia ona whai wina i loa lea o tatu mafutanga e pei ona tau whai watu fo i nei tūla lea fiafito lea fōma. Ia, maro lava leo ai tui pōringa a vale leo la uso. Ia ta uso atu le fionga le ata te noa te sa. Maro soi fua malangi manuia. Nau fianga ata te noa ne di pule le kou FM. SAMOA tu stala whamu moina le tātou pokalame. Tonu lava ia le se fulu i Samoa nei le tūlao le fiafu. Fiafi le tātou porkalami ia me se fo'i ia le tausala ia lau sunga fo'i ai o nuu ia ai le ngata i lea o le lau fionga tole fo'i le ni tūlao le fiafi. Ia tātou tau whaifa malo lava i le lofa maleanga le leo le tua. Ia ua toe maua le ni so te ingai le ni fo'i tūlao le fiafi. O leo mo te inei tole fo. O leo a fo iwa ele I maua ya ulo to vala ule na to vala au mai no vala watu o va pe ia lo no vinga pe o la lava fa nga solo pe ia fu nga tato proclam a wo te ilo fa no o wo ye tanga tele o fa ma vaile ele nei se fil tato ele ting o le la va pe so pe ia wo ko ia we o ki lo ia wa afa tonu se fulu ile nei tato la ia era vaina ia o lava o tulanga o ma lava fa pe na le mesili ia le nasa maua le avanoa le lama le te siri ia le mo sa maua le avanoa tātou te tala no ai o lo peila wa foi ona iai ia le fine ia mo muli atu ia lo faanga o le a sunga foi ia Tuilaepa mo le au porkalame uma le au mai moa le au whaafonga o le tātou porkalame le tu la o le fiafi ia le mesili o nasa maua le avanoa foi le to tali ai foi ia inisi lava o tele o fesili o lo o fama o fia mala mai le a foi le tātou tunu ia awa le mele o ye o le vanga vela le a foi le ia fato sina o le palota ia ai o tulanga le na le fato amata ya ona foi le ona amata ona le stala ia I tu malo foi I tu malo foi e a foi le to mana mi tolu I tu malo ia lea e mana mia to le stala le au palota au isi tu malo e fa o I tu malo na lea na fa ma nia soli nga tu la fono o fa to sin o fa nga palota o long na winga la e fa o nga la vale lola le sa fa o nga I le so iva o aperila e fa to nu I na I palota ai tu malo la na e fa le tolu la lea lea ia a fia ma fale a lupo ia o tu malona e tolu ia lea le a foi o leo to a tala ia le a no foi le to le stala ia tangata palota I le fenga palota le ai tu malona ia ngala o uma na foi na tapunia le foi le stala na ia leo o le amata tu taia ia o le afa pena ona le stala I loa I latou ua agava ia mo le tau vai I le afo I le whainga pāno taraiti le solusu ono o le whai unga le masina le nei tau whai unga le masina le nei e pe o le tūlanga le nā ia le sa toe whao popo atua ia I le saunoanga fo ia le sunga ia Tuilaepa I le teimi wa mua atu le tātou polkalame ai te tonu ia o nasa mauai ina ia semana mlamanga fo inisio ofisili fo ia sa failonga ofisili ai ia le tātou tunu I le mata upule nei tole fo ai nu uma I le nei tu la ole I le fiafi le tātou maftanga Ma lole sau noi la fionga atanoa ia o fafonga mai foi ia le fionga nei ia tialo le alusina ia fa pe foi tapa fa sina tole fo ia o matou ia malanga mai savai
Ia e masani le mea lea o le tuai. Pela o le nei ia fiafi. O lea la ua tofiso tai mai ia le taavale atanoa. O le wa umana sisi lunga ia le tau la vo i lea o le vaa la fo ia pia. A lea la wa toi tu le lalo le tau la. Wa mea fa ia tua i o le la fa pela o savai. O lona winga e a kilo ku foi leo o sisi tau lo le adbul va. Tenga fa pela la ia ku pela ku e o ai ka ku pa ro. Ole ia nga sawa le va fa pese mo kwa le nga va nga la dia biska ku pa ro ia di ke lo fa pia la wo mesilia le wo mesile le wo ia si ka ku pa ro. Yoi. Na mato baba ai atu le matata no mafutia. E fe mai ia sa no nga inu. O leo te vai atu pe papa ia le fai mai te tamaftanga o i petesa. Ai po na la e a fina le o ma fa faulo lo po tau ma fai so pa lolo terminale. Ya. Ale la o fa mai ia le sunga ia nu. O leo to e mai le tau lai dalo. Al manatua finale moni lava atanoa. Ia Toi fo i tama o poru. Ai ngofor kam savai. Ya tulanga na ya le tulanga maurunga lava ya o le ai le tato pokalame i la solua ya mane so nunu ya fa pe fo i mane so tofi ya le la ya la tato no tele mta upu ya pe o ye fuanga tato peno ya me se foi langa le mon fato fa mai mamaro le tunu. Ya la to fa marulu e umolo tato news tato fato fa mo i do la ia na ngai ni sina fainga renga le fto manava le fto tune up mai le ia ma fa maro mai ia o la vai fia mo la tato telefo mai sa mo pe atu sa mo se fina ngalo ata noa ia tato to tata noa lo le la solua e fa atu le va noa nei te sa noa mai ia mai ma tato telefo ia ma lava fo le mo tato nei yaso ma fa lava ma lo lava fa tai to le fo le ai o le meta ua lava ia o le na ua mai fo no fa fonga le malu sa to tunu ia inisi nao a pe ona sa no ia le te sili le fia nei i le tanto proclame o telefo ia na o le toe a fa matali tu lava o tu langa le na ai o le a uanga i lo i tanto telefo i nei tu la o le fiafi fa umatu ia na tatu fa pe ai leon fa le tatu por kalame masandia pe ona ia fiafio asosa ia ai usi mai le fa fonga le tatu tunu o nisi nei ona itala mo fa ona tu fa tasia awa fo ile fa fonga mai ile nei fo i tu la o le fiafi o lo ia se bolenga o le tai o le tuanga i Tuilaepa Sailele Malielegao o le wha vai na ai le vanga wha pu whai le wha tua i le atua SAMOA o ni komiti se fitu mo le whainga wha ngā ioi o atina e to tonu o i tu malo o se wha to sina lea mo tangata pālota i le whainga pālota laiti o lo manei i le asolua sfuma leono o le masina le nei o tātou tu vai mai iai. E manatu Tuilaepa o komiti nei wa wha vai na le wha tua i le atua SAMOA sa fato atatau na whaavaina pe amaea ia whainga pālota laiti nei. O no nei komiti o loo whaatala no e nai le vaevaina o Sailele lea e tufa mai e le malo i le tai miliona tālā. O le tai miliona tālā le nei o se tasi lea o anavatau sa folafolaina e le fast a o loma le whainga pālota tele ia a perila pe tai e le taunuu lana ulua i tala whaatau o le tupe lea pasia ia se tema lua fe lua tasi, lua fe lua ai wana o le lua se lau afe tālā a le tūmalo e tasi e maua o le Sailele lea e ao fia umai tūmalo e 5 tasi o Samoa o le lua se lau afe tālā mo i tūmalo e 5 tasi e whaavai ai komiti e 5 tasi mo le whaia ma le whaasoasoina o Sailele mai le malo mo atina ese i to tonu i tu malo te tasi
i le saunoaga le minista o le tupena ia faamalamalama o le lua selau afetālā e faavaea'i ma iloilo ma soalaupule e komiti le faasoasoaina o le Sailele mo polo ke titaitasi. Saunoa le minista o tamaita'i matina'e o fio'aga le ota lakisio o le a le talanoina lava e komiti nei o lo'o filifilia e le malo le fa'asoaina o le Sailele mai le malo se'i loga lava e mae'a faigā palo talaiti nei ma mae'a ona filifilia mai faipule o i tumalo nei e fitu e faia palo talaiti. I se pepa o whaamutalanga mai le tuangai na tua ia e Tuilaepa le whainga malo le fast i lona uino ua o le atunu se tulo i na ia pālota uma atu hai tangata pālota i le vaenga whaupufai e ala i le whaavaina o komiti o atinae. Whaalia fo i Tuilaepa o le saunoanga le telefono o le fast la uli le o te Schmidt i le televisia le e whakasa le ua lapata iai faipule e se fulu valu o le HRPP ia aua nei te te pe ulangi ai le fuafuanga le fast mo le atinae a whailoa o le AAVS loa i tūmalo e se fulu valu o le HRPP mai le vaevaina o le tailua se fulu awhetala. Whaamanino fo i Tuilaepa e le iulangia e ia ma le HRPP le fuafuanga le fast ai o le fesilia ia la tau o le sa fola e tai miliona a o le wana o le lua sela ua fetala. O le songfua tai o le so mua leo November e a matai o na tatala le stala o sui tauva i whainga palo tala iti e le tunu le ua loma nei mo le aso falei le lua spuluono November. O le vai aso na te nei sa whanga solo ai le official komsina o whainga palota ia le lola le stala o tangata pālota ai whanga solo ai loa le stalaina o sui whaatutu i le amatanga o le vai aso nei. O i tūmalola nei o le whainga pālota ma sui ua whaamaunia mai e o e tauva i le teimile nei ai le i whaamaotina mai. Sanganga lua le tūmalola nei o le HRPP na malo ai ia sunga ia se Iuli Wellingtone ave peta himo le si foi sui le HRPP le whaamsinonga le whaaiunga le whaamsinonga toi foi le palo tala ititi ai le mawhai o na toi tau wā ia se Iuli mamaua la i vao mo le isi se fulu tau sanga. I tō malo whaalala whanga o sanga wha malo tui sa patea o le HRPP pe tai na whaamawai e tau fiai se su whasanga i ateia ai wale o toyanga va nei le palo tala ititi mo ua whaavano nei oia e toi tau wā i le whainga palota. Ale pata i tūpai lalo na malo ai fiu ngalu e te wati i le palota ia a perila peitai na ave le tangi e tafua malue lue le sa se e mai le HRPP i le tofi masu fo i fiu ngalu o na solo iai lea e le whaamisnunga le tofi eina o fiu ngalu ai toi whai le whainga palota na solo ia le tangi e fiu ngalu whaasanga ia tafua ma ua le toi tau vai nei tafua i le whainga palota ai ua tau vai nei lo na uso le fionga le ia whare o ma vaenga tiki tafua mo le pati a le whaatua i le tua Samoa tasi. I le tua whare a lupo na malo ai ia le fionga ia le ota a timo le avai ia a perila ma toe wha vai ai ia tau fi ai se tangi whaasanga ia teia mai a fuiono te nina o whiriwhiria nei le tuangane o le ota le fionga ia tuitonga maneia Dr. Penny Jr. e whai masu ia tau vai le whainga palo tala i titi mo le HRPP ai o fuiono te nina o wa ve fo yo ia masu le fast e tau vai le whainga palota. Mo le tumalo whale ali lua na malo ai fo i fui mono te o le HRPP pe tai na whaia ina le whaamsinonga o whainga palota i le sui o le fast na tu tolu wa matu nei le lango o fui maono i le isi sui o le HRPP mo le whainga palota e la ititi le fiongo ia le leima le whangane mia mai sa le satele mo le whainga palota. O le atau vale le ma le whanga ma le sui whaatu o le fast o le fiongo le ia fui maono tala ta ina sa ave mua ma leo ma le fionga ia mai ava fui maono titi.
e tu malo a na lo fino me le lua na malo ai le fionga ia ai ono a fa ese le aro le fofonga fitalai sa ia le fionga to le vo fa fisi na molie le suyo le fas lolo matauama mata ituli ai ono masolo iai lona filifilia ele fa masinonga o le ato e tau vala lolo matauama i le whainga pānota la titi ai o le sui tau va o le HRPP o ape na moe ma natu le tau lau o le a whai masui o le fast o le HRPP mai le na fo'i tūmalo. I le tūna leo le tūmalo sa fata lona fitu le tūmalo sa fata lua na malo ai i lose ni umata i a perila mo le HRPP pe ta i na wha mawai i na ua whaulu se tangi le whainga pānota whaasanga i a teia e le sui o le fast lau matia manu rinko per cell ma o le ato e tau wā mai la ua i le whainga pānota lai titi. O le kane se metotisi le whiwhinei nu usuatia mai le tūmalo lea sa saunia le sauni ngā notu o le awhiawhi i le holo pētesa a le HRPP ma o iei nei lea i lunga o le penga tawhailangi a le HRPP. O le whaiunga le vai aso nei na whaalau i tele mai ei se pepa o whamatalanga a mai le raulau a whono le ofisa o le asosio tangata whainga ruenga le malo po le pisa a ua whaurutala o atunga lunga ma le tūlanga alo ia wha le tūla whono o le asosi i le taimi nei. Na ta ua i le pepa o whamatalanga mua na tusi sa o atu lava le asosi i le fionga i le pāre mia i le aso lua fitu o kuso ma le aso valu o se tema lua whemuri. Lua tasi i sona atunga lunga i le mita upu ua tūlai mai le ua wha te ai e wha marolo fo i le uwhainga ruenga sinia a le matanga ruenga e o mai le ni i le vai aso le lei e le ia i lava masetani alo ia pe wha ailoa mai foi ua maua i le pāre mia i tusi ma ua whesiringia i foi ia le vā whealoai o le pisa a ma le whainga malo. O le whaanoanoanga lea i le asosi o na ua lato maua e ala i newspaper whaasalaunga whaalau i tele le dio ma televisa i tamo nei ma atu inu i whafo le whaonga ina le pāre mia o nei ala o whaasalaunga e whaairo ai lo lato whirangalo ai ua leto e tusi alo i atu a wale lato mata upu na tusi alo i atuai i ateia mo se whailo inga whaafisanga i ma le asosi e pei ona masan iai. O mafuanga na tusi atua i le asosi le pāre mia ma le malo sa to laulauina i le tusi o le aso lua fitu o kuso ma sa tu sao atu lava i le pāre mia ma wha maonia mai ai e le itani atu lava le tamaita i pāre mia i le atusi. Na wha dia fo i le asosi lo lato le fia ua tali le taitai fono le komisio le uwhainga luenga le malo e ala atu i le Joe newspaper ma le televise ma ua tali ai e ala o fesota inga lau tele ai unga piu fo'i ma le kopi ino le ofisa o le pisa a i rana tusi lea ua ave i le pāre mia. O lea fo'i pepa o whamatalanga e manatu fo'i le pisa a ua whaataunga vale le manatu o le taitai fono o le pisa si i atunga lunga na lātou la ngā i le mataupu lava lea i le whaate ina whaasoli tūna fono o tangata whainga ruenga sinia le malo e iai le lo i sili sa iai o le whailau tusi o le pāle mene sa iai o le tamaitai pulisili o le matanga ruenga o tina ma tamaitai ma le matanga ruenga o le tupe o le sonia lea o whainga whaavae e ara i le filifilinga o le lo i sili whaavae teimi ma le whailau tusi o le fono ai meise ua matua i le whaonga ina lava taiala aloa ia ua whaatatia i le filifilieina o tangata whainga ruenga sinia a le malo o le filifilieina sao atu lava lea o tangata e whaia ngā ruenga o mata whaioi e whaia pulisidi o mata ngā ruenga ma ua talitonu ua masofa ai le to au ma le talitonu ina e le isi tangata whainga ruenga o le isi. Ia o lesi fo'i o le whaawhainga luenga ina leo tangata ave ta vale i le malo e wha lua ina o lato tutongi e maua mai lo le mea e maasan iai le asa iai e se fulu fitu afe ta la i le tausanga a le ua o nei ia ave ta vale nei a leo
ave ta'avale nei a ofisa sinia filifilia e le fas i le taitolu se fulu fa'afe i le tausaga ae mese ai o le tau fa'amatauina lea o tagata faigaluega e lē lagolagoina le faiga malo a le fas ma latou faiga fa'avae po o le taʻitaʻiga uai nei le malo o Samoa o lea faiga e pei ona fa'amanatu mai le pepa o fa'amatalaga e pisā e le filifiliga sa'uloto e te filifili ai lava oe ia i laulagolago po ai ave'i ai ma o se a'a fo'i lea i le tui ia sa'uloto o lo'o fa'amaonia mai le vaega 13 o le tulafono fa'avae a Samoa i se manatu fa'alia o le taʻitaʻifono o le pisasi vaosā epa e tatau ona tusi atu i latou ua a'afia i fa'ai'uga le mālo pato'a mawhai lea ona ia tango fiaina ma na ia whaamanatu ai i le nei pepa o whaamatalaga ia le taʻitaʻifono ua uma na watu mafu'aga i le latou tusi o le atu lusfu fitu o le masina o kuso ma le aso valu o Setema ua talosagaina nei la e le pisā le tamaitaʻi palemia mo se feiloaʻiga fa'afesaga'i ia le mālo le pisā ma le pisasi ina ia soala upule leleai nei mataupu ua tula'i mai aua o lea ua a'afia tele ai le nofo lelei ma le va fealoaloa'i totonu o galuega ma toe talosaga mai ai le pisā i se feiloaʻiga ma le palemia e soala upule ai ia lenei mataupu o le asofaraile lusfulu Novema le afai ai faiga palota e fitu mo tumalo e fitu lea ua toe avanoa o latou nofoa i le palemene ona ua fa'amāvae pe ua mae'a fo'i ona faia'i ai se fa'ai'uga a le fa'amasinoga o faiga palota ina ua fa'alauiloa le finagalo le fofoga fetalai ma tofa le aso le faiga palota i le amataga o le masina nei sa amata i loa inā ona fa'agaioia loa e le ofisa o le komasina o faiga palota gaioiga uma talefeagai e fa'ataunuu ai ia le apoloa'iga o le vaiaso na te'enei na amata iloa galuega i tumalo e tolu lea na fa'amāvae mai sui faipule e to'atolu na malo mai i tofiga ae o isi tumalo e fā lea ua avanoa nofoa ona o fa'ai'uga le fa'amasinoga e lē toe mafai i lalo le tulafono ona toe lesi talaina pe toe faia le fetu'una'iga anisi tagata palota i le lola se i longa ua mae'a le faiga palota laʻitiiti o sa fatalua sagagafā ma falealupo lea sa fa'ataunuuina ai le lesi talaina o tagata palota ma ia i latou ua atoa le 28 tausaga ga'iluga saunoa ia le komisina o faiga palota afioga faimālo matumua e tusa ma le afe se lau ma le tolu tagata e agava'a i le palota muamua mo nei tumālo e tolu mai ono iai se suiga pe a mae'a ia le lesitala na saunoa fa'aopopo fo'i filo i tumua o lea o le a iai fo'i nofoaga mo palota fa'apitoa i upolu ma sava'i i faiga palota laiti nei talu ona mae'a le teuteuga fo'u o le sulafono mo tagata ro'ala na tau mamao mai o le a fa'atū se isi fale palota fa'apitoa i le maota o le matagaluega o tinā ma tamaita'i i sogi ae o le isi fale palota mo upolu nei o le a fa'apena ona fa'atū i fale ta'alo o le malo i tuana i mato o le asogafua muamua o Novema aso faraile 5 o Novema o le a tatala ai le lesitalaina o sui tauvā a mae'a lea ona fa'ailoa aloa'ia mai lea o sui tauvā uma ua le stala mo le faiga palota laʻitiiti se'i o'o i le aso lua sefulutolu o Novema e tusa tolu selau le aofa'i o ni tagata mai le matagaluega le mālō o le afesoasoani i le ofisa o le komisina o faiga palota mo le fa'ataunuuina o lenei fa'amoemoe o le tala fa'ai'u ua tua'ia e malosi e le tamaita'i fa'amasino ia tologatā tafao i malo le Ilaniswara Warren a tamataga fa'afeusua'iga le intaneti e le o le i mataga o le fa'aosoasoga na faia ai e se ali'i talavou e se 18 tausaga le matua ni feusua'iga matagā i lona toafefine e se 12 tausaga ma i'u ai ina ma'itaga
ia isi tini titi lea i le au mai o lana whaaiunga i le vaia sona tenei na matua i tua ia i le fionga i le whaamasino ia le whaasaoloto pēr e company telefoni whea i Samoa i le whaawau pēr lea o na whaalia ia lātou au nanga o ata māta ngā nei e ala mai telefoni whea i ua mu whaafi ai le nei whaafitauli i le atunou ai mese lava ua sosofa ai le vātapuia lea sa ia i le vā o le tama malona tua whawhine o le soli ngā tulafono lea sa whataunuina e le lita le vau lea ina ua uma o na mata i ata mata ngā nei i lunga o telefoni a whea aviai. Na una ia fo i le tamaita i whaamasino le au whai tulafono le pāre mene ina ia whaia a tulafono e whaiti ai pe abe e sea fo i le whaonga ina pēr o na whaalia nei tu ai ngā wata mata ngā o whiu tua inga ai o lo mawhai o na tilo iai ia le whanau la iti. Na amata mai le whaasalanga o le li le titi lea mai le ono tausanga i le whani pui e peitai o le vave o na ia i o ina o lana soli ngā tula fono malona sana momoni e se fulu masina na to e se ai o lana sala i nuu ma le ifonga i le nuu na avesai le isis fultasi masina luas fultolu masina na ave ese ona o le matua lea ua iai ia le soifua o le ali lea tutoia iloa ia le se fulu masina ona toe to ese mai ei lea le tamaita i whaamasino o le whaamasina o le alofa i mata o whanau ona tutoia iloa lea o le ono masina lea la o le a ia tulina i le whani pui na whaatonu ina foi e le fionga tolongata le i tu na whaia mōlianga e ave kopi o lana whaaiunga i company telefoni whea o le Vodafone ma Digicel a toai ma le pāre mene ai o se mata upu o tatau o na foi e vave ai le toai ali mai foi na whaatonu foi e le fionga i le whaamasino ia ave foi kopi o lana whaaiunga i le matanga aduenga o feso o tainga o le ofisa o le pule whaatonu ma le ofisa o le toe laudi liwino o tulafono o Samoa le Samoa Law Reform Commission. O nisi nā o nai tala umawhai o na tū whātasia le nei fo i tū la o le fiafi ia whaafitai lava le tātou atunu ia le whaafonga mai ia ia lava ia malolonga o le nei pō ma le whaaiunga le polkalame ia na ufionga tole fo. Wa whaamadiaina ia e taofi wa whaamaliaina le whita whaafongafonga o le paia o Samoa i so o se tafa o le lalolangi. E o na iai leo le langona i whapea mo mori atu mai le taele o le anganga le whaafitaitele ma le whaamalo i le wafionga atanoa i le whaamaupopoina o tala o to oto o mai si o tātu o tunu ui mea o lo tutupu ma mea o le atutupu i si o tātu o tunu. I alo whangia i le tua la wafionga i le tustala o le lipule o le leitio o le kou whamo ia whaafuoloa le tua lau soifua wā lau au nanga i lea tunu e ala le tātou leitio o le kou whamo o le leitio sili lea ni fi whaafongfonga i ai lea tunu a mise lava mātou whafonei ona o le mau popo ma le manino o tala a ave mai ma o tala moni fo i nā o lo fia whaafonga i ai a mise lava le temi nei o whai ngā whilwhilinga le tātou o tunu ia ma le tātou whai ngā malo o lea ia whaafitai tele lava i lau o whionga atanoa ia na ia i leo le nganga ia lea ua masalu o tu nema fo i le afiafi o le nei aso o le sapati o le li i a te utou i Samoa ia lofangia le atua ia maua se tō whanga le lei a lau o whionga le nei pō a la whai mai le aso a tai au whia ngai fo i matiute ma whaiva ia whapena o na lofangia le atua ia leo ma pui la wafionga i so o se mea te whai. Alofa te le atu le polkalama i la wafionga ia whale tua ia ma le tātou pūlenga le kou whamo ai le teiminei ia mātou te ia i le langona ia tātou toi whailo i whaila solua e le toi mamau foi ai alofa te le atu i la wafionga ia ai mai le mātou polkalama nei le fionga le tapau whaasina ma le sunga ia aionu ia mātou te whātou whāwha soifua atu, soifua atanoa. Ia, mālo whātai lawa ile nei tū la, i sāunoanga mātou ngofie fo i le
ia ona fai atu ia le tau whaatei fo na ngā ruenga o lo tau whai atu pe iai mai Samoa nei ia wā fo i o tō lo ai tau malele mai tātou tunu ia tunu i whafo ia wā fo i o papena lava o na manatu mai lava i le tātou tunu wā o whea lava tātou te iai ia tātou te na nau mai lava i nei tātou tunu i Samoa po a mai whaatei lai o le maua le avanoa ia o nai fo i matautua ia wā fo i iau tau a fionga o malu le tātou tunu o lo papa au e le ngata o sini au se talia ia o le atunu te leo au se talia ia so se tafo le lalolangi o lo maua mai ei le tātou whaatarau ia masamo nei fo ia e vi ia pēr le tua i lona alofa lona le maua pēr le marosi ma whai e pēr na tātou fisile whai ia i lewa iaso ma lewa iaso ia wā fo i le tātou porkalame ia ma le tau mawhainga le nei pe ona ia e moni lau saunranga futialo ia la whapenao na tātou toe whitapai ia i le tae awa ena lava o le aso lua i Ua tolu minute ua te ai nei nei tu la eiva i sini au se talia tātou whiro inga nā ma le whionga i tātou tu stala ia atano criteria toi whale tonu mai ala na laina o le a whatou wha mai ia ai mo le malo le atunu tatun foi o tātou pokalame nā mo ne ia fiafi ia a whai foi ua sala se ngangana po ua anu ilangi foi se tautalanga le whionga i le alo sina ia futialo mes fo ta pa fa sina ia telefona lo nei tangata ia mes fo tato tu stala fale ele fale ole atua lo finangano mangano aile au ona ngal mau Samoa vi ngole atua ele langona tato to filwa i le asolua pe apule lo fale atua mo moli atua ilo so ifua maso mato wola manuia faiva matiu le nei mai aso tapo inga fo i tamama tina matua i lawa MAOTA whanau ia o onga, ia taitolua ina pea ma le anga le leo le atua e manuia ina uma, ai mon nei taimi, whasoifua ia Samoa lo watunu pele, mai le MAOTA Samoa, vi ingo le atua, i sini au se talia.